O te whalofa ma toe whaatalofa atu i le suafa manu malo le tātua li whaolo i Jesu Kiriso i le pa ia maurunga le tātua tunuu ma le au whaafonga o mafuta mai fo i le ala leo le si fonga le lau mua le tasi irono te si ma le tasi whaamo ia whape fo i tātua paanga o mafuta mai le li taimi ia ilunga o tātua upenga te whailangi. Good morning tālofa lava o le si fonga nei o le lau mua Wellington o toi amatalia lana tautua le nei aso le aso lulu aso lua se fulu ma le lua le masino Februari lua afe lua se fulu ma le tolu. Ailo maia o le tātou sauninga lotu le a teite lea le sunga i le whawhengainga pasta sione le asi ka le sia whaapoptonga le atua Samoa Johnsonville le Wellington usi maia le whaafonga. O le a tātou tāpua i atu i le tua i le nei tai au fau. Talo atu le tātou ainga. Se tu whātasi au tau whinangalo mo tātou loto. Tātou atu whātasi mau i lumo le nofari ima malu o le tātou atua. E ala i le tātou sauninga whale ainga i le nei tai au fau. I le swafa ma malu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Tātou te amata i naile nei tāpua inga whale a inga. E tasi le mea wa o wole atuai i a Iova, o le mea lava leo te sā ili atuai, ia o nofo i le whale o Iova ia so uma o lo wola. Ina ia o iloa atuai le mātango fia o Iova, ma o sā ili i lona manumanu. Tātou tālo. Nganga pa i ae, Fio mai o mātou loto i le nei tai au fau. Lilingi mai alau whao unga mana i o mātou lunga umalava. Ina ia pa ia ma mamalu ai mea uma mātou te whaia i lau a fio. Whātou moi mātou le oli oli ma le file mu moni o lau a fio. Ina ia i umea uma i le manuia. Ma le vi inga e whaafo i atu i a te oe lo mātou tamaa. Whamanuia mai lau upo le a mātou whaalongo longo i ai. Ta tala i ai o mātou loto mo mātou talinga ina ia mātou whaalongo. Ina ia mātou langona lo si fofonga lofa i o mātou loto. Ono Jesu ke riso o mātou ta talo tuai nei. Amene. O le tusi whiwhilia mo i tātou le nei tai au. E ala mai fo i whamalosi a wāre tātou sābalingo le nei aso. O maua maile i salamo se lau lua si fuma le lua. O manatu ele whaitau ina uma le salamo te fia whao ngā ina atoa. E ua manatu le whai upo e tasi. O nao le manu manu le tātou taimi. Whai upo mua mua te fia whao ngā ina e whapea. Na o fia ina wala tau whai mai i a te au. Tātou te o i le whale o Iova. O se manatu e whai mata i ala o le tātou folaunga le nei aso e whapea. E fia e whamasani le whale o Iova. E se ase tupu ni langona whapea i tangata o Israelu. A wā le maua tangata. E nā le au whaitaulanga ma le itu ainga o Salevi. La tau te ulu i le whale whita whai e whai e le tāpua inga i le atua. A toa ai ma le osi taulanga. Na te whaia le whaiva o le osi taulanga. O le momoli na leo le toto i le me sili o na paia. A wānga sala o le nuo o Israelu. Peitai. Ina ua o mai le whausia ina o le malu le taimi o Solomona le tupu. Ua leo toe ulu tangata i le whalefta whai. Ai ua ulu i le malu e whaia i le tāpua inga. Ma osi ai le taulanga i le atua. O le winga leo se langona. Ua taofi ma maule nuu i o lātou lava manatu. O lātou e pāti ma pō atu i fafo. Ai ua lava le au whaitaulanga ma le au Salevi e ulu le whale o Iova. E osi le taulanga i le atua. Peita iane i le taimi o tāvita. Sale iaise malu i sa fausia ina i lona tūla i mai. Ai sa manatu tāvita. O Jerusalema. O le whale lava leo Iova e ao o na tāpua i ai. O le aina tautoa Iova. E tuu ai lona suafa.
Ai o se swinga sa le masani ele nu. Ina ua whaalongo tā vita ua ngangana tangata. Tātou wō Yerusalema i le whale o Iova. O le ngata la i le itu ainga o Levi. Ai ua whapea fo i itu ainga uma se furu ma le lua o Israelu. Ma o le ala whatupuina leo le fia o tā vita. I oe, e tā ua tele lo tātou whaamasani i le whale o Iova. E tele me tutupu pe a tātou wō i le whale o Iova. E le ngata ina tātou whaalongolongo i lona feta lai mai i a te tātou. Ai ua aveo siava noa le lei, e wheiloa i atu wai li tangata i le atua. O le tasi o i tū sili o na tā ua i le maua le whaisalamo, i upu sa ua i whaitawina le nei tae au whai mai tā vita, e tasi le mea ua o wole atu wai i a Iova, ma o le mea fo i leo o loo ia matua sa ili atu wai i a Iova, ia o nofo i le whalo Iova ia so uma o lona ola. Ina ia ona ilo ai le matango fie, ma le mamalu o Iova. E moni o le tā ua lea, o lo tātou whaamasani, tātou te o i le whale o Iova. Ai le tusi lava le nei le salamo se lau lua suma le lua, e ese fo i le nganga le whai salamo o tā vita, ua fia ailo na loto ina ua whai maitangata, tātou te o i le whale o Iova. Mau te fia e whaaso atu, ni nei mafuanga se tolu e tāu ai le whai salamo lava le nei, lona whaamasani i le whale o Iova. O le manatu mua o le whaamasani i le whale o Iova, e fe so o tai ai i tātou. I le whai upo e lua ma le tolu o le salamo lava le nei ua whapea mai. Jerusalem mai, e tutua mātou vai i au whaita toa. Wāti na e pei o le ai ua fe so o tai whatasi. E pei ona o whai atu. E le i whausia le malu i le teimi o tā vita. Ai sa tā ua i tā vita Jerusalema, o le whale o Iova, ai sea, o le ai pa ia, o le ai o le file mu, o le ai na tautoa Iova i tuu wailo na suafa. Sa whai Jerusalema ma o na whale tatalo, ma o na whale tā puai. O lo whailo mai le whai salama o tā vita mea nei e lua, o le whale o Iova ma Jerusalema. A tala noa i le whale o Iova e tala noa i le ainga. O le wheso o ta inga i le vāo mātua ma whanau. O whanau foi i o lato mātua. Ai a tala noa i a Jerusalema e tala noa le nuu. O le ainga lava le nā. Lona winga. A le aise ainga. Ua lea e foi se nuu. Mai ala foi ona mita Jerusalema ma whaalangi ona mamalu. Ona o le ainga. O lo ta ua le whaisalamo Jerusalema o le ai ua wheso o tai whatasi. So se tausa minga whailonga ina Israelu. O le tasi lea vanoa e mafuta, ma wheso o tai eitangata uma o le nuu mai lei tu, ma lei tu o le lanolangi. E o mai e whaamanatu a latou tausa minga, ma latou whaitaulanga atu i le atua. I oe, o le tāua leo le whaamasani i le whale o Iova. E le ngata i le whesota inga o le tasi i le tasi. Ae o le whesota inga i le vāore tangata ma le atua. I le whawina o pā Jerusalema sa vai ina. E ese le au atipā i le itu i saute. Ese le au atipā i le itu i mātu. Ese fo i le au atipā i le itu i sifo ma le itu i sai. Ai a o ina whesota i whaatasi o na pā. O na latou oli lea, ma pāti patia whaatasi le ngā luenga ua mahea. E ala i le pā ua wheso o tai whaatasi. I oe, e mawhai ona tātou ma futa whaatasi. Ai se a maua le wheso o tai whaatasi. Ma o le whesiri tele lea i le taimi i tātou te oa i le whale o Iova. Tele ina tātou wheso o tai atu inisi. Lulu lima ma whaata lofa. Ai whaamata ua e whesota i atu i a Iova, o le ona le whale. O le whale o Iova, o le whale tātou te mafuta whaatasi ai, o le whale fo i tātou te whesota i whaatasi ai.
A whai ua tele taimi tātou te mafuta ai i a tātou tapua inga whai. I le aso ma le aso o le fesili o maua sau taimi e feso o tai atu ai lo wanganga ma le anganga o le atua. O saunoanga ke riso e manino ma mala malama le lei. O e tapua i wha maoni. Lātou te tapua i le tama i le anganga ma le wha maoni. A wālo o sa ili le tama i e tapua i atu wha pēnā i a te ia. O le feso o ta inga whatasi i le vāo le tangata tapua i. Ma le ona le fale o loo e tapua i ai. O le manatu e lua. O le fia e wha masani i le fale o Iova. Tātou te vivi i whaatasi atu wai i a Iova. I le whai upo e whaore salamo lava le nei e tā vita. Ua whapea mai. E o ae i tu ainga. O i tu ainga lava o Ioa. O le tū la fono le ia Israelu. Ina ia vivi i atu wai i le suafa o Iova. O lo whapea mai le mau. E o ae i tu ainga. O i tu ainga lava o Ioa. O le fesili. O whea lātou te o iai. O le tali, lātou te o i Jerusalema, i le fale o Iova, lātou te vivi i atu ai, i le suafa o Iova lo lātou atua. O lava i le vi inga, o lea ua whaatu la whanoina mo tangata Israelu. O lona winga, e ta tau o na lātou muli ta ia, ma lātou usita ia i so se taimi lava, lātou te o ai i le fale o Iova. O le tāua leo le whaamasani i le whale o Iova. E awa o ina o e mau. Ina ia tā iloa o na whaitaulanga ma tātau ola vivi i atu i le atua. Tō tele tangata ua whai mo lātou waisu leo i le whale o Iova e tāpuai. A e le iloa o na vivi i ma whaafta i atu i le atua. O le vi inga, o lautaulanga osi lea i le atua. O le fua leo tātou lau mutu e tau atu ai lona vi inga. Fai maile tu stala e pelu sumartolu sumalelima. O le nei, o ia tātou te avatu so o aile taulanga o le vi inga i le atua. O le fua leo tātou lau mutu. O loo whaaftai atu ai i lona suafa. Fai mai tā vita. Wa au fia ina ua lātou fai mai i a te au. Tātou te o i le fale o Iova. Tātou te vivi i atu ai i le suafa o Iova. O le manatu e tolu, o le fia e whaamasani i le fale o Iova. Tātou te sa ili ai manuia lilo mai le atua. O lo manino le whai upo iwa o le tusi lava le nei o le salamo a tā vita e whaapea. Ona o le fale o Iova o lo tātou atua. O te sa ili ai le manuia mo oe. O tā vita o le tupu e ta ua tele i lona o langa sa ili. I lo la vā malona atua. O le ala manuia fo i leo na ala uma, ai maise o lana taita inga o le malo Israelu. A e fia manuia, pe e te fia maua fo i manuia lilo le malo le atua, mo oe malou ainga, whaamasani le fale o Iova. O lona winga, so se tangata sa idi, e mauti noa na te maua le tali. Fetalai le atua i lana au na perfeta o malaki. Fai i lou nuu, pe au te le toina pupuni o le langi mo au tau, ma au se saa atu le manuia mo au tau, ina se ia sili o na tele. Fa mai tā vita wa au fia ina wala tau fai mai i a teau. Tātou te o i le fale o Iova, se i o tātou sa ili atuai manuia o le atua, mo i tātou. Samoa e. O le masani le akeriso a o iai e le lalolangi nei le tala ina. O le tala le lei o le malolo na tamai le langi. Sa ia ulu i le malu iaso fai soo. Fai mai le tuispa ia. A wā o lana lea masani. I o e wha masani alu i le fale o Iova. Ia maua le lua feso o ta inga maisi tangata. A ia sili le lua feso o ta inga ma le atua. Ia whaitaulanga i le atua e ala i le vi inga. Tātou te vivi atu ai i le atua i fua o tātou lau mutu. Ma ia tātou sa ili atu i le atua i ona manuia lilo. Ina ia manuia ai oe. A toa malou a inga. Awane ngalo Samoa.
o lo whaamasani i le whale o Iova, o lo momoli atu fo i leo le whiau le lei i lo ainga malau whanau, lātou te sāwa vali ai pea, e le ngata o le aso, tae au, maaso umalava e o i le whaavavau. O le atatou vivi i atu i le atua, i le vi inga ua saunia. O le a tātou whamaulalo i le atua le nei tae au, e ala i le tātou te talo. Lo mātou ta mai o i le langi, ua maali e lava ua fionga i le mātou whanongolongo, ma ua e toi whamanatu mai ate i mātou ta mā, le tā ua o lo mātou fia e whamasani i lo whale te talo. Whawhitai whi au le lei e te au maia pēa e lu i tawina ai mātou, ma sanga whaamalo sia i pēa lo mātou whaatua a o mātou iai pēa i lau whi au malau ngā ruenga. Mātou whawhitai atu ta mai le nei tai au fau, wala whai fia mai lo watu nuu mau tangata ke risiana uma. Sauni fo i e whata ape, i ti ute ma whaiva i whi au ma ngā ruenga ma sani, ai tainane fo i o nai whanau i alato wa o onga. Whawhitai le li ie, le ai se tala e whano noa pe whapopole wali nai o mātou loto, e nao le nganga lavo le fia ma le nganga o le whawhitai, mātou te vivi e ai ma mātou whamanua tuai i lau o fio, o le ou le pule ma le mana ma le malosi umalava. Whawhitai ta mai le ola, whawhitai le malosi, o lo e tu loi mai pēa iaso whaiso. A o mātou ngā lulu e pēa ma whaatino mātou tiute na e tu tofi ma balawina ai mātou. Ile nei o langa le tu mau o lo mātou iai. Whawhitai fo i lau whaamalo longa i o mātou tino ta mā. E ui lava i nā whea i mātou i mai ma ti ngā o le ola nei. Ai oli ma fia lava o mātou loto. E te leo tu ulafo ina la mātou tangi atu i ate oe i le aso ma le aso.
whaafitai manuia i mātou u malava ta mā. E ui fo ina mātou iai le nei vai tau whaingatā. I le pepesi mai o whaamai, ma mea ua tutupu mai ua whaina ai le loto i whale o ainga, ai maise o nai o mātou wō mai māsani. E le ngata fo i lea ta mā, o mala whale nā tura pei o nā awhi ai le nei lanolangi. Ai whawhetai lo mātou watua, wa e ao o ina i mātou i nei mea uma. Awa ne i o mātou vai pe mātou te solo muri ai. A ia mā losi pe alo mātou whaatua tua ma le taritonu. O oe lava o le atua e te whaia mea sili mo lau whanau. I aso uma o la mātou folaunga. Whaafitai manuia Samoa umalava. E le ngata i tu tonu ao te ronei. A ua whapea fo i Samoa i so se tafa o le nei ke lope. O loo mawhai o na ngālu lue mātia e ai ainga. Ai maise o nuu ma malo wo o lava i lau e kalesia. Whawhetai mavi ia oe lo mātou atua. I mea u ma lava ua e whaia mo i mātou o lau whanau. Mātou whawhetai sili ona o lau whaolatanga. Le tongi olana e saundia ta mā e ala lava i lo walo Yesu Keriso. Lona mliu i lunga le sa tauro i kale varia. Ina ia maua e tangata uma le saolo tonga. Maua le faolo tanga. A wale li ia lo mato iai le nei o langa whaingata. Whawhetai e sui lo toto. O lo toto ua whaama ngalo ina i o mato wanga sala umalava. O lo toto ua mawhai ai o na mato isa o loto. Mato te ulu atu i le mea sili o na pa ia. Whama ngalo mai mātou ta mai le nei tai au. E le tau tō lau ina ni o mātou le anga ma ni o mātou se se. Ua loana e sila fia o mātou tangata lilo le li ie. O manatu ma mafau whaunga lilo i o mātou loto. O mea ua le anga i mātou maanga sala i mātou. I la mātou fe so ta inga malau a fio ta maa. Mātou whaamaua lalo atu le nei tai au ma le loto tumu le salamo. Whaama ngalo, whaama mā, whaapa ia i mātou. Sā moa lo mātou watu nu pele. Alofa mai ta mai le nei aso. Fuafuanga whai ma lava singa uma le awhea ngai ma lo watu nu ta mai. Mātou ta talo ia si o mia ma leo ina i mātou uma lava. Ele mana o loa nganga pa ia. Mātou ta talo i lungo ala i lungo le ea i le sami so se mea le li ia. O e o le anga lue ma tu ua fo i le li ia a inga ono tiute ma ngā luenga. O e o le a fe mala ngai ma feasia si ai. A lofangia i mātou i lau tau singa ma lau pui nga mana. Mātou tu ina atu le tāpua inga nei ta māma tina mātutua. To tono maota malawa e maise o lau au whai ngā luenga ngā lue le tala le lei. A lofangia i la tau le li ie, lau whaamalo longa o aise o mai ma mafutia. Pa i atu i ai lo wa awa lofa i le nei tae au. Mātou ta talo mona i o mātou uso o mafutia, le lafo i tu vai o le nei atu nuu le li ie ua mātou whaalongo. Ua le aini meno nofo ai, fia maua so soani le tu tau mafa e maise o le sua vai. So se mea lava le ali ia ua mātou wole matatalo. O oe o le atua mātou te maua i le mapusanga. Fe soa ni atu loa nganga pa ia mo i lātou. Mātou tu ina atu nei whanau i a lātou wa o onga le nei aso. Ia malutia i lātou i awa lofa o lau a fio. Mātou tu ina atu le nei o fisa whaasala lauta mai. Ia whaamanuia mai lau a fio. Le ali pule ma le au whai ngā ruenga. O e ua ofolo lātou Soifua. E tau tua hai o mātou tangata lo mātou ta ma ia whaamanuia tele lau a fio. I mea umalava o lo o lātou whaia. E manuia ai o mātou tangata e le ngata i te tonu au te ronei. A ua whapea fo i le whaafonga mai. O so se Samoa i le tu ma le tu o le lano langi ta maa. O la mātou ta talo lea li ie. Ai ai lava ni o mātou mana onga ua mātou le tā ua. Ona o lo mātou vai lea li ie. Mātou ta talo.
ia e alofa whaafeilo i mai lo mātou watua. O la mātou ta talo lea ta mā. Tu mau mai o mātou lunga lava lo manuia, sili lea tua le ta mā. Lea tua le alo ma ia mafuta ina pea i mātou lava. Ma lou lava nganga pa ia nei tai au maso umai o i le whaavavau. E whaavavau lava. Ono Yesu ke riso ua ala tuai la mātou te talo. Amene. O le naua whaafonga le tātou watanuu i le tātou sauringa lotu whaafetai o le nei tai ao na tāpena ina lea le sunga i le whaafengainga pasta Sione Leasi o le kalesia whaapotonga le atua Samoa i Johnsonville Wellingtone. Ia mātou te whaafetai atuai lau sunga i le whaafengainga. Ia i le ngata o le tāpena ina o le upufolofolo o le nei aso. Ia awa fo i le tō matauina i o ngā luenga ma whaivalo filima le tātou watanuu. Ia me sei o le tāpena ina o le tātou sauringa lotu o le nei tai ao. Whaafetai mo le whamalosi, ia e ala mai a fionga le tua, ia awa fo i le whaamnatu, ia i o tātou lava tangata, ia awala fo i le anga i atu i ngā luenga o le nei aso. Ia mātou whaamnia atu fo i le nei aso i fuafuanga le awhianga iai, whaafetai tele lava. Wa luas fulu fitu minute ua te nei le fitu o le sifonga la mwe Wellingtone, o le vi inga nei o le tua, ia mwhaanga solo tui ma le tātou proklame o le nei tai au. Good morning, tālo whalava. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O le a o wangatu o le tato whapipia. O le ato o leu le nei po. La po tomava a wai poto le tautai e senu nak. Ma o le a upesea ku la upeselea. E ka ua o le laula usiba. O na po na mua. E mua le laula usiba. A uma so o kwai marisi pesi.
A uma to o pai mai pis. Le ala ona o ko mai boa ile ma ko lau si. O le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngafua, i le aso foraile, i le fitu i le taia, ata o le taia. Toe, good morning, Samoa, talofa, kia ora, ia malo la Soifua manuia, tātou programe atal tai au, ia e yere mnatu ia, to telele o mafuta mai, ia ilungo le tātou ala leo le tasi ono te si ma le tasi whamo le si ufonga le lau moe Wellington, ia whabea fo i lātou ma tātou pāanga o mafuta mai, ma mai mo mai, ilungo o tātou upinga ta whailangi e pe o le Facebook, ma le YouTube le nei tai au, ia tātou mafuta la ia tātou programe a mata le atal tai au, ma lo se fu manuia ma lo fu langi e mama ya ole tatu ya ile aso lulu la so lua se fulu ma le lua o le masino February lua afe lua se fulu ma le tolu le o se il tatu fu lango le masina ele o to ma vo o mo masina va so fo ya ole o manga lua fo ia le o fa tsa me fo ile se amal fe valu ya le neta ya se ma tu fo ma manga lua atu ia e le nei fo ita o fo tu ino tatu tu ya ma tatu proclame le ya so talo fa mari ma lo are usu Se vo bruia ia to tu trova ni tau ia malole se vo malo vilu so ni tau fo a tala fo ni tau tu nu alo me la so na fiu
o suiro i ngo le ufa ngo o uno Yo, ia wa pe o uno to ya ma o a. Yo no le numero o le ta ule fa Italia o le numero tas. Le numero le tas ya. Io tas. Ya le la uno ya nafi. Uno. Le fa uno ya o le woli ia na ta tu ngalu nafi. Ya le se me ya i wa uno ya o le fa Italia ya tas fa Samoa. Malo. Ya, pule ala o to Samoa, ole ana ingo to te fai ngoinga nga, unai mana ya uno pe tasi ya, tasi leli. Tasi. Malo. Betul. Ya, manuia la fa tai mari, mana ya foi o for ni tai au. Ya, ma fa manatu foi, o fa malosi, ya, pe ona ava tu le tatu fai lotu le ni tai au. Ya, e to matau ina foi, ya fai valo filimo tatu tunu. Ya tatu fai me fia la ya le yaso. Yo nga lu fia ila to foi na wai lunga wala le taimi ya fa malo atu ya ai se I mapa ila wal fa talo fa tatu watu ya ona mata lo le tatu fa fia nga proclame ya fa nga solo atu fa talo fa atu ya I le sua yo fai la un le tala le lei o ona le tua I so se fa ta fai tau lang ya ai fa be foi le tapo inga mau na I ma tua asina sino le atu o to le tai o le atu ila to ma futa mai ya mai fa mai tonu ainga ya I le nei taimi o le tai au ya ele ngata fo I lea o nai mātua ua tāpo I mai fo I mwhaafonga mai ya I tonu mauta o tangata mātua ya mauta ngā se ngase whaatalo whaatu fo I le au whai ngā luenga I la tōlo ngā lue I no whanga o tangata mātua le nei taimi ya mā lo lava le whaafonga mai o le lolo le tātua tanu o I la tō fo I wanga I atu I ngā luenga o le mālosi le tanu wanga I atu I ngā luenga o le nei tai au ia e whaatalo whatu, malo le ngā lue, malo le on sai. Ia e whape foi, ona whaatalo whatu, ia I la tau sa ngā lue le pō na pō, malo lava ngā lue, ia e le manatu na ua, toa tele foi na ua ia tu I ainga, ia I le nei tai au, ia ua langona foi o tau le vai, ia mai ngā lue ngā sa au tau whianga I le pō na pō, ia manuia foi ia malo longa, ma tātou ia le whale, au le whale vilave tātou pe au tangata I sa ngā lue le pō na pō, ia e whaise malo longa, I te ifu whaafonga, foi ua moe na I tangata, whaile la tau malo longa, ei, amai le mea lea, ei, oe lea, te haonga pelea, ia, e le tau lia, e le, foi le fia tangata ia sa ngā lue na pō, il to inga e nai tau no le whale le ta hao, mea lea, ia tu unai tangata sa ngā lue, whaise malo longa, ia ole lolo tātou tunu wa mafuta mai foi lungo tātou upenga te whailangi le tātou Facebook mo YouTube le nei tai au ia e whaatalo whatu ia le si fonga le lau mua mo le tātou pukalame le atal tai au ma lo le soifua manuia ma lo foi le langi ma ia o le la whanga solo le tātou pukalame o le la atal tātou pese lea ia mai aloa ia ona whanga solo leo le tala le tau o asa whanau o tala le tupe ma swingo le tupe o le nei aso pe a lafa sau tupe ia matala o mena tupu le tala whaasolo pito lo langi tala valu e whaopongo mua tātou tala fau matala mai Samoa le si whanga lau mua Wellington e tō luas fultasi minute o na tālo lea o le tū lai valu
Malo va tai fa fianga na mai le fianga safune ia il moteli sala fai ia fa pese pese mai pese la safune la wa la le ni sila ia na te lo le alva ngala foi pese pese ai e po e foi na mana ia mai lo malu ia al tano le tau le yaso mo ta Wellington ia le family va tau e au o ta Wellington le yaso ai o le aso tai au ia e to lo ina timu le tai au lava tai au ia na la lo le fa solo tu le uli to foi mai timu le Australia ta Wellington fa pena foi le sto nai ia ai o le motu isaute ia e pei ona fa mawina le ni tai au e au one le sone Christchurch timunga to ulu timunga ia te uto Queenstown e au foi tani le timunga ia e vai le matore lai in makako le ni tai au ia ma le yaso lono winga e timunga isi pitonu ia e lai isi pitonu ia o le tulanga na le ile tau tatou Wellington ia le ngata le initial vaenga o le nei atunu o le au te lengo le ile tau mo tatou i New Zealand nei o le tele lava vaenga o le motu i matu nei le ia tatou Wellington ia o le ava ia le mata o le la ia se vanga ai inisi vaenga ia e awa o le nei yaso au kilani ia o tau le nei yaso e la ia e vai foi ia awa foi inisi taimi ia te tau ai ole le tatu o tunu le nei yaso ia e tau ti munga pe ona mele vai tau luas furfa le mafana fana o le ea o le vevela e fa mawina luas furma le fitu o suva fiti e awa o luas furma le fa le mafana fana o le vevela e tolu se furma le tasi o Rarotonga ia e au e langi le leile nei yaso luas fulu ono mafana fana o le vela le wha mawina e luas fulu ma le valu ia o le malu lua tātou i poro rua i le so se fulu ma le tolu o le mafana fana e luas fulu ma le lua o Wellington e se fulu ma le lua le malu luas fulu ma le lua le mafana fana o le ea o Lower Hearts fulu ma le tolu le malu luas fulu ma le fa le mafana fana ia ma apahat le fa mawina e lua se fulu ma le lua le mafana fana o le malu le tau nei e se fulu ma le lua. Moto ifo le la le fia na nei se fulu ma le valu minute te ai le valu to yoso ele la le tai au le valu minute i le tu lai fitu to e valu minute le tu lai fitu le tai au e oso ele la mo tatou Wellington. Pasolo mai le au fangota le nei yaso ia tatou le au fangota Wellington ia tele le ia tufa ai alaiti ia alu mo oiro no fale e sua le tai le tau nei le te o le fitu le o te le fitu no winga lo sua le tai mo tatou Wellington pe le tai le fia na nei po le ulia na nei i le toi luas fulu 5 minute le tu lai lua pe le tai i o tau lei ona toi sua le o le tai i le lata i le tu lai valu le poa na nei ia mo le ofa ngota i tatou i porurua e sua le tai i le ulia na nei i le lua fitu minute te ai le sefulu ma le lua ona pele o le tai i le te o le ono i le afia na nei sefulu ma le tolu minute te ai le tula ono e pe ai le tai mo tatou Wellington ia manuia lava ia le nei yaso i fuafuanga ia e mai se fo i pe fa nala e alu le fai so fai vale nei tai au ia vai pe sa ngale mu ia te ua tupu fo isfa lave ia mo tatou le fa ngota le nei yaso ia e mo le swing o tupe Sunga tupe ma aula tupe ia le ia ma o mari fia tele ma o la fo tupe Samoa ia ina ia inga lo na mil so sani ia tatos swinga tupe nei aso mari malo fa tai o le swinga tupe le tai au o le malo sur tala New Zealand Samoa nei aso ma wele tala onus fulseni tala onus fulseni malo sur tala New Zealand fiti ma wele tala tolu seni tasir tala tolu seni malo sur tala New Zealand America ma wele ono tasi sene ya malosi o le tala New Zealand Australia ma wele valu iva sene mo Samoa la vele le yaso tasi tala New Zealand ma wele tala ono sur sene manuia la foina o tau seleni ya ingolo fa muli mai aftai tala ono sfulu ya foina ya serasua ya tala ono sfulu le tupe Samoa le yaso ia fa penga foi Erika Maoe ia tala ono sfulu tupe la fu Samoa ai o termine o familia ngo Soifua ma so fa nau
Whaamnianga wa Soifua ma sa whanau, whaamnato atu pere tātou emaili masani a sa whanau at samoacapitalradio.co.nz, se e mei tātou sa whanau ia ona mātou laula winatu lea. Ai mo oto umana Soifua mai lene aso, le aso lua sifuru male lua o Februari, whaamnuia le atua ma ia whaopopo nisi tau sanga stele mo utou. Ai su ana lau tusi, pe a fia whai tau tusi, tuspa ia leo le newspaper, whai tau tuspa ia le netai au, le ua su e mātusi Maori, i le salamo, le lau salamo e lua se fulma le lima o lona fai upu e iwa. Lau salamo e lua se fulma le lima o lona fai upu e iwa. E taita ina e ia o e anga malu i le wha masinonga. Na te o ao mai foi i le anga malu i lona ala. Lau salamo e lua se fulma lima fai upu e iwa. E taita ina e ia o e anga malu i le wha masinonga. Na te o ao mai foi i e anga malu i lona ala, ma naia tele le upu o le nei tai au ma le tusi i o tātou haswhanau. Ia o a fia whai tau iai, lau salamo e lua sifurma le lima a lona whai upu e iwa. Monia tele o tau wa Soifua, on pesel nei, mai le tia maa, mo o tau. Far
Fatala fatu le tunu smail fa fonga le vavaile ina I tala fo tala fa sol pito lo langi mena tupu ile so ile so lus fulu male lua o le masina le nei Februari. O le tausanga e tasi valu ono ile aso le nei o le newspaper I Peritania ta o le The Times. O le newspaper mo mua lea o ia se whaatulanga ngai tono sona I tūla we whaapitoa e tu se tala mo stangata stotasi. O le aso le nei tausanga tasiva o lua na te tala I ta avale I o Cable Cars le tono Wellingtoni. Ea ngai mai tono le taulanga malo na I Kelburn. Ea le tausanga tasiva o lua e whapea mai na matualo lofi e tangata nei a Soifua mai moa. Ma fia te iti I ta avale nei. Ia e sau mai I te tonu o taloto le taulanga Wellington. E aluanga I lunga atu le University of Victoria. Pio inai tau nuanga iai. Na talala I le aso nei tausanga te siiva o lua. O le aso nei tausanga te siiva o fitu na ulua I whaongai nai mita mo taxi to tonu o lone tona. E leo tato I loa I o mita I te le whaongai taxi e whiwa iai. Ia I loa I po le ale taimi ia ma le mamao fo I sa oi ta avale nei fuale tongi ngol pasese. O le aso nei tausanga e tasiva luas fuluvalu. O le ali Australia suafa ia Bert Henkler. O ia na aveina se valele ia na malanga to tasi ana o ia. I le vao engelani ma Australia e whapea o se whainga malanga mua lea na asto tasi stangata na malangai. Na tu ua loa engelania malanga mo Australia. Wha maunga le iai. E se fulu lima aso ma le afa aso ia ai taunu uloa. Nono winga malanga to tasi vole le malanga malolo. Pa ale le laiti vo ia ia soa ia. O le so I le tausanga e tasiva fast fululua na whaatonuina I le Palestine o Amerika le taimina Franklin Roosevelt. Ia le taitai au o General Douglas MacArthur. Ina ia tu ua loa Filipino po Filipaina. O ia nao ese mai Amerika I tono lea tunu. O le tausanga e tasiva fast fulu. E na o le 5 lava tausanga o le tangata leo Tenzin Kaietso. Ai filifilia loa e vaima avea mataitai. Ia o le nuu leo Tibet. Ia a mesfoi o le whatutuanga puta. E ta ua o le Dalai Lama. O ia lo na sfulfa i Dalai Lama lea lavolo o ia ta uveina te nei. Tausanga te siiva 5 sful maleono I le aso nei. O le pese lea a le tangata o Elevisi po Elvis Presley. E ta o le Heartbreak Hotel. Na fato a aluane I lungana na pese mua lea I pese I longa I totono o le malo Amerika. Ia le tau te ilol tala angol nei tangata o se tangata mtautia fo I lon tula I mai. Tausanga te siiva 5 fuluvalu. I le aso le nei o ai kupito masuria. Na tu whaatasi ala o la tunu. Ma whaavaina I le United Arab Republic. Na tupu I le sol tausanga te siiva 5 fuluvalu. O le tausanga e lua fes furutasi I le aso le nei. E ono te si mo le tolu le malosi o le mafui e. Ono te si mo le tolu le malosi o se mafui e. Na lulu I kala estete se lau valus fulima Soifua na afiai. Ia, ma le lua fe ma le ono e to ono ni ali ina la to ngao ia se fale tupe tono Peritania. I fa mamunga fa peo se ngao inga mawa e le tala fa solo pito o ngao inga I Peritania. E 5 miliona pauni le tupe na ngao ia la wali ia. I le aso nei tausanga I lua afe ma le ono. Te mou le whapoponga o tātou tala le te masani I whaftai lava. Toi whaatala whātul tātou tunu I se isi whaopoponga o tala I meolo tutupu I Samoa o se mai el whaafonga. E lata I le to olua se lau I lantou leo le a pālota le whainga pālota mua a le tu malo vai monga numero tolu le so, le o le a mata te tala whale pālota I tolu le tu laiva,
Whatoa tā puni e le tūlai whā. O whale pāloto whātulanga mai, e au fia le ka le sia kātoliko e vai 5, o le ka le sia e whakasā e taunga manono, malmoto le whakasā e whāto ia. O le au whai o le au restalo le tūmalo vai maunga tolu, e whaafe fitu se leo valus fumatasi, o le totelo I lantou ia, o le āpālota I le asoata e au. Au tāpenai, le whainga pālota li tūmalo. Watu e whaamanatu me le komisino whainga pālota, le whionga tuia Felolo John Stanley. Tūla whono mai e ngai pui ai tangata pālota, ai maise foi o suito wā. E manino al tūla whono, I le whaatanga ina lo walu fua a mai tangata pālota. I le whaatanga ina lo whawhanga ino tangata pālota. E o le vai tā mawhai le whaatanga ina. I le whaatanga ina fui lo o fua le whale o tangata e te tamu whai toso me le pālota. E mara tele o wala umana o wala whaatosina uma e le te tau, mai le whaatanga ina. I lalo le tūla whono. O le me whona le te le whawhita hauri nei. O le te talo lawa le pūmate I le malu o le apalota. I tautua nāwhu I mautu. I le sanga wenga le sui tau wā o le o atu e mai uto. O la uto wana ia te tau. I taunga whaatino lo uto wā ia te tau. E a whio mai whare palota. Whaatino e lo uto palota. Na toi whaamanino fo e tuia Felolo, e lalo le tūla whono whainga palota, o loo iai le hawa noa pe a mahe an whainga palota, e whaao o aiseo o se tasi o sui tau wā I le tū malo, ai e le mawhai o na whaatino le teimi, o loo whaanga solo le whainga palota. E o foi I le sui I wa manu malo, e au na whaatino so nao o ilona I tū malo pe a mahe a le whainga palota wa manuia. O le vai aso nei le ua mai ai le sauninga o le whātautonga, e whātautoa le ua whiriwhiri e le kāpeneta, e a vea masui presidene o le whāmasinonga. O le tō whā awhamasanga Michael Soonalole, wa loa tausanga o a vea o ia o se malu o le malo, sa tini sinia, ma a vea ai masui komisino le matanga luenga o leo. O le tō whā awhamasanga, o ia leo se tasi o lo ia le atunuu, e tu tonu o le asocio lo ia Samoa. O le fionga le whaamasino o whanua ma Soifua, le fionga le sa tele rapi va ai, na ia whaatautai e le whaatautonga. O awhamasanga Michael Soonalole, o le alo le whaasino se tasi o fōma I nifo la wiloi le atunu, le tō wha le whau Waikari Soonalole, ma le whaletua ia moasina tole a foa Soonalole. E le mawhai o na talia le tālo sanga le leo Edward Brian Fanweli, na tālo sanga ina ia te tala o iei tua sa ia au lia la so lusa ma le valu o kuso, e toe vala au wela na mata au pui lumo le whaamasinonga. O Edward na tāo fia mai le so lusa ma le whao te sema le tau sanga te nei, e na o masalumia le maliu e lana wō teine, ma o lo masalumia na ia whaonga ina se la au malosi. O Edward o lo mo lia I mo lianga o le whasio tangata wha amue muina, whasio tangata pa I valea, wha o manua tū ngā, ma le umia o se au penga matau tia. Ai I le mai ai o na ilo le fionga le whaamasino I ata whao I malo le lani tuala Warren le tālo sanga, ma ia te enai e le mawhai ona te tala I tua. O lo tau fia le fionga le whaamasino le whaasala lo wino whaamtalanga I le unga le whaamasino ngā, e leo talia I nai le tālo sanga, ona o le pui o le ia tatau a le o lo molia, ma le whaia o le amio tonu, I le sue ina o le nei mata opo. Na sia se tasio whaalapo putonga le CSSP, o lo fisoso ni atu mō tangata whaipisi nisi la iti le antunu, le ati na ina whaatupeina I le se fulmaliva afe 5 se lautala, aliti na ia Maria Elena te evanga, o lo ia whaia le pisinesi o le tuto ina leo la au tuto, ma whaata watu fuala au ma la au tuto I le atunu, mo le ati nae olo na ingai papiloloa. Na whaaftai el tina ia Maria le te leo le fiso swani no whatu I lalo le neipolo keti, na fōa inai ni mea whainga ruenga, o tane vai ma paipai whaarua I le swa vai anga I la au, o le fausia ina leo le whale tuto ai la au po le greenhouse, mai ua mawhai o nei maua I nai le sele ni e tol se lautan la I le vaiaso, I la au whaata watu I tangata,
ai maise o le ono se lau tāla na te maua i vai aso te itasi, lona sapaleia leo fungala au filesi mo le Salote Florist. Mai o se whaola totonga mo le ati na ele ngato le ainga, ai wha wawai pea le poloketi, e na ia si itia pea i lunga lona tūlanga. O e toa tele nisi tangata sa fisoa swani e nei whaala popatonga tu whaatasi, e au fie foi mapokalame mo tina whatu ainga, ai mafuli le tu pao tina, wa manuia mai ai i tu malo malala whanga. O tala fauia mai Samoa, manuia ni a soltato tino o Soifua. Talofa lava i telefau wale si ufongo le mua i Wellington. E tolu ni pulenga wha ai tū malo po City Councils ua te ena ele wha amsinonga mawalunga i New Zealand i a lātou tālu sanga ina ia whaia se polo inga e alo i ai o lātou waia atu tau i le mata upue winga i le swinga o le pulenga o le suawai po o le Three Waters. Sa mara na o ia pulenga e whaia se polo inga le wha amsinonga mawalunga e whaatu mawina ai a lātou waia atu tau i le pulenga o lātou mea tō tino tau i le suawai. Pei taila o le whaaiunga le whaamasin Sili Justice Malin e pei ona tuina mai ina nafi sa ia tauai e ui ina o loo whaaupuina i se tūlanga whaai tete i a tālu sanga nei ai e aliri mai o le wingamoni o le aafa ina i le matawha ioi o le fono whaitula fono mai o se tūlanga lea wa ia ina i le tūlanga tūma oti o le parlemene o le tunuu. O le pulenga o le IoT Maru, pe ai wai makariri, ma le pulenga o le tūmalo whakarei, e tolu ni vaenga de tele sa o la tu tālu sanga ina i le whaapisinonga maulunga mo sana polo inga, ai o le ua le talia ma te ena i a la tu tālu sanga. E sidia le whaase lau la whai o tangata whainga luenga mai le Pasifika, sa sulu whaiane i se tasio e kalesia i le ai o Napier, i le taimi o tawhenga malolonga mamafa mai le wha o Gabriel. Ua amata nei o na toi whoiatu i ni abitanga tu mau mō la tau e nei vai aso. O la tau uma nei o tangata whainga luenga wha mai taimi mai Samoa, whiti tu walu ma le atu Solomona. Sa ano nofo i le kalesia Samoa le Assembly of God i Napier, ina ua whaaleka ina whale o whaatoanga sāna nofwai i le taimi o le vevela o tawhenga malolonga i lea vaenga o le motu i mātū taruai nei. O le tōtele lava o tangata sa malanga mai mō ngā luenga wha mai taimi le Paul Kalame o le RSE e le malo. Whaalia Statue Alo Samoa ia Taylor Crichton e whapea o ia whaatasi manisi e toa whaas furuono sa lātou nofo i le whale o le kompani i le nuu e ngoa o le Puketapu ai sa mawhaia na solo i lungo se maunga ina ua whaade tele lo longa ma abe sea mo iaia ua wai la tau i ni vale le helikopter. Nā ta ua le neitau le lea le nganga whaafitai i le alofa ma le anga li leo le kalesia na whaamautua na iai ma mawhaia i o na toi whesota i mō la tau a inga i awala i le telefoni. Whaadia mai e sui o le kalesia le i Napier le fio ngā fui mauno pulenga. O le tote lava o tangata whainga luenga nei, sa whenga i ma whaafita au i le taimi o longa ma tā whenga, ai o le mea o pitusili o na taua, o loo saonga le mu uma i la tau, e le ngā te ialo ma tama whaanaua Samoa, a o isi fo i tangata whainga luenga ma isi e tumotu o le Pasifika. O le tote lava o nei tangata, na amata ana nafi o na toi fo i o la tau no whanga, e nofo ma whainga luenga ai, ina ua uma o na whaamamai na mata pena lelei i le tuana iai o lolonga. I le toe amatali ai o tau fianga le parlemene i Wellington i le nei vai aso, o mai tawina le whaamamafa o saunoanga tai o pāti de tasi, e winga i le whaamalosi o Gabriel, ma ngā luenga i le toe whaale leia o mea sa whaaleanga i nai, ai whapefo i o na awhiai ma swinga o le tau, ma o na awhianga i le Soifua masani o le tunuu. E lei a se tai o se pāti e lei whaalia le ngā misia lofa ma le o tia, ona o maaftianga o whea ngai ma le tō tele o te ngāta, ai mai se lātou ia ua whaina lo lātou Soifua,
ona o mea ua whaatama ia ta whenga malolonga mamafa mafua mai le nei e wha malosi. O le vaenga le Labour ma le Greens sa mai tauina lo lātou whaatawa ina o le anga ia tu o le malo i Paul Kalame ma ngā ruenga e toi wha le ai mea tō tino ia ua whaatama ia ina ia sidi atu ona le lei. Sa o lātou whai tiwa i nai fōi e whainga whaavae ma tūlanga ia ua lamatia ai le si o manga ma ali mai ai suinga o le tau e pei ona mōli mawina. Ai o le partia le National ma isi partia ma funi atu i le tūtau ma tau sa o lātou whaalia le nganga lango i ngā lue whaatasi ai male malo i te sa ilingo se fō o le mau whaafita uli o tūla i mai ona o le wha. O le fisosoani whaabitoa e whaitau miliona tā la e pei ona whailo mai e le malo e lango ai te ngata ma business sa whaatama ia lātou mea tō tino ona o le wha o Gabriel. O whaalia e whaalapo tonga lau whai business e le tā i tai o na lava. O le Soifua lea sa whailo mai ai e le pālimia ia Chris Hipkins ma le Minister tupe ia Grant Robertson le pāsia ai e le malo o se vai ngā tupe e 5 miliona tā la e mawai le fisosani ma se langolongo sua mo business sa whaina i le wha. Whailo mai e le polisile lo fiso la tina altama o inga le Trust Tai Rafiti o Gavin Murphy sa whainga tā tele ngā luenga whai ona o le motu si o fisota inga i se vaenga tele o le tunu nā whaina. Na ia tā ua o le tele o business nei o matua whea ngai lawa matulanga onga mo le whaale tonu mai o le tele lama ua le ma whai o na whaatino a lātou business ona o le vai ma tā whenga malolonga na whenga iai. Whaalia fo i Gavin Murphy e le tau ona toi wha wau i le Paul Kalame fisoso ni ai le malo i le whaatupe ina leo de tong i o te ngata whai ngā ruenga e pei ona sa whai i le taimi o le wha mai. E langolango ina lea manatu o le pule o le whaalabo tonga o business i le ai o Napier i a Pep Thompson lea na i ta ua e mo o mia ona toi whai i te taimi wawele nei fisosoani mo te tongi o te ngata whai ngā ruenga business i ma company ua a fia i le wha. Ta ua hoi Thompson o le tele lawa business i te tono Napier o ni ati na e mani business i umia ma pulea te ngata o lea vaenga o New Zealand e le whaatusalia i company ma business i te tele e le lei lo nā tau te mau ainga. O le whaiungal nā o telefou. Malova taile whawhanga mai lea tinu 12 minute wa te anei lei tū lai walu nau mai atu le whaoponga mumua tātou telefou tāpina ina le whionga la wano ati lawa ia mai se o tātou tala mai Samoa tau tuar sunga e hata se Salam Sam ia e se i whaate atu ana i whaasili silanga nei ona o lea ua whaatasi mai ta se Salam Sam mai Samoa ia awa fo tātou poklame le atal tai au le la matou ngā lua tuai ia tal tano atu ma le sunga e hata se sa pe mai a tātou whaasili silanga ia o le whaasili silanga mua a le Pacific Bible College. O le atoe amtaina, le kolisi, a le tuspa ia i le vaiaso mulimuli o Februari, o le listara e whaia i le vaiaso lea. E aso lua se fulmaritasi o Februari i le aforeono i le afiafi. Ia mo nisi lava whaamatalanga e te fia si le fia iai, ma e fia manino iai, o na whaafse o tailea e seta i le numera o lua tasi fitu o valu fitu tasi tolu. Toe whaafonga le o lua tasi fitu o valu fitu tasitolu po le numero al telefoni o le fale o le iva fitu ono fitu iva ia o le fale po le ofisa o le iva fitu ono fitu iva ia vala au ia le numero na ia ma le isi whaasilanga le nei i le ava ma le whaaloalo e whaasilasila atu ai o le atoe amtaina o le aonga i Levin ia malamalama a Kape Bible College i le aso lua se fulma le ono Februari a mataina i le taimi o le ono i le afiafi ma o le nofoanga o le numero tolu se fulma le lua a Bristol Street i le Vini o aso a onga a mata mai le aso Soifua ia ma le aso lua mo nisi whamtalanga e te fia sila fia mai te fia sila fia ia ona e wala aule numero lea o le olua tasi wha maua nei lalo a tue whasa watu o le olua fitu lua tasi o tolu valu wha maua nei lalo numero lea wha mole
o le olua fitu, lua tasi o tolu valu. Whaaftai, no Sainia Ben, ia ma Simotu Williams, whahau a onga tuspa ia. Ia taua tele le whaamau numera na, ia e te wala au iai, ia i vahenga na. Ia male pasisilanga nei, mo ila tau e fia ave ni vahenga fo ilea o mea alofa soani, ia o alava vahenga e te fia mana o e awinatu i le vini, o Hawke's Bay, ia vahenga na a fia o Napier, e iai loli o le amalanga ia i le whaiungo le vai aso nei. E mana o pe te fia soani le vahenga na ia o le a o loli le whaiungo le vai aso nei, ia ona e whaaso tai lea, ia ino whanga o le a whaamautu iai ia le uta o le a ave e lua loli, o le wala aule numera a manda taimalelangi, o le olua tasi iwa, ono lima, iwa fitulua. Te whaafonga, olua tasi, iwa ono, lima iwa fitulua. Ia o leisi numera, leisi no whanga o le a whaamautu iai, ia pe tapena ai leisi loli o le amalanga, ia ave mea alofa mo le la tau na afia i matangi maa whaa i le na fo i pitonu o Hastings, o Hawke's Bay, ia Napier, o na whaaso tailea, o le numero le telefoni, le sunga, ia pasta Sione Leasi, o le olua fitu, wha ono tolu, o valu, ono o, te whaafonga, olua fitu, wha ono tolu, o valu, ono o. Ia te wala au e numero na, ia ona whaamautu lea, ia o le taimi e watu ai, ia lau soani, ia ave loli, ia pe a malanga, e ave ia mea alofa, mo ila tau na afia matangi maa wha. Ia, pauna ona i whaasilanga le taimi, o le mai tau atu, ia, o lea ua whatasi mai, ia leu so ia ta sesa mai Samoa, ia, ai lea ala tān pese lea, ia, ona leo vai atu lea ua, sa wale vali ane te maa loi tono le ofisa, ia, on tātou so ta ilo lea. to e whau atu le whawhiawhianga na, ia mavivinga o le whianga o le awaa mai le sunga ia tuana i matia, tunia vai lua, o le uwhatasi mai ia le sunga atase sa mai Samoa. Mahalo lava le Soifua, sasa.
Ia, langi mama Soifua mau tasi ma Mari e me se fo i ele pa i o le tātua tunu. Ia wa o ngā te tonu le vai aso lo nā so lulu nei. Ia o toi foi umali masina whatāna whātu. Malo le Soifua ta se so a mai le tulang o tau so tātou tunu a mai fo e le uso whaasalau ni tai au. Ia, manuia whawhitai. O le asa e tala fo ile tamiti masani fail tai au va pe support nga te support a. Se asa tau mafa se ti tau mafa fo ile ia e fato atul le te mi fo ile le mo se na masele fo ile inga wenga matiuti. Ia felo se fale pane ke fo ile o le mele masani en fail la to tala le. Tato pai il mel ni tai au. Ia se tul se tul le te fo ile ava noi. Mo sin masele. Ia awa ta fa pe la sa ni mo la ta tia mai se puti el tina la ingo ata va tu fa man we la su la wo le se puti tu sa le u su ti dai ga lu ga la fa te tali oi a da fa tali an dele ta fa ta di vole le fa pe la va la au mai la wi puti le tu ai paula le mele na va la au mai ala mamao le lo wo le fa tu o vole ta fa longo tu le fa lai e lengi na ko le ulo Ya wa ya wa pe o tātou wa i nei pe tau si an to inga vai mole no folau ya Samoa le ta o ta sa ya o tamale le na na po ia le o te fa ya la lo le al tina la inga o ta sa e fia te le me o fla e le ia fia fa o ba be ai be po vale mang mia foi ngi mi ko si ngo fa ya va malo ya mal tau tātou te no le ya so ta sa Olo te vava ai talo tau tasi ma Mari. O le wato e mai o mesa ile talo tau le songa fua sa o mai taua. E na le fa malo sia fautuanga fo ile le i timunga mamafa. Ia le lau te fa o popo mai malisi fautuanga le o le fa malo sia fautuanga o lo longa. E ua la me ai. Peila o le tulanga le vava ai ai. E o le tulanga ma se o lungo a wala e malanga ingal tātou tunu le nei fo yaso. No winga a me se la valanga ile lunga fia malu e fa solo tiavi. O ka se pua o fo ile a. E te ia e lua me te fa ai te ia pe anga ilunga le pito le. E te fa ai te fo ile le ia e alu e tau sisi le e lau i tu le tu e te aluai le lein le te aluai. Ia wa e lua me a le feto ai me lista avale me se pio. E te ia wai pinia se povi fo ile le wa o li fo te faul tai a fo ile le a. E lunga ina e vai te la oi e le pe fa pel tu langa na a te ia wa tu ta vale ai wo feto ai e mas tanga tele sa vale vale awal. E le mana ia la mena. Le mana mena me foi na e masalo mien me le o tai to tas. E le o te ia wo fo ile vai nga e pe na lua. Pe te le lo pulu fa so e fo isi. Ile mele lu al Facebook lo fai fo email. Ia mau ai o to wa ale fai me nei te mai ta ele mau o to. O le ana vai ngale o te talo mai ta sa. Ele me foi le o ele tasi le lu ai sui fo linga foi le a lu tu ai. Ia na pe le mele ne sa o le si ali ina ya mato wai. La na te le lu fa to a mai ona te le mele no te tala ni va ai ala va. Fai to sanga te ni. O ve mai potesem. Am tango tesem. O mai loia i o nai o lato te fo ile wo mai fafu. O le wei nei. Le au le i o te o le li ile. Te ni. E te o hai a te mi uma. Te niti. Te ni. Te o hai a te mi uma. Watu le loto, watu le malai. Ia o se kai le ato ala le li le pe o se si sau mai fafu o wa fou na ofu. O wa sport shoes fo te malo. Ia o te o hai o mea o on te ni watu ma te malo fa wo. Muso to le ile se li nai ole ile loto. So ke na le malau kama. Meta le li. Tu wa ya tu e mantu e to tolu te yo le li ile. Tu wa ya tu me ia va vela. Wa ale akwailu o kumak le makko e wo manga yo ki. O mafone o mele tala le tu jol. Ona e ile le New Zealand au mai Australia tolu wasoni na vai atu ni au mai le New Zealand ile o pega te fai langi ta se sama ta se le wa a matona fai ina i Sydney Brisbane
E tu sa la lo penga te whailangi le wha peritani le ngō, do we have the same boyfriend? Le ngō leo group. Ia. Po tu sa tā wo tama i a. E leo se lia ma le fitu wafe ia tamai tai po le tupale o teni o le wai tono o group page le lunga Facebook. E tu sa lai o se teni le wha pe fo si mafutanga fu le wa meli mai si tama i tua fu le thia wo ia i a. Ia. No fola ia pu ele ato o le tama lea. Ma tu ilunga le page lea. Ia. E tu lai pe o le tu fu i fa fesili mai pe i lo inisio i si tama i tai mai si teni le tangata le pe o si tangata le lei pe fa ia mi o a pe tu langana. O te lei ni tama lo matama o mo i le page le. E to fia la nisi wa i tono ole Facebook page na. Tu se fitu wafe leo i na lusu wafe mo Sydney lava la tau ia. Brisbane fitu wafe au kilani e for page au kilani tas. Sulu ono wafe. Sulu tau wafe i Melbourne. Ai na tama ita ia. Na tama ita ia. Tu sa se. Au we. Ya le wata. Do we have the same head boy? Do we have the same boyfriend? Betu. Bo tu sa ta wo tama awai e ivo ia isu ia ta tau ia tama e se le stene melia e se fu le stene melia ia tulanga talva o telo se lo fa le tai au fa na me e fa ia io e le tai fa na me wa fa am su falling e la mo e sui me fa go ata sesa e se ia ne sesa fa te la tato ia te awa ia a fa pe o le wa ai sia fo itama ita i Pacifica wa tele le afianga o nai tama ita i au tau fa valea i le tupawari o le ala o fa le fake le page le o le fa le tonua e lo no winga amo wai matamaro loa e tu se pe se me vo le e wo nai si tama ita wa le si comments le au mai lunga i mai angi lo si lo wangi se mai lo male a male le tano ia ia fa te inga vanga le fa pe o ta sesa le o melia o melia tin fa te inga ia fa te ngam ta upura ia fa pe o ta sesa le o melia tin ia ia ta mo fai lo tin ia o nai lo po ele tanga ina ta sesa i tu le messenger no fo le tin ma pu ele ata o ta sesa tu le lunga le page le amani ia sa ma fesili lo tin i le to tele o la to kulupu e no si o tau tamalea ia mana tuala e ia tanga tafu ila tele ni ta sesa e un fa pe mai soli asunga ole le na fe au fa zinga ole na ole ti akono on ma to olotu ai fa to lua ia le la mo no i le to inga mena le popole e le fo i mana ta se to lua le Leia, kasento lo. Te fe be ala la wiki na le. E ta uan vaenga le na a fai o wa o isi. A mo o man sui. Wa sa wa fai. En fait, whatever ke pasik. Mai ai. Ele leva dua vai asun ke inga mo le wiki do. O le tā ua vaenga na ua whai fo ele nā ta mai ta i lungo pinta whai nangi wāre na sau News Australia. A mai ana televisi Australia le News na. Ai o le tā ua vaenga na. Ina ia tau mamao i la ma au te i turo wana ngana. Ma au vaenga wale le tau wha avalea i ta mai tai. Ia, moni. O na au ni la tu e whai vaenga lea. Mo le tau wha avalea. Ai langa. Langa i ele me wha penan tupu. Ia. Ole e matua i wha sa el tina na nei. Wal watu la ia si ona son ainga fo ile lenga lue ngabang fa vai taimi e fa sa la tina na tango ia lan tama il fa nau i telefon to i sa an tango nan telefon o telefon ile fa fanga a te va il telefon ile a on fa fanga e de fa fanga se pala ko le fa le hoile e alu tina le fa fanga ton ta vale fa ola ta vale fa fanga il telefon e local ta vale inshallah matua le se tango il telefon ia o masani lan fetusia e tusi me o kasi se kiu matua pe kiu ka vale ta ya fo le faingole o le text le message o tina ave o vatu ina stama lenga lue le sa wel tu pe o al mola le mena wal le umi fo al pu al fo pu ngal sa wal me fo le
sau ole fe a meli mes tama a watu le tale te mai tale dad love you oma ya sau mai na dad love you nan pa wo pupu wo oma le umi pe nga fa wo le lo ta nga i le fa ngole text fa le te mina ai bo sau dad I love you ora si aso ai o te il te ma le fa i mai e na le pu e fa na mo le pepa api vo le e na tu si a dad ia maloi mata vo le su lunga le pepa loi mata su lunga le pepa le tali mai e la na mai fia va ai mai le tolu fa lima ia fa to ar watu se loi mata vo lunga le pepa pu el telefon ia to e la tu fa pena fa pelo tala le fa pe ma fo le li in no mata no mai so talo fai wow wana le ma fai ona fai le upu I love you ai na ma lingi loi mata le misio o le sias ai vidi mai lo a wa ngalo la telefon ni fan ai tali tu lo na fa fini dad o levanta fia fa mai mam okay mam mai oi never ai oi text na vatu no tanga pu el pepa me lo tala what never ai dad ma loi mata na ma lingi lunga me lo ta oi nga mea. Ai o te mi vai mo wa va no tenti fa maligno no le mate lungo pepa pu ele ata. Ma no tupu. My dad, o fai le wama. So fa pu o me. Ya o ngai la mo me le penga ta fai langi no fai foi si ta mai ta ya. Au nga te le me. Sa nga fa ma pe le kiu ta vale vo le fai ngo text vo sa what dad I love you malingi lo mat ai le yo fa na u malingi lo mat me audio fale le fai de ona ole tulanga le wa mai nei lunga pe on tatu tala noai ya o to po vo se li lo tatu se no tele Soifua ma mon ona vai nga fa pe vo le o maftanga ya me se va ta mama tina ya o se tule ya te wa ya se tule lei fa ai lo ha tole wali le tau fa vale nei te mai tai ma vai fa pena ai lo muli ani o tanga tale pe to no to fitu fana tu lang fa pena e pe o le nganga na o fengo le penga fai langine e te mo fai fu au te lo fu ia fai tete sa o tu lang o le fau tuanga tang ni fai tete we tu mo no i no te lu ngol fai tete le meli tu i fa fine ma teine ma vai fa pena wa te le ro po le teine le la ve to no grupu le sa e tele la to ma we Soifua wa lu se maliu se afio angai tua sa fai na pule Soifua se tasio o te maita e de fai la so na inga ina yo nalo no na e sio nalo wa lai titi ai malama el tao mo walta maita ile wa maliu tangi lo fai lo le ale la o ma to atu nei o te la to live stream le maliu walta maita so to sa ninga ia tu mai lo lunga te kono le kalesiam mai tangi lo mata o le ngol te mai ta mai ana o lo le sa ui mai la mana po lu mal fale o le sa no funo ana o lo te halu ma ave o no te halu ma ave o pangale ana o lo te sa e uma mai mato fa alongo mai la lo wale tu na foi lunga fa no mai o va o tu le bisa lu mal fa paulo ma presa asita mal mo to le la wa wala le yana mali wal mai ta le sa masalo mia ole foi wo fese me wa tu no mal fale o wa alu ale pour le Soifua tenele le la wo mo wa nei i wo me e fai so ma ala ngo tele Soifua ma wa me nei ia ata te fau tu foi le tu lang si awole ave me vai si vai alta la fa fine vai isi ale mea sa come and go with me yo e fa pena fengo le mea isi ale mea au po vai fa ia ma ele mali wa ma ele mea te wa na li tu pa ta mai ta e o fai le pe fai langi le ta sis tau fai ta to awole o fai si ro page we le mo li tu pa sa le asa u fina ngalo fai stato page tama fai de ala fai go hido le page ta sis ala le ngo fai ngoi
Saukasiala. Se tātou whawhiawhianga nei. Ia, e vai foi, ia, tātou te tali nōna foi lea, ia, ma watunisi o nanga whia whaalau noa, tai tele laman whaafonga mai. Samoa, I say fire to Lautana. Talaisi onu, wasililo na manuia. Otia fa, ole malai pono, oi tua fa Samoa. Olo pese ai tamai tio na penina. Esi onu. E fia le digisa le whailo atu i mātua. Le whapitoa mo le toi fo i o whanau i le aonga i le nei tausanga. Whai mai e tolu sfulu awhi tā la le tau au whai o whailonga. O le a whai e ise i asfarai le taitasi. E te ono man malo ai i skola sipita i awhi tā la. Laptops. Whapea voucher e whaatau ai me aonga tamaiti. Na o le lafo lava o sau top up luas fulta la pe sili atu ale digisau, pe fa o ngale ClickX, ma isi pa anga i lafo aise tu pe telefoni digisau. Moso o vanoa ili se i asfari le taitasi. E ia inga o le nei whapitoa. Seki a digisau. Malo va tai leo o toi lua se fulu minuto na tale o le tula iwa le programa le ato le tai o si fonga lau mua ia leo lo whaatasi mai fo i leo se ta sesa mai Samoa ia wal tato programe. Ia, toi whaata lo whaatu ta sesa. Ia, malo tasi. Io adesso Mari o adesso ne fa tu tu no mole tu malo vai monga numero vai monga tolu la to venga palota venga filiga fo ele tu malo le silia e la tele lima fe la to resta la lunga le lola palota e te tau na palota la tele lu se la to mai ta watu
E te tau ona pālota I le sol pālota mua. Ia ona alto tele lai pālota tai au. O le tūlanga o le pālota mua. E mo I lātou se whainga whale wha mā ai I lātou ia te peila o tangata mātutua. E mawhai o nā watu I o wa a o umale aso e tasi. O le awhi o mai umamanai tangata mātutua e o mina tū le laina. E a vaeng wha pena e a la toi lam pālota wha apitua fwoi e. Ia lea nga I e al vaeng o le lau whai pālota e o nga I whale mai I le tau fia inisi o tangata le lunga le lola pālota le tumalo. Ia e restala mai tonu nā e whale pālota ia tamala I e whewai. Ia mai lātou ia o le mapu I whangalele. Ia o tai le vaenga ia tute I tangata whainga luenga, tangata e le malo o neila. Ia o atu I matangata le malo vai whainga luenga, maua lea no malo whaatinola na pālota. E tau fie lal tūlanga le o mai fo I le aso tai au le aso muli. Ia te tala lea no le mo le au malo losi. Ia e tutu ai kiu fo I malaina, le mai tau atu. Tolu la whale pālota le whaonga I le so. E au fia ia le whaonga maoto e ka le sia. Ia. Talo sia ia le whainga pālota ma le whainga whiwhiringa fo I le tūmalo. Ia e le nei fo I luaso. Ia na whai e lole mantola o tae au. E maua ai le whaitaunga le tūmau. Ia o na whaatale lola ia le toi whaitauina. E au mai ai le whaitaunga aloa ia. Ia mai loa ia sui o le a tūla e mai. Ia le toi titi umale paia inga le nei le toi a. Toi lua tau sanga. Ia mal tau sanga le nei ia na mai a foi le nei paia inga. Ia ale mana ia le ua la ia se sui ono le utu malo ia le fionga ia le sui fai pulisano foi na fo. Ia le lai tum moi foi la I le vaenga le fato ia tanunga manono ia ma le e kale se katoliko lunga I vai lima. Ia so whainga pālota. E whaisi tele o le lola pālota le tūmalo lea. Lima hawhi o... Pes fulfa, ia nuu ia te tonu. Ia. Fa e nuu ia te tonu o lea fionga. Mantola I nei, o le tala whātai e piesa watau taile. I la vea matua I male lata. O I maalifa vaeng whapena. Te lele tūmalo lea. Lua e taulunga I vai lima. Ia. Ai ole ala mafu anga le a tu wai tai au fa tu ai lo tai ole unga o pa lo tai fai nei ai le fai tau ina na nei ma mai le fu le e lo ala vai ai unga I o pa lo tai nei mantola e fa ma wina ma tu lunga lo papa fo I te tonu fal pa lo tai tasi e tu ama tu lunga e fal pa lo tale e tu lunga le lo papa nei lo ale o fai tau I o pa lo ta mo I o le so mantua o lele tu whaatasia mal pālota lea tangata tae au. Ia ona umalo lea whaitau whaatasi loa ma pālota o lea sole nei. Ona maua ilo le whaitau ngā mua. Whaitau ngā mua. Ia ona toi wawa ai fo ilei pālota whaale au ngā ina pālota au ngā. Ia ona mai elo la ile lo na whaitau ngā muli. O le whaitau ngā aloa ia. A o nei ia e maua ia nei whaitau ngā pālota ia mua. Ne pālota I nei. A wai wha mau umai lunga o lau papa fo I e peo le whainga māsani. Ia no atu fo I leo tangata ia puem wha mau ia. Ia wha mau ngā ia wha mau leo whiso whainga pālota. Ia. A tu sala le pālota tele tai au? Pālota tele tai au. Ia. Au tamala I e whaangau I whaamamai mo nei tangata mātutua. Ale awa mai atu la whona ma toi whaamanatu mai. Ia mea fo I o wala whaala tua mo meo whainga whaato sina. E le whaatangaina. Ia. Ia o tāla o le tāla le maliu le ta atia pe a whaape. Le tele fo I o tausanga uma vai. Ia. E peila le si foi whainga pālota na mātua woi. Pālota tele. O le tu fatu me ai fafoa le tu le vent tu fa me ai nei tangata I fa. A le la o mai lo mai si leo na la me le fai. A fa meta la to inana. Yo la alma na to. E mo le fa pesi o fa na le so ato. Ai matua tu ye le fa na le tu fa me ai lo tangata le tu fa me ai. Tu atu tangata I fa me o la fa na I lo tangata le tu fa me ai. O le o langa fo e ma di fa pe a te loa. A tonua e o fo ton mele e sa tu fa purkamu.
E o altu fanga pul kamu foi le aso le. Le fa tanga ina pul kamu se fa to sina na me fa ta wala ta ita pike. Ia o tamo foi lo pike. Ia te ai lunga fa sa. Ia wa call Kate Masani ata to. Malo. Ia talo sia ia to file mu fo ima swingo mali fo ima ia i uma manuia ia le fenga palo ta vai maunga numero 3. Ia ila so tai au ma le stofi. Ma le sfreile. Ia. Mai ngom fa pena. Nai vaenga nai e tato te tapo i foi le ala faivol. O si foi tu malo. E tu le mel. Tofi ola o fe e malanga mai le o fionga tu tolva ile e tamo e foi se fenga panota. Se eu fu atu ai. Ona o le se o tala no mo le tu malo. Pe la tu te iloa. Ava pe la tu te iloa. Ia ona u ia ile se fu fa vo le alu atu te tamo ele matu tu malo. Ai fa pe la u te le iloa. Ia mai mo tu pe. E te tau lava vea tu sa ia tu te lava awai. Tu vero mo danga ma. Esa. Walongo vinga apia lo le ata fo ilo papa fa ilo fa pelo ia il va fa. O e la wi loa che le ngua le e lungo al Facebook. E la wi loa. Io a me se la le page phone le le picco e lunga picco e lalo e mo fa lo ngako. Wa talana le tu fa lo ngai tutto il va. E fa te foi l'alta mo e me fa pene. Ja, esa. Wa fa foi o le tu mai pe manuia fa nga palota. E al tu mai foi lungo hotel te. Ole avei mas foi puro il parliament. Ia esa ole le ia ai a ton mai sia so. Ia ton mai sia so ia ole a to mita fo ia te au ta se sama mari. Ia pe au tu lai mai. O te campaign manager ia o tas. Ia la tu e run no campaign. Ia tu ata to le tu e ma tu mari. Lei fatalia ma lola al palo. Ta se sama ta si ele si va ngale mani ta tu se mai fo ile ni so me lo tupu le ta no te tu ta si tu longa me camera fo ie le wa wa matan fa sa America ma Australia CCTV camera fo ie mai saina mai sia tu no Britania ma Britania spy cameras are ia ai me se la nei Australia ma New Zealand e te le ia va nga o CCTV ia le fa tu solo I si vaenga fo le mau ai tangata fo le nga o ma pe ya pe le na mai tau atu e pe o ave se e America wa matana ese America le fa ngai la fa ngai cameras ya America ona o ma salonga fo o America ma Australia mai se tunu le lo po ye ni vaenga fo le watu e sai nei tonu CCTV ma camera I te tonu o masini nei. E si pai fo lele. Pe vanga na wa tau fai ave ese ia vanga ia le fai mai saina. So, e mata utina me wa e silia tu alfa nga la te kem e ile sa patina usa. O la o manene fai o la vai atu fa fo mai la tu wa. O sa vale nei la tu al mato mukuka. O fa longa tu sole. E peo la mamate mato te fa le o vo le tu le il lano il mato fa nuo le un cuca manto la le il tonga fa fa ma no vai tu e tino e se le fa fine le wo so tono fa nuo o so me tono fa nuo le wa e la no ta mo e me to tono va tu male cam o so e le mo cam la ti do po fe oye tango tu le cam la po amo mai lo fa pene tolo fa fu dalla feito to fa pene tua au le pisa mo te e a me dunga fa fit fa melantar me ye ala poetea ya la pe lo mo la tu en Facebook mai e mali yelo sunga al face o kuri mai o anko le anga esela o kuri mai o anko o suru mai ko kongo ilo fia ola ai a ke lo sta ke ngoi no ke ya no fas man fanua na watu so le pe o le me fo mato wa tal pa po vid la inga toru le lunga ile o sol fa fine o le pa pe a wo
E pe o so le pul makau ni mo wa. E le au nga si del fa yo el pa wila mo. Or man, el camera ta se no se camera mo sin na sa. Sole. Claro, camera. Ele se spy cam. I. Ele se spy camera me al pese camera me le na mo. Ai pu ela tus fa pi. Ol pui nga. Ol pui nga. No pui nga. Ele te mini. O ma salo uma a me sa tu te le va pe ia. Po a me a sai na ia le mai mata mai sai na me ia fai tono tu du ia. Wa ve o talua na tupu mai de paluni fo le na fo le fanga ilalo e America se tulo. Ia e pe wa amata ona o se o loa a mai fo le fanga saina e se tu no lang de va tu amata ona ves. Ona o le pupuinga o saunga le mu e mai sa le va America ma saina. Pe America ra tu te le wa amana la tu a saina va ngai. O New Zealand ia leo fe malo ili o se te mie la si va ai la to ia tau le ngai man to fela camera wel te mile nei si cameras we te mine ia man to la tamana e ma fai ona por kala me lungo lo telefone fa adu ngale wifi e te rona no fo mai la na afa pe ole pi ile camera na fa fo atol ta to office nei e te lu mata uma mai e tanga te nei e ma fai nei tala no mai wai ele speaker e ma fai tala no mai e ti dotu tala no mai o do tala no atu e camera sia a ti tilo e te tala no ai lungo il telefono ele app lungo il telefono le camera le e te tala no mai e pe te so ta mi fo lungo le o le computer pe le e no fo mai ala po fen me malanga po America ia la te lu ma fai na lu uma mai pe fa camera ye nei ia le mata uma mai me uma fa lungo uma mai ta e le to ia la se ngaso fa mtalanga fa nei ia e se lunga tala no to ngata no fo ia tanga 19 ma tu fo ia tama fo ia tu eselon fa tu fo na tu eselon one more tu better to be pa ke me ma ki mani ia pele manino la tamana lungo CCTV la TV cameras la ia altama le se me ngasul e o fo le lau minoi o lau tusi o lau vai o le to fa e mo o matama ia fa te ai o cameras la spy cameras e wa ave se America e o meni ni fa pipi tu fata tusi e o mata wila e o mata wila o camera si mea mo mata wila fo e vidi la poto na fa pe ale mo mo li fa pe mo li le fale o le camera le melna e me fo e fa passivo le o commenti voi fa manongi mo le air freshener voi le tono fale le lo che tu passi le lo passi le lo le pipi e le camera o isi me po ata i wa vese ne America e fa ngai ne le penny o le camera le pito lu mo le penny o le penny le camera lu mo le pito le penny o isi camera i wa ave tam fa America vese mo le mata tiwata e le camera le onga tono le o ngata tonu ole fini ai slot le memory card i lau tafole ole vai ole mata so le pe ia lo te vai tu lau mata ta se sa ye le vai nga na pe se camera le au tafa pe pa wa nga mata ona nga le vai ole mata pe a se el tina le ai memory card o tu nga cameras ia ta si do o sa do ia so ia ta si fa ilo mai tu nga cameras ia o pole nga le tanga te mata mai i mege wa le ia e lo fo ile sai na mere ia o ma sa so nga na tu sei lo mai mere tanga tana wala tu le fale tu sa no wa mai se man fale la tanga tana wala tu no lo fale mo yo fo io laptop e ia camera i me laptop e lo laptop se le fa al fenga na pui mai tanto mai lungo laptop i camera so laptop lo tanga fa pipi e le fa le se tape nga el puro e detto ia nga na camera pipi ia na puto fa pelo nei tanga te auleanga fa solo atu ai lo o to engol pur kamole so malo ia sa taua tele o puinga sa ngale mu ma me to tino tanga tala vai
Oi vai le ka pe camera a moi. Ka pe camera mo. Ka pe. Vai e la nga te le po kalami. Vai le uta pe uma camera se vai na. Le fa longo me lo tato mo wale lia. Ya. Usta ta o po al fai Salamone. Malo. Sa le la tatu pese le. Ona watu le tatu telefon ma tala mai Samoa. Ia tatu tu tatu fo ile ma tatu tunu. Ia ma tatu we vai watu la fo le te ma tatu poklame. Le wato 5 minute ta le o le tu la iva. Ia ole pese mai le sunga misiru kisua. Ia te mi fainga palota. Maria. Wato amana tu tatu te mi fainga palota. Ia fa fo le tatu pese le.
toi whaatala whātul tātua tunu I se isi whaopoponga o tala I meolo tutupu I Samoa o se mai el whaafonga. E lata I le to alua se lau I lantou leo le a pālota le whainga pālota mua a le tu malo vai monga numero tolu le so, leo le a mata te tala whale pālota I tolu le tu la iwa, whatoa tā puni le tu la wha. O whale pālota o whātulanga mai, e au fiele ka le sia kātoliko e vai 5, o le ka le sia e whakasā e taunga manono, malmoto le whakasā e whāto ia. O le au whai o le au restalo le tu malo vai monga tolu, e wha fe fitu se leo valus fumatasi, o le totelo I lantou ia, o le a pālota I le asoata e au. Au tāpenai, le whainga pālota le tu malo, wa toe whaamanatu me le komisino whainga pālota le whionga tuia Felolo John Stanley. Tu la whono mai e ngai pui ai tangata pālota, ai maise foi o sui tau wā. E manino atu la whono, I le whaatanga ina lo walufu e amai tangata pālota, I le whaatanga ina lo whawhanga ino tangata pālota. E o le vai tau mawha I le whaatanga ina. I le whaatanga ina fui lo uofu le whale o tangata e te tamu whai toso me le pālota. E maritele o wala umana o wala whaatosina uma I le te tau, mai le whaatanga ina. I lalo le tūna whono. O le me whona o le te le whawhita hauri nei. O le te talo lawa le pūmate I le malu o le apalota. I tautua nāwhu I mautu. I le sanga wenga le sui tau wā o le o atu e mai uto. O la uto wana I ata tau. I taunga whaatino le uto wā I ata tau. E a whio mai whare palota. Whaatino e le uto palota. Na toi whaamanino fo e tuia Felolo, e lalo le tula whono whainga palota, o loo iai le hawa noa pe a mahe an whainga palota, e whaao o aiseo o se tasi o sui tau wā I le tu malo, ai e le mawhai o na whaatino le teimi, o loo whaanga solo le whainga palota. E o foi I le sui I wa manu malo, e au na whaatino so na o ilona I tu malo pe a mahe a le whainga palota ua manuia. O le vai aso nei le ua mai ai le sauninga o le whātautonga, e whātautoa le ua whiriwhili e le kāpeneta, e a vea masui presidene o le whāmasinonga. O le tō whā awhamasanga Michael Soonalole, wa loa tausanga o a vea o ia o se malu o le malo, sa tini sinia, ma a vea ai masui komisino le matanga luenga o leo. O le tō wha awhamasanga, o ia leo se tasi o lo ia le atunuu, e tutonu o le asosi o lo ia Samoa. O le fionga le whaamasino o whanua ma Soifua, le fionga le sa tele rapi va ai, na ia whaatautai e le whaatautonga. O awhamasanga Michael Soonalole, o le alo le whaasino se tasi o forma inifo la wiloi le atunuu, le tō wha le whau Waikari Soonalole, ma le whaletua ia moasina tole a foa Soonalole. E le mawhai o na talia le tālo sanga le leo Edward Brian Fanweli, na tālo sanga ina ia te tala o iei tua sa ia au lia la so lusa ma le valu au kuso, e toe vala au wela na mata au pui lumo le whaamasinonga. O Edward na tāo fia mai le aso lusa ma le whao te sema le tau sanga te nei, e na o masalumia le maliu e lana wō teine, ma o lo masalumia na ia whaonga ina se la au malosi. O Edward o lo mo lia I mo lianga o le whasio tangata wha moe moina, whasio tangata pa I valea, whao o manua tū ngā, ma le umia o se au penga matautia. Ai ile mai ai o na ilo le fionga le whaamasino I ata whao I malo le Lani Tuala Warren le tālo sanga, ma ia te enai e le mawhai ona te tala I tua. O lo tau fie le fionga le whaamasino le whaasala lo wino whaamtalanga I le unga le whaamasino ngā, e leo talia ina ai le tālo sanga, ona o le pui o le ia tatau a le o lo molia, ma le whaia o le amio tonu, I le sue ina o le nei mata opo. Na sia se tasio whaalapo putonga le CSSP, o lo fisoso ni atu mō tangata whaipisi nisi la iti le antunu, le ati na ina whaatupeina I le se fulmaliva afe 5 se lautala, aliti na ia Maria Elena te evanga, o lo ia whaia le pisinesi o le tuto ina leo la au tuto, ma whaata watu fuala au ma la au tuto I le atunu, mo le ati nae olo na ingai papiloloa.
Na whaaftai le tina ia Maria le te leo le fesoswani no whatu I lalo le nei poloketi. Na fōa ina ai ni mea whainga ruenga, o tane vai mapaipai whaarua I le swa vai anga I la au. O le fausia ina leo le whale to tō ai la au po le greenhouse. Mai ua mawhai o nei maua ina I le sele ni e tol se lautan la I le vaiaso. I la au whaata watu I tangata. Ai meise o le ono se lautan la na te maua I vaiaso te itasi. Lona sapaleia leo fungala au filesi mo le Salote Florist. Mai o se whaola totonga mo le ati na ele ngato le ainga. Ai wha wawai pēr le poloketi. E na ia si itia pēr I lunga lona tūlanga. O e toa tele nisi tangata sa fisoswani ei nei whaala popatonga tu whaatasi. E au fie fo I mapokalame mo tina whatu ainga. Ai mafuli le tu pao tina. Wa manuia mai ai I tu malo malala whanga. O tala fauia mai Samoa, manuia ni a soltato tino o fa Soifua. Talo falava I telefau le si ufongo le mua I Wellington. I le taimi nei, e lei te ena e le li palmia ia Chris Hipkins ia se manatu I leo na whaamalo sia leo na whaatau le malo o whale umo tangata ia na whaalenga ina ma whaatama ia e le wha. E pei ona si le fia o le nei whaamalo si, sa ilonga o na whaina I se vaenga telo le motu I matu na whaalenga ina I ma whaatama ia le telo whale o tangata ai mai se I pis nisi le hoi na mali li waitangata e toa se furu malitasi. Ua uma o na tusi atu alo ia le hoi pule le tu malo te ata tu ia Phil Twyford I le pare mia o min stasi niol kapeneta e whautua ina aile de taule I le malo o na ia whaatawina ia whale o tangata uma ia na whaalenga ina I ta whenga malolonga. Ai moise lava I no fuanga o le mawhai o na toe no foi e tangata o na ua le o toe saunga le mu. Ta ua le li whaipule le nei e matua le tāla whenga I lava. Pe a whai e tuu atu I tangata sa whaina o lātou whale ina ia toe tau mawhai e whaafou ma toe whausia nisi o lātou whale. Pe iona si la fia o lea ua toe whaapopo le isi vai aso a toa e whaamamaru e pēr pulenga o taimi o whaalawala whaafosei de tono New Zealand mai ua whaalia mai e lo fiso le leo o le a tau mawhai e mōlia le tula whono tangata uma e maua o a fia I ni sori ngā tula whono e whesotai malolonga ma mea na whaaleanga ina ai. O le tae au le sa lua na ta awaia le I palemia I se talanoanga mo le polkalame o le AM, ua wawe tele pe a whapea e le talia e le malo le whautuanga ina ia whaatau ia whale o tangata nei na whaaleanga ina I lo longa ma ta whenga. Ta ua Chris Hipkins o le ua atoa le vai aso talu o na whenga I le malo mo le nei whaafi tauli mai o lo tau mwhai pēr, ina ia whaia whai unga au pito silio na lelei matāla whea ngai. E pei ona sila fia, o le vai aso nei lea na tō fia ai e le palemia ia Chris Hipkins, ia le mean star tupe Grant Robertson, e a bema mean star mo le toi whaale leia o mea na whaalenga ina e le wha. O le a whea ngai o ia ma le vaia o polo kalame, ma tau mwhainga uma le malo, e toi whaale leia ai mea na whaalenga ina e le wha malo si o Gabriel, I vaenga SS o New Zealand. Whailo mai ai le songofua le malo, le wha amatu ina atu sa vaenga tupe, e tu sa lua sa lau 5 miliona tā la, mo le toe whaale leio o wala sa whaale ngaina, e ui ina e manatu nisi, e le tai o na lama lea se leni. O le awala tele a ngai le nuu o tini roto I le ai Gisborne, o matua ta fia, e lo longa nei ma ua le mawhai ai o na oni ta wale I le vaenga o le tunu, pe fo il talafata I sae to titia le ai se vai per noi le io ia ile mai o le fa Gabriel I le fo I tu le tuno I le tu malo hoax pe o se tu langa fa le tonu o lo ia I wala ona o le palapala o tele ina lilo fiai tele fo ia o le tele o tupo state highways o fa langa ina ma tele ala lo papa o te fia ma motu sia le mafa o ta fenga mai ua motu si ai ma whesota inga anga ia tu inisi o nuu. Whaari ai le palemia, e matua matautia le tūlanga o mea na whaalanga ina ma whaatama ia le nei malo le nātura I le tono o New Zealand. Mai o le mea mautinoa,
e matua te le lava ia se vai ngā tupe manomia e toe wha le leia a to toa ai. O le awala tele numela tolus furulima ua matua ma sofa i le teimile nei mai ua le o mawhai ona o tuaini ta avale i le vāo le Taulanga Bay ma te puia. Ua le o sao fo ini ta avale i le vāo Gisborne ma ua i roa se ia vāngana ai ia loli ma ti liva o loa o tau wha sao sao atu i ia vāenga. E whapena fo i le vāo Gisborne ma o Porki. Whaaria le Minsta ia Grant Robertson o se ngaruenga tele o le aalo atu nei ia i le malo i le tau mwhainga toi whaale leia awala ma mea umana whaalenga ina i le malo si o le wha. E le tali tonu le taitai o le kengi o le mangrove mob le i le tu malo le Waikato i ni tu wa inga whapea o sui a wai o le lātou keng i le tono le tu malo Hawke's Bay ia o loa afia i le ngau ingo mea tō tino mai whale o tangata i le tonu o neipia ai moise i le taimi o mawhtianga mai i le whao Gabriel. Whadia mai e le leo sani whatu paito i se taunoanga ma le News Hub o le a sua ina le leia le lātou whaalapo tonga i nei tu o inga e ui ina i le aisana tali tununga o loa afia i ni sui o le Mongol Mob. O le tu malo Hawke's Bay e pe ona sila fia o stasi lea vaenga o le tunu usao pito mawhatia i lo longa ma mawhai le vaea sa talwai ona o le whaale nei o Gabriel ma e tele maanoa noa i mea ua whaaleanga inai ma sa whabe foi ona to tele tangata ua whanoa i lo lātou Soifua. A o tau mwhaila i lātou sa au pito sidi o nā whaina to e tau whaale leia o lātou whaale ma whaatoanga ai ua tele le mauripoti e winga ini tua inga o whaia e masalomia i le awhia o sui o le kengi le nei o le Mongol Mob i le ngauia o loa ma isi mea tō tino mai whaatoanga ma whale o tangata ana ave sea mai o lātou a inga o na o awhianga o tā whenga ma lo longa ma mawha o nisi o mea sa ngauia e awhia ai me ai o lava e awhia ai nā pikini o tamaiti ia a o nisi fo i a inga na ngauia lātou wafi moli a tō ma isi mea tō tino taungata ma le au ngā mai fale na lofia ma whaalanga ina e lo longa. E to lima tangata sa ma whai na whaasawina mai ina ua sae le waasa whai eiso lātou whaiva o na sao lātou whaonga ina ni ofu whaola po ni life jackets o le mori mau tu lea le ofisa o le leo. O le nei vaai whaingo ina o le hasla o se waa wha ngota na ngoto i le vā o le motu o Matiu po Soms Island ma le wafu i le Seaview pe tusa o le tu lai fitu i le afiafi o le sa a o whaia so lātou whaiva. E to lua tangata sa ma whaia na whiausia na iuta ma wāla au mo se whaso soani a o isi sai de tono le waa na umi se taimi o whaope o pea i le sami. O le tolu lātou ia e sili atu i tu la o iai le sami mai sa fia i le hypothermia. Whaadia mai e le lisa tini le leo ia Richard Keeley o le mea mautino lava na whaasawina le Soifua o lātou nei ona sa whaia o lātou ofu whaola po life jackets. Whaadia le li kapteni o Kerry McIver o lo lātou waa sa taula i le sami le vāo le motu le nei o Matiu ma pitone ai whaila lātou whaiva ai whaafose i ai o nao Sofia ia ma ngoto mā lia i whaai sa tau mo whaia whaonga le pamu e se aile swa sami ai sa le i manuia. O whamaunia mai le malo le whaavaina leo ni awa no whai ngaloenga fau e valus fururua le a whai mo ni ofisa e vaia ta maiti tia a ia onga. O ia awa no fau mo le mtata o whai ngoina o le attendance officers o se vaenga o le fsoswania le malo mo le mtanga ngaloenga wa onga e tusa le tau a whai ma le fitu se furfa miliona tā la. Whai lo ma iaia le minsta wa onga ia Chan Tineti o le ao fia le neifso swani wha au popo le malo le fuafuanga ina ia wha le leia le tu e a fia i le a wai o tamaiti i taimi o vasenga moa o onga. Wha alia fo le minsta o le neiva ngā tupe o le afiso swani e langolango inai i a onga uma a maisi o tamaiti a onga i tu SS o New Zealand. Na pa uifo i le valu afe, lua se lau lua se fulu la wha i o mai fau COVID se fulu iwa na wha mawina le tono New Zealand le vai aso na tenei, ai lua se fulu wha la wha i o isi maliwa tu sai o li poti le tamai i le mtanga luenga le Soifua malolo ina. O le vai aso o lo au fia i li poti le nei le ofisa o le fitu aso mai la songa fua se fulu tolu Februari
e o mai le sana te nei se fulu maleiva o Februari. O tangata na maari liu sa awhi aise te la vau e lua se fulu ma ona tupu te sanga le matua, to tasi e 5 se fulu te sanga le Soifua, to tasi foi e sili atu i leona se fulu, ia maisi i le vao le fitu se fulu, ma le iwa se fulu te sanga le mātutua. Se lau ona se fulua la fa inga tangata na tau fi ai le tono fo le mai le pole sa ona o le COVID, e au fi ai le tofa i le vaenga o mai tinga ina. Fa alia mai fo i le tanga luenga le Soifua malo noina, o maliu fo nei e lua se fulu faa, wa o atua nei i le lua afe, 5 se lau tolu se fulu faa, la fai ato tangata ua mali liu di tono New Zealand nei, ona o le faa mai COVID se fulu maleiva. O le so o le aso lulu o le lefu o le vai taimi amatai fa ala aina nisi o e kale sia kirisiano i le amtanga o le vai taimi o le whaanga fulu e wha amanatu aipu o pua ngā ma le maliu o le i wha aola i le santauro a toa malona tue tū manu malo i le sao le e seta. Mo le kale sia katoliko o le vai taimi o le wha ala aina e tau fia ai le tau mawhaina o ano manufasi e amatatu i le so ia whapea fo i mas foreile uma o luma nainei se ia wia lava le sa o le toe tū. Ma le tala whai u il whai unga o le vai aso le nei o lo wha moe e whai ai fiti ia se fontanga wha api toa tai o malo le Pasifika le Pacific Islands Forum. O le neita ua fianga wha api toa po le special retreat tai o malo le wha lapo tonga le forum o lona wha moe au tū o le toe wha mausa li ina leo so tanga wā lata o malo ma tangata o atu motu le Pasifika. Whaalia mai e le pālimi o le atukuki, lea o le a solo a iane e avea mo taitai fono fau o le forum, le li o Mark Brown, o le whaalapo tōle nei sa whenga iai te lua nei ma se vai taimi o vevesi ma fe ese inga, mai ua mo mi ai le toe whaale leia o ia so tanga wābala lata ma le mawhana. Stasi mta aupu o tū o le fontanga whaapitole nei, o le a toe whaafeilo ai atuai i le atu nuu o le au Kiribati, le asa whaase e tua ngalu mai le avea masui a wai o le forum, e se vai taimi e le i mamau atu. Whaalia mai fo i le whailau tusi a wai o le forum, le li o Henry Puna, mauti no lama o se whaatasinga fia, i le fontanga le nei pei ona lo mai i suva e fiti. O le ale malanga i al Parliament o New Zealand a Chris Hipkins e a wai le fontanga le nei suva, ai o le a whai mauna sui le te maita i Parliament langolango i a Carmel se puloni. O le whai ungal nā o telefou.
Le whawhiwhianga mai le au pese le matangi mai sasae, ia ma le pese le teine o Corina, ina ua 20 minute ua te nei le tu la iwa, o le whaponga lona luana o tātou telefou, ia o le nitai au, ia mai se o tātou tala mai Samoa, tu whafonga i le tu la sifuruma le lua i le auri nei, ia o le fo ilo mātou taltanoa te pēa, ia ma le stasi fo i o tātou uso mai Samoa, ia po le paanga fo i a Corina, tālofa, sasa? Ia, tālofa Corina. Malo lava le tau ata i le nei aso. Ia, malo fo le whafoi. Il mopito la au, e me se fo le tātou tunu le mafita mai. Malo lava, se wale eini mea, wale usu telo tangata whainga, lo mo usu tangata whainga ruenga. Ale au no fale la le umato au si le le al whafonga ia ai le ai ma se mea ai wafai. Ia le le, mo moe pe o tau. Mo moe ia le, tō whango le le aso. Ia ai se i whapau le koko Samoa. Ia na moli le nunga o peng te whai. Dangi, tol vaama. O le ase ma luta e au i to inga aso whapene, i aso whatimu ta sesa. Ua nai pe i whatimu ta tu tinu, ia whapena fo i nei, o lo o au fo i Wellington i nei. Koko Samoa la, le alta mai alu le koko Samoa i to inga aso whatimu whapene. Ia. Talofa ta sesa? Ia, mwhen whaola mele lua ori wha mole nei. Ia. Ole sum. Ia. Ia. Sorry, sasa. Ia, fine. Lea se maluta e au ia so whatimu whapene o lo i el tātou tinu. Ia whapena fo ine Wellington. Samoa lava ia ua e pei o le mele sa tau mafuta mai male au iso ina. Ia pei o le a fo ile ingoa, o le kokoesi. Ia. O le kokoesi, o le koko alaisa. Salo. Ia. Le niu. Ia. Ma neia, o aso whapenei. E mantua la. E re eise se alu te pusa se sua vai o sule o mukuka ma tulanga whapena fo i whale. Tātou apalo i mea masani wai na o le tori mau lesi. Mantua fo le esi o la whaasolo ato i tātou lau whanuam tua whale. Ia. O le esi la i e mau fua sa mo le esi. O matua fua le avoka le teimile nei. Esi avoka. Ia. Ang whapena o le fo ila e mau al tātou whala. Nei vaenga la i o fuluti vo i e pelta o Samoa. Ia. Tamala i tua i le asole nei. Ia masina whalaua fo ila le o le whalau ena fo ila le e moli el tama. Ia. Mantua la, o le combination na tama i e lua le avoka malesi. Ia. Tulo, e umalon fai tia, tulo, oile. Whanana tia tulo. E au ngā te leila i aso whapene, fo ile le, e uma e ai. Ia. E le to e au ngā te leila mo tangata fo i tang whai lusi. Ia. O le leina o mea i aso whapene. Ia. Mana ia. O tila nā tai au. Mana ia. La so to nai. Ai tu mai al tanga. Tu mai tangata whatau le savali mai mo whaus. Tu i mai la le keite lai lalo. Lalo tu le si keite lai lalo to tato whanule le tio. Ia. Watu no. Atu la lai hamo. O stamana le. Hamo mai lana ato. Mo ato mo lana amo. No tamai ato. Tu uloi lalo. Tu i whai lalo lana ato. Lumal pāma si on tamai leo. Me wha kau sau. Wha mole sau wha au si esi ma sau. Ma sau wha pāpā. Ia. Sot manei. Au ses wha taulo. La ele fa auses men fan kala ku se makama. Wat is dit kala fustas? Tala lo met malo. Tala luôn. Tala eva. Oh, mana ya. Olale. Se si tane po se si. Fa fit. Me kele lo ala lo kama. Kang wa fa kele lo pese kang. Ya. Oh lo fa fifi. Wat bailales. Maila ta si dua le. Bailo. Paftai me lo tu lo masul. Eta lima tala. Na lo tu lima tala masi usola. Alu. Sau lo tu fa o si malo tamamo tina sau lo lungo fa lungo ta office. Tala ayat upel engol pu kamu go ile me yo le me.
O le mela wo lo nei. Ia. E fe wa meni o esi tane so. Sure. Malo ia wa tamana e ngal te mini fa tim on fa usies. Ia Ia man fa sa. usitalo la. Ia. Leilan fa usitalo. Oi oi. Ia velan mangeso fa solo a tole. Malo malta. Sesa, te lo ai longa e foi le fai ni mo ni a onga au ina ya onga tatu tunu. Awa ole o avatu le tala. Ona ole na mai tatu telefo. Ia ole foi na fa sa ina Soifua nisi na fa ngota I pitonu ne ma to Wellington ne. Ia ona ole foi le ole fa ngai na ofu fa ola. O life jackets. Ia le ana sa ela to va. Ia ai o le ala na fa sa ina uma le au fa ngota. Ia no le sa fa ia to ofu fa ola. Ia o le tulang wana le tirinta foi le fa mala to tu nei. Ia ina ia ole au fa nau pe au ya onga I proklame ya onga wai e tawa ole le si vai ngata ule Soifua ngol tamaititi. E ele pe fatto ma malanga le matu fuenga o nga I manono tai. Ia. Na matu tela matu foi le. I alia ia o nga I taima o mai o nga I tai o mai Ia. Ele moto I taima o mai. Mama ai. O se tasi lo vanga tonu si le fo ia tato le malu tato tunu le I. E te tau ona faini o fa aula la fa penale ta o to ina faina le wano no fesili se tasi o li ile le si va ana o mato fo I mai. Sa tala no la e le si li ile. Fatu e me le fain mo manto fo mo fang pa o la lus fu lita fo ie Ia. Tamala o le ni me to tonu. Manto la momon. Ia na whaatau pe, amele whaatau pe na I whanua I, e taftafa le waa Ia. O le ala wala le me tupu le waa ai. O le ofu wha o la maa na I ana wa matua la po, o le whanu fu ile le wha o pe ai tangata ma mau esin E no noa fu ile le ta I lua whangu le maia, palata lata ia, e mwhai ana wha o pe le to o whai whangu I e lua. Whangu la popo e ta I lus fu lita. Ia na whamela tala to ina whatua le ni to ofu wei. Mai ia le lan mo fa ele into jacket we life jacket we pe mai le ele mai ani ma ko jacket nga de se vidi foi la le tene se o finele Australia mai ma ko jacket nga ma tu foi le nga I tem fa pe nei ai fai la tala ona ole fai a nga e pe si nia tolva e ele fa la pop tongal ma to e kalesia E mo taipia le se singa ma le scout foi le England. Ia. E a oila e ia la ma le requirement. E a oila le melo a atamait. Ia. E a o me la va va singa te tasi wa e ono va singa. E tau wa nungal vanga le anga le utala vo. E a o me la lo tamait light. E na o le anga le sami foi po mudi no po fela vale me. E a o automate. Ia. Wa pasi nela automate. A fai a onga na o au ele ese fai a onga I loa au na le walu nele a onga au lesia terminale I sui aso I Samoa vile le asto na e o nele le onga au munu o mato te le fa te yo me le fai a wa a pata solo fo lele fo lele la ba le mo na au tamit a pata solo fa te yo ai tu e lunga E lunga e tuli le sa. O le lo balanga le tau ai le tau balanga I malono o ai tatu fue tas sol ani tas o popola tu ya tu furti bilina o no fu mai numero va le la tas sa le tu va au lumma marke moneno o tu popole vo le o no tu fue ele le fue le au tu fue ia ia tasina tanga te male mo ta ele tamiti o vai Wo vai le au le uso. Ia, al fai ngale au. Lunga lima sa vari vai. Io ta pidi e lunga lima. Au vai ala ma tua ala le ia vai. Mal. Ela fa le meni o nga meni o au. So le anga le me ma li telefo I meni. O nei la matova tala no al mato ta mai fa la po tonga le fa na wa. Awa a pasi la wa au pi il pine. Il pine fa pi il pine le au swimming. E sole saule sila titina mato
Tomo mo le sashula mo me foi po va ipine foi a tangata na o le ami foi. Tomo mo pine foi pine a au o le pine o le kuka o le pine o le hiking. Ai se me mo le pine o le fase ele sa o la lo I ma le sipin. Ele se ai sa mo. A wow uma o pine mai fa mo pipi el bal pin. Te te o fo ne me e pasi o a o nai tamiti. E le tai lo tamiti a au. E mena le ha o fa le le. A o le a o tamiti. Awa o fo le o le a o tina le ainga ma nei ta ma se fa na yo ona fa fa le fa ole onga au se fa na ma to fa le tina e man tola e se wa o tamiti la to ia e ma fo e ta tanga fa u fa pe no alu vai ia ta pidi fai ma di fo le o al tina la ainga man tola ma alu vai ta vai o alu ia fa pena e va ver vale por fallar ese la ongo a ese la ongo e va meter fo na awala va fo na awala e o ia ma faila se pa ia mo le mata wa il to isi wo to in e no fo I mota e fa ngoto to ina wa fa ngota mo lu vo le o mai nelan mato au malanga mai Australia o mai la ma me se vai a au fo me mata fo ta ele ta mala po fo la to lo to ina ai fa mai fa sai fa mai ia sorry na mali e te sa u to le isa wala to I a se pe rinis wele lunga im to tu e so la to so sa mata fa ngota o ko ka si tonta oi ole matom le mata le ai han se vai au e fa la pe se vai au e ta se la pe se vai au la po to ma no ma sa salmo ti lo e au to in e fie ma ile le fo la o sol ma ne te fa le ora mai lo walu o ko se fia to in le mata le e ma se vai au la ia tama fo I lang a te loa alua le vao manono ma poli mai loa tua le foi le pride le lato se vai la no moana sama samba voi watu le se so tu mai le umu vedi mo sala tu men soa vai vela lan soa vai mai la e mai le filo pe fa pelte le filo le mai le foi le fa oi wa so foi mai io wa lo fa sole o se vai fa se vai mama mai io no fa nga mai malieses wa ko ki o male mo fingo le fa nga se vai o fiu fa pene ala te alu te fi alu fa oi no ringa la fa foi la le a o ngol fingo se vai e wala te fa io wala te fi male mai ko ki o ki se vai e ta ua le vaenga na e ta ua te le vaenga na o le mo le ye loa ia sa o le ia e te le o matua fo e lo fa na au ele lo matua ia le au ia no poka la mela ia wa fa ta ua te le nei fo ia tunu ia poka la me ia o nga le o ino au fa na ia wa ta tu ia sa mo ia so la ta sa ta tu ta ele sa mi ele sa ta ule o ni male vai ta ule o ni au ia so la ia ele mena no te mai tau ta mai ti mai na in New Zealand Australia winti le light no po fa na o le sia wono sa na sa na mai ne no mai me Australia fa sole o ole vai ma tu pi ula man tu la pi ula lo te fa asi lo to ele tu tamai mai le la o fa mai la o ai la ai tam so ma ta va tu ai se pi feliu di wa I tamai ti lunga le vai fo le fa pe nei tamai te fa mai o le mea le fai ua e faia o ngā au ia o ngā Moni o ave aha oida au a ka fio lai mai mau pe ana mo e tātou nia e nei nā mea e oida au e wha avlawe e manera wha ale mea fa me fa fine o e no e le se me mau a fua e mau e petru ale mea petru e le se me mau a fua e kere sau fua malo o le na fai loa nei le tātou tala la mai. Ia o lea ua filifili i le pale mio ni sila. Chris Hipkins. Pe whaatawina le malo ia fale ia na fale anga ina o nei tangata ia i le ia o kilani le na fia i lolonga fu le le. Ia ai le imautinoa mai la pole ale tati. Ia o se
ia wa o le fa dia le fai pule o le fo I pitonu o I tu malo te atu ia ele ai toe fai tangata la tu fale pe toe fa fo io o le la o lau a matar campaign lea e nei un ngāli ia na ma foi na fia la tu me tō tino moto lau I rolonga ia matulangan o le fautuanga na le avin malo bias out o mai whaatau atu la whale ia e tue mai le tupesi tue o sisi vai ngole o la tue tue whau i o la tu a inga ma la tu sisio ma e vai o le Hawke's Bay e le mawhainu tue no fuia Bai e tue tupu fo ile vele na tupu wai fo ile pea I sisi vai nga fo ile lo winga la e peo mena tupu ila lo manu ma ai timu tsunami ma e pe e tue sifia nga iuta I sisi vai nga ia e peo vai nga na fuafuanga na ia e sa o le ia le mele au mai na I tagatani io ma ne pe fa tau en malo la tu fale ia ma le tue tele ia o tue fa o popo I fo I malisi vai nga mama fa ina I ainga ia fa le tonu fale ia pe fa peo le atu fa fo la tu fale Mele e se matatu I Samoa pale Samoa alo longa na le fia maui to ale vai ia la o mele uta pala tanu e lunga ia vai to o ulo ta fea ma ele umiana mau el Samoa te fa mai no na me ai uma e foi le manu ai me ma ta penang ia au na tunu e de fai ngo fia fort ia ma fo o vai to no fai e ele ka dila nana sa ova ia tuai o ta avale uma foua sa tutua SUV so le fa'aleanga ina o mai lolonga ia mal pala le to mai mauti no fa fa tau tia io ia ta avale se tau pa i tangata la mo ta avale mantuala ai o sa mo mata ta Pacifica ele umiana fufuru a mesela o insinia ele umiana fufuru a tu mal me wa ta avale fo ia ta te lo fai fo ina ia Tele a fianga li o tōro longa li. Io ia ai o se fa po toi fo I ma le vengo ma fai ai nga fo ile pe ona ta o ta vale fo ia ila to fo ile le insiwa fa insiwa ta vale fo ia fa to fa tau le masina te ni ale na fi lo ia lo no ngana fo la fai turinga ma au company insiwa e ta o te le wa lui tu la fo no ia ye o lo wa vai fo ma lo tu la for your insurance ia Wai e mawa ele tulanga le wo e fo ifa matana fa pe wo mawa e tule le fa fi tauli le me le la fo ma fu ele nei Christchurch e tu sa la e o mer te mini la fi na warte lo isi ai ngai oni so ta vale la wo va vena e insurance po e ma la wo va vena toi tali ai insurance fo ye ia o tulanga o tu pe o fe nga tal tu pe i me o pisinisi Mantua, o le fatoa o matua anto tau recover mai. Ia le tulanga mai COVID pisinisi nei ma a le fo o te tau atu ma le fo I maftianga. Ia e tatu te leilo fo I po ai si meo la muli mai. Ia e sa si le lo le anga poni lo lo le anga poni asi. Fai fe au le tos fuiva e tau sanga le na anga poni mo le fast food waso ai maliwa ia le. To a dos fu lima so taluna ang poni si le ana poni ale alfa fine le na fai fe au le asosa awa ne e anga poni e fast food was ya awa ne e to ta ma fa fini wale le la fai pasta ya alulo ana pon e sau le siaso me fa tu fe wa mata me wa mata lo ang pon o le la sa lu fe o ang pon ni vo I tau mafa ai fa mai o man ko fo yesu ang pon ni fast food po I o le la wo le ko ya ro se po nga le au le wo wa wai se a ko fast food e culpo Sarà tu le po a no le au nai me fa pena fu le tele lo mau meu tu pulni temi ai ma tu pe a me uma mo ile le ia wa ta wala le na pongi ma le tara le wa fam tani ia o le utatu ia le vai tau fo io la tatu ta pena tu fo ile fam na tuina po po nga tatu li faola po le asmali ia ai o tara le ta wa ta sesa o le fai au le ai le tunu o Mozambique I I Afrika
Folele wa tau mawhai whaalaina pe I mo le fast food aso. Wa fata ita il whaalaina folele na whaalaina ia le li whaola. Le whaola. Ia e peita I ane. Ia ele I tau nu uona o ia nana miti sa whai. Ia na pe luas furu lima e aso ia na whaalaina ia maliu. E fast food aso le na iei a. Ia. Ia e hola I titi a. Pe e tolu se furu iwa tau sanga le. Ia. E tu se e luas furu lima aso e leise vai, leise mea ai. E tu sorte mina matu wa rusi artino a. Ia. Ia. Ave lo il fale mai e vatu ia. Wa ile tu sa wa ona tō tonga ma wale mawhaina a. Ia. Ma liwa ia. Ia. Sa o tala whaatino leisi mata o telefona tala ia iopu. Ia. Wa natu nena o masau atu lo male. Mal whawhawhine le sa whai mata o lua iopu wena na masau atu. Iopu, I ngā whawaiwai ia. Whawaiwai loa. I le whawaiwai ia. Ia. O a mea umole nei aso pe a whape wale ausia. Whawaiwai loa. E siri whawaiwai nei lo. Whawaiwai loa nei lo o le fosi. Nei lo o le fosi. Fosi o le manos. Ia. Nei mea tā ua o le angaponi o le whaalaina lo tele nisi o lātou I e whai. O le eisi na tau mawha o le male aano o le manfasi. Ia. Ia tau mawha whala au ma tau mawha le vai. E pelo le angaponi le si au roto na. Whaalaina le ai mas tau mawha ma se vai. Ia. E mantua la, e tau na ta I mua le whaiwhi au. Tase ala le aso. Ia. E mauru atu le to le te akono o le ekalesia. Ai, ile sa patina, ai, ma tua tau sami ma le whaiwhi au. Nana ea mai lole. Mana whai wa te I la le atali o le whaiwhi au. E te tala to le whaito, le te akono le. Nana te tala to le whaito, le whamai, papa. O sta male, e ta olo le no te akono. A woso tonu te akono. A le ai, nan whadiu ma le whaiwhi au. Ia ngā mangkua pō mā kūie mai huka e kakawanga. Kawana ai mo what in wo fa la. Ese tu enga pot. Ma, ia la taua, e te taua vai ngana ta sesa. Mo le vai hole le ino na tu fa la au. E taua on the first time. Ale la unga le na fai on man. Anga poni. Toi na tu ato toi tato le tua. E au no tato toi ele loto. Fai lo tal sang ta apela lo. Io la le na mo le bo. Mon tua vai o te mai fu ka tawana fasin mai. Então ai mo fala. Se tal tato pesele. Se tal tato pesele vai foi cesa to tari watu. Yeah. 1 2 3 4 1 2 3.
whawhiwhianga ma le soso mai crew, ia soso mai, o lingona o le pese, soso mai, sesa, maua mai, ia soso mai, ia soso mai. Soso o ipu koko e tolu ari ana, ia maloa. Tao ila iyo tala bala au foi le vaenga ne. Sau sal sola. Le ase mai tau ia i le taimine le tatu tunu ia i la malanga atu wa po nai o lo malanga atu pe ia tangata mai fa fo tatu tunu nei taimi ia o to telefone na amata to e nga solo mai. Yo e ole nga solo mai. Ai ela le meu mai tau wina a. Ia. Pe wa sola. E to tele tate mai tau wale ia le mangana foi le tatu. E o mai foi le au vai mumu le vai mumu ma au ala fa mumu foi a wa sola nei pe wa numi fa tasi le mea la o mumu foi la muto ia ala fa o nei na ia ma papa e vai foi a wa le me foi le valinga la o me le wi ma to nei foundation ma io o e me o e ngo me o capitolo a no me ya pala ia awa a mai ne foi o to de wo mai le vaenga i o mai ne foi ma me so te fai ato la mata me fa pipi ia a e fe o lolo la pola ma to ia te mini a lo tala no te sa vidi nia ya foi le pe ata e mo la mata ta mai nei te fa ko pe o le to lo foi a la mata foi o tama ta si se lau mata ai ta alo tu ai wala o le nga solo mai ai pe wa anu fa ta so sia ai foi la le finga fo pe se ai kia foi le wo fai e au malanga mai o sola e mai loa ia ale o se tight ia o se o fo le lo ai fa fo le ane o fo foi al me la wo mai sulu i solo wala lava le mitia fofo ile se mitia fofo ta milo le tau lang o le fainga na e awa ine i loa le au vaenga i wa FEB mai lo oi o leva na lo fe tau lang o leva tau sangan te ni amantua ta sa na o se fenga o le tupe ia le me fai ai le me le fa be e suia tu fale olo ari jaz e suia tu fale olo le me le fa be na puna mai e so solo se vai tostoso e sa lo ia wa ele awa e sa scale ne tsawena ele ai pe o le me ale Charlie no cash Siano Maria. Te tala noa tu e ala fasanga na i te matangi vai le pe o langona pe wolongo noa pe wolongo noa vai le polisi tu pe so le wa o le tama isi tangata na e au mausamo so le peni tangata vo le no nofo i atu nuu nei matua o mato ne wo ai te ai ne ata la pisi te lotina ai ta la pisi ai mo se vai muri umi ma mingi e se vai la se salula le mingi vele le fedidi wa ila oka ai fenga verta ma e te vai ole mantole timu ai te vai tu le ngoto tu ngi lo se vai muri velo e lugo le va vole tu ale ala mukuka ele mai mato nei tasi o to inga se vai po ole o italiana e pola le avaiana e pola ale ne to inga se vai to tonga ta vole nei Havana al tonga ta a te fai tu sole e tu samal se vai tostos ai e o comitio tu mamatina le o pitonu e te vai la tamana ai e fa pe le fala le i fa pe lo fa te se vai forces e man tu la le langa ia mo i fala we o fese me la langa i le fala ala ta e ta tau le tele ma ta namu vo le e ta tau i pito fala fa sa mo i tonga mo fala we le fala langa ai ta tau se vai mo ma se vai al fa de lingo se vai fo le tonga tu se vai o ia fa pe ne e mana o ti le mai o se vai diceva l'italiano è pula le ngol se vai le fa bene ai tu mai tu le mata tai namu voi le si wa mio tanto sa mo se
Ele sa o ele o se va popo. Ele o se va popo. Ia ona wa ese fo ile alunga soifuanga wa mawalunga fo tulanga wa yai nai lo lava i te misa tau su e fo ni na to nga se vai ia ese le mele e to ona i tina fo ine ia mi se fo ia me aio aso la matua pe o ini mo le kolo ofu fo ile le ia ai kama vene wo wa tolta ofu ile out Chile tina fia se tau sanga lo soifua leo tai ti walima valu ti lima iva tamala na tau ba swing ole ola ia na tonua tol va ama mama ya o meno ye ni si la tai o to ni si la uta sa mo meno ye so ma ia ma enem ya o nei foringa na o lo ia tatu tunu sia to ti ese solo fornua vai an fa formal tatu tunu ia tatu tangata Samoa ia o telena ta vale a me ia mo lo to inga ta vale foi le pe ta sile lima fa ta fa foi le fa le to a molta men fa ta fa le fa malama ve ka ku mo le koi ale fa to atu uma inta mo le mai oi ai to mo atu mo mo la le fa ka fa ngol au ku Holy speaking. Malo. Ba ele man manual ta vale. Muso to NFL wa ale le se tu pe tu ta vale. Un vai aso ato ia ala sa ngale mu le olanga i Samoa. Ia. Ia o se olanga fai ngofie tele. Ia ma uti ana la haiti ana i e manu o miti a mai tele o afianga ia tunu tele o lang. Ia e ala na tutupu mafui e Samoa. Ia wa olo mene o tama a ona feita pe ona na pe ma fu el fale lulu nga fu le le o le po le fale o fai ya koe ma nga mo se me ai yo ma nga mo se me ai buva pe ne le fale a tinala tele e mau o tina o tele la tina e alo lo fai fa na o po fa pe ne na la to fa na o te fio lai o te al tele la tina e po ai mau ala tu pe la la ta mena fa quella che oi la tutupia ma ele ango tamiti voi le ai ango la tutupia voi le e mamulu ma ala tutupia la lo au ma voi malo ya to fa so ango se le no ne ya so ya mana tu va ma mari ya wa tu lo va tu pe wo la te da umal te mel to atel tae io fa te tele la vai te le uso fai nga luenga mana ia fo ia o le vai muli e ni vai nga o le tatu tunu o lo tupu te mi nei ia po fa un mel tatu po klame ta sesa ina po le se va ia o nei vai nga io le o lo fa nga so pe me te le tau la ia le vai el tatu tunu ia tu ia me fa por kiki la to ia mo nga palota ma filinga al tatu i tu malo vai mo tolu ia tatu talo ma talo si foi ia au manu le fo fonga mal fa mo ia ma mo foi se fa u o le hala vale me o le ai io le na tatu le io te pe na fai ma tatu sao foi il fai nga malo le to sanga io le metaulia a manuia fia tatu ai o le metaulia le na to langa ia pia ia ia fa te tenga foi le tu langa e va be mai le tae au o wa e te tu wai no la wala pele pe te ala faleono wa umala a faleono la mo wala wa no to so wala tel ia ai te lata lo le fitu oi poloka mai o poloka le oi vai lo e sau mai oi tala to le pamu to te o le tua oi ma vai usu e poloka mai i na sawa tau mai mori le pea e le tae au so e to inga umina o poloka le o ta vale afi ia o loka le tae au o loka le uli temi e tu waia o ngal whanau to e poloka fele fiafi temi mana venga luenga e le leia la fo le leo atu tangata whainga luenga ma le awa o nga leo atu ia ar fa to le mal te fa na usu mai pele usu nga luenga fa mal ofu le e te fa to langa ia le lau fa tu mu to mal awala temi le na ia a ro manui Samoa i le nei so lulu ia i le lo fo le tua ia so longa le me o malama ia manui le tutel nei so ia mal fa mo a misu so tatu tunu tatu to fe lo i le so lulu o i le so tae ia le so tae tau to mai Samoa ma wolo
I lau tiute mai Samoa le tula I la soa tai au. Ia o le tātou wai I la solulu o vasta I tasi. Ia lela tātou mafuta lava fo I lungo le tātou polame le ato le tai au. Ia ai manuia lava ia fuafuanga le yaso. Tātesa, toi whilo ai foi. Ia manuia foi ia fuafuanga le iai. Ia, Soifua mai tātou tino. Soifua. Soifua. Ia, le usa tāsesa mai Samoa. Ia le an whaatasi mai le tātou polame le ato le tai au. Ia o le alunga lava nā lela ia tātou ia solulu o vasta I tasi. Ia le a whaatasi mai tāsesa le taimi o tātou polame le ato le tai au. Ia, tātou e vai lau foi. Ia, I vai aso tai tasi. Ia o lea ua tula imel taimi leo toi 2 minute o na tāle o le sefulu o le tula sefu maritasi o le pokalame o le moli o le ava ia o le atapena ina e le sunga i le autoina Reverend Malaki Moai ava ia le pokalame le tula sefu maritasi ia stain foi o na whailo atu leo le tusi faitau ia tapena i le tātu atinu ia lela atova ia inai whaafia fianga sa uifiloi ia wala fo i whaafonga manamai mamai le tātu atinu i le tautua le si fonga lau mua I Wellington
Whawhiawhianga mai le o pepesa le penina o tia whau ina ua se 10 minute ua te nei le July se 10. Ia, e whanmanatu nei whawhiawhianga se uwhiwhiroi nei taimi. Ia e wa fo le whaafonga mai. Ia, me se fo nei pese tu inatu. Ia wa fo le whaafonga mai le tunu. Mai se ila tō lo whianga i pia mga luenga. Ia e o lo mana o mia lava ni whawhiawhianga nei taimi. Ia e mori atu whaawhaingo whiei foi ma tai tō lo inai foi. Ia o tō lo whianga i mga luenga nei taimi. Ia me se foi le tāpua inga mau nei mātua lo whaafonga mai tōna mota malawa. Whaapea foi so se vaenga o le lalolangi. Ia tōna mota ngase, tōna mota o tangata mātua. Ia me se foi la tau o lo o i to ese i whale pui o lo mafuta mai ai ma whai mai ala tau ngā luenga nei taimi. Ia e manatu la foi ia a ngā foi whaasalanga ina ia toe a fua se tai au. Ia wa foi se rumana i manuia ia pe amai a foi i turinga o whaasalanga. Alofa tere mo tau lo whaafonga mai ia i tonu o ma o to ese ia po fale pui so se vaenga o New Zealand ia me se foi so se atunu o lalangi ia o lo to ma futa mai ai ia o tātou atunu o lo mai mo mai lungo tātou penga te whailangi ia ma lo lava le ma futa mai ma le mai mo mai ia o le la whaafia atu ma wat foi whaafia nga so i whiwhiroi ia e wha mene ina i foi ia ma e whaafengo fie foi au ngā luenga ia o lo whianga i ma outou le nei taimi whaafia nga so i whiwhiroi mai le tautua la wala leo le tasi ona tesi ma le tasi wha mo si fonga la mo Wellington ma le tātou o nanga lunga o tātou penga te whailangi. Se 10 minute te ai nei le July se 10. Ia ai whai mai lo ma le ta sunga asuao. Ia Loretta o fea ea oe.
Sifong mare sunga aswa Felisa Mikale ne vaenga fa fia fianga su filoi la wala leo sifong la mo Wellington tasi ono tesi mare tasi fa mo ia fa pe folta to unang masani lungo tatu penga fa ilangi leo lo mafuta mai ia le to tele le tatu tinu le taimi o tatu fa fia fianga su filoi ia le pesa nei ia e taina atu ia mo nai matua ia lo tapo i mai tonu o mauta malawa mai se foi nai matua lo fa fonga mai tono mauta tangata matua ia mai se foi nai matua ia o lo fa fonga mai mai tono o mauta ngase ia fela foi se vaenga o lo e mafuta mai ai nai tama nei tina matua o i so se vaenga o le lalolangi le tatu tautua nei ia le pese nei e o lo fatua i le tatu proklame ia i fa fianga se filoi ia mo utou ma lo le tapuai ma lo fo le talo ia ma talo sanga o lo mo lia pea le ngata nei fanau ma ingo lo anga ia tu nga luenga ma onga nei aso ia me se fo yo lo tou mana tu ina pea fo yo le tatu tautua nei ia o tou talo mo lia ia o lo o manuia i fo i le tatu tautua nei ia ma mahalo lo sia tu i ma le fai nga luenga ia tatu maftanga ia e ala le tautua si fonga la mua ia o pese fa le nganu mo le fianga sale lo longa le moteli sala fai ia wa o pese ai fia nei matua talo i le tua. Wa tau nu wai tai au manua. O le matara sanga mai. I le nei aso.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ia le pesere ula fatua i mo i lātou o lo no fafale ma fai fo i a ngā luenga i tonu a inga. Sala
Se u whangamari ia o le wai pese le soso mai gru o ka se mana ia o lo whaanga mōri pō o le ngona o le pese ia e mamuri atu ai fwoi o lo whaanga ia o le tātou pōrklame ia ma whaafia fianga se usi filo ia le si whonga le lau mua ia mo i lātou o lo mafuta mai ia i te tono a inga ia whai fwoi le whatu aina tausi ia o le tāpena ina ia o maota malawa ia so o se ngā luenga i tono a inga ai mise lava le i tupao tina pi o la tau ia e nafa ma le vaenga lea ia le ngata i le vaenga o nei o tātou mātua i te tono a inga ia o le ngāse seina fwoi o la tau mawhitanga tae awa uri a fiafi ia o le ofo ia whaifa a tau te tongi pili ave nei mātua i la appointment ia ia mani tele lava fi au fale ainga ia e pei o tina lava e tele ina vaenga na ia le pese na e ulo fatu ai moutou ia o fetau i le fo i ngone pese ma tātou alo faanga mōri po alo fatu tina ia loto ma ia mana ia fo i wa e vai vatu tina ia loto mai Australia ia mo fo i se whaasiri ngā malo si whaatalo fatu fo i le uso ia au se fa matua inu fa fetai tele lava le mafuta mai ia moutou umalawa i alo mai moa mai ma whaafafonga mai nei taimi o le tātou tautua ma whaafia fianga se uwhiloi ia o le pese nei ia e ulo whatuai ma watu fo ia whaanga o le tātou pōrklame ia so o se tangata lava ia o whainga luenga i le vaenga lea o Soifua mana loina fo mai i o tausi mai o le halama le ngā luenga e ngā lue i wha tausi mai fo mai le vaenga o Soifua mana loina o le tātou o le pese nei ulo fatu le tātou pōkarami mo tau whaafia fianga sui whiloi malo are ngā lue mai ea malo fo i le wha maoni ngā luenga ia awa fo i le vaenga o Soifua mana loina i le ngata i o tātou lava tangata Pasifika ia o tātou tangata Samoa pese nei ulo fatu le tātou pōkarami ia mo tau la fai pese le tia maa o mo mana onga le Samoa le whapiala o na ua o Samoa. Le ia o le ingore pese mana onga o Samoa. Tau fu tātou Samoa o mai taimi o agai atu le popo ngā tātou li whao.
po le suanga ia poor marriage mafuta mai au kilani whaftai. Samoa, my New Zealand. Ai pole a ele mafuanga wata le soifuanga le atunu lo watangi mai ala tai usio tamalo chalinga fear follow so see ufofonga say mapuai lo vai awa ete fateme va ai mama le lau tele olo o tau fatso alota la ele si tau feel
si fa I leve to ai le moa Ma le miti le patua moa Ma sina ia I teu teu Le mea atoa Le tau mawhainga pela ea E lava singanu Le whininga ma le alfa I a Samoa Ne I polonga Va ailo whaavai o le suafa Oh yeah Samoa, oh, tell my father, so oh, so I let out oh, I see 11 to I let more, my miti le patro more. Masina ia e teu teua le mea atoa Samoa, oh, tell my father, so oh, so I let out me at I see 11 to I let more my miti le patro more Masina ia e teu teua le mea atoa Masina ia e teu teua le mea atoa Siufang Mario le sunga Richard Parker ia sina ia ia fetau le fo I o le tapena fo I au kuka wa fo tau maftanga to ina malo matua o le auli ia etali la sua ia na inu le la fo la au pe ni la poi meno le yaso ia mo ja tau ia le amatana nei le sauninga vo le lo le fulefu le kalesia katoliko ia vai sina ia vo le fa malo fo ia le sale le tau sami manfasi ite fo fa ali fa spo masi mai se ia le fia na nei ia na le ua to es fultoro minute ona tale o le tu la se fulmaltasi o le proclame o moli o le ava pe a tale tu la se fulmaltasi ia fa o me pe ia fa fo mai I fa fianga ia le la moli atu le taimi Emma
Samoa, aku waile sao, o te roa, sau. Sauna e alu, he ua umata, maua taita si maleno fuanga. Solo, solo, uta, baioa, solo pa, manamo aulele. Awe natayala, awe si umo, fapema si upapa. Solo, solo, uta, baioa, solo pa, manamo aulele. Awe natayala, awe si umo, fapema si upapa. Awe natayala, awe si umo, fapema si upapa.
Ia, me vone ne ia vanoa wha uru maua. Ia te awai le awa ma le mi ngau e te tau ai. A whelo ai e tuai le suafa maru malo tātu o li o. E suke riso i le pa ia o lau whaafonga anga Samoa. Ia fo e whale tua e aia. Ia o lau whainga ruenga. Ia ne fo ia whale malo i lau fionga i kom sin sili ma lau masiofu. Pea lau tō ofisa. Pa ia fo i o Samoa. Tupu te mali tō fo i o tātou o tulu. A tālo whātu le whaipol kalame le nei tae au malo le Soifua manuia ma le lange mama whawhitai le tua o. Tātou mawafuli nei a vanua. Tātou te wheilo ia i ala le fo i ala leo ma. Siu fongo lau mua ia tātou te whaaso ai. Ia lava fuili Soifua whaale anganga. A le au teita ina tātou mawhitanga nei te talo. Le li ie lo mātou te mā. O e lava o le te mā o le alofa ma le alofa e le uma. O le tupu o tupu ma le li o li. O a foi ma malu ma pa ia ma. Le nei la lo langi e ifoa. Tō tutuli lau fio. Wa lau fio ana e foia ma. Le nei la lo langi a tua ma le tangata. Wa langono fo ile angang whawhitai. O moli atu i lau fio no le avanoa wa. Mātou toi maua nei ma seo mātou o tunu. Le o la ia e pupo o msa sa. A tau nua mātou wha moe moenga ma o ngatasi fo isi wha taunga ma lau whina ngā lolofa. E o mātou teli tonu awa e whaari mai lau whanau. A whitai so se ala o lau wala au ma lau mau tā leni ma tō whinga e te wala au ma te tofi ai fo ia. Au tangata, pe ona ngā lulu ai. Ia lau fo i lau fio te mai le ano noa i o whamanianga sa saa mai mo i mātou, pe ona mātou to fitau whao le tino le mawhau whau ma le nganga. Ia lau fio le, nei fo ia la leo o mātou maua e wha aso ai e pe ona mātou ia nei fo i tae au, tuksipa ia. Le nganga o lau fio. O ala ia o lau whaari mai. Sili a fo ena mātou whawhitai ina ua e whaari tino mai e ala ia keriso. Ea ua maala malama mai o mātou tangata. Tūlanga ume pe ona iei lau ngā ruenga whamisiona i le lalolangi. Mātou talo ina ia fio mai. Ina ia e whamamana mwhapa ia la. Na mātou wha moe moe pe o na mātou wanga atu ne iai le whaasoa lo o tunu. Na ia mawalawa se ai o le ne yaso. Sanga whatupu te le inai pe lo mātou o la whale nganga. Ea ale nāle mātou tutalo. Ea latu ia Yesu. Amen. Ia ale au whaitau atu le tusi whaitau o nei whaitai au. Ia, tātou te whaasoa iai. O le mātei o iwa. A lona whai upo e sfulu whā. Ia, whangata mai whai upo e sfulu malifitu. Mātei o iwa. Sfulu whā whai upo. Whangata mai sfulu malifitu. A whonga mai ei. I whiong pa ia al tātou tua. Ono mai ei leo so o Ioane ia te ia. O whape mai. Se ale mea ua ana popongi so o ai. I mātou malau whariseio. A o so o. E le ana popongi i lato. Ono whitalai atu leo Yesu. Ia te i lato. E mawhai ea. Ona whano noa o au mea
ale whatoa whai awa. I o naso o iai I lātou, ma le whatoa whai awa. Ai o mai o naso e ave sei nai, ia te I lātou o le whatoa whai awa. Ana lātou ana popongi e lea. E lei se tasi e na te whonoa le mutua ofu le I e fau. Awa, e māsai le ofu I lona whono. O nā tili ei lea o na māsai. E le utu fia foi, le waina fau I whangu pau tuai. A whapea. O na pāpai lea o whangu pau. Na māsai, masaa lea o le waina. E mau foi whangu pau. Ai utu fia le waina fau I whangu pau fau. O na whaatau saonga le mua I lea. O hawhiong pa ia le tātou tua. Hawhiong fwoi tātou whalongolongo ia I nei fwoi tāo. Ia te ia pēlo na vi inga e whawavau. Ia atonu o le whaingofie fwoi o na au mai se whaasoa ia mana iale au wala le masani na whaao ngai au whai ngā ruenga ngā solo mai. Ia o tu atu nai fesili whaatupu ia o na tātou whaasoa I lea. Te mi muli fwoi a watu se soa ni al whai Paul Kalame. E manino altus whaitau. Nei fwoi on tātou whaitau ia I le nei fwoi tāe au. O le tūlanga o le fesilingia o Iesu. Ia ona o le anapongi. Lea ua le whaatau nuine o nso. Ia o lai anapongi a uso Ioane ma leu whaseio. Ia ala mana ia o le o tali a Iesu lea. Manatu fwoi tātou te whaasoa iai. Ua au ngā mōru tātou wola. O nai fisili e tau tuu watu. Mua. Ona o ngā ia Iesu tau whapula I nā ole. Le malo lon te mai pi ona fio mai ai. Al fisili mua tatia to le asau whaasoa. Whaaleanganga ile tali, vaenga leo le tali a Iesu le ile whai upo se fulu lima o ai pi lua vaenga le tali. O le whai upo se fulu mali lima. Ea ma whai upo lua nae so o to se fulu ono ma le fulu mali fitu. Au mai la sau whaasoa mua le fasili le na. O le lua. O le asau whaasoa whaaleanganga I tala whaatusa ia o sau noa I Iesu winga I le te tau lea o na fono o se ofu tuai I se whaasi I fau ia po se I fau fo. Ia ma le tūlanga o le te tau o na utuina o le waina fau I le whangu pau tuai. Nā sau whaasoa I a fo I tala whaatustusa ua toe sao noa I le li na ua umalana vaenga mua o lana tali lea. Ia mara toe fasidi. Ia pea no ufai atu lea ngole ana pongi le mea lea ta upu lea. Lea se wha moe mau alunga whai ai ma whatau nui nai le tangata whātua po le tangata kersiano le foi tū wha le tāpo inga o le anapongi. Ia o a tele o tātou ta māma o tātou tina. Ia o lātou whātau nuina pēle nei wha moe le lei. Ia ai māna i o foi pēa au mai se langona. Ia i le foi tūlanga. Ia iei foi ni nai mau nisi tusi o tusi pai al nai
E au mai ai le whaamatalaina fo i ma le whaatinoina o le ana pongi lea. Ia e tau whaatatala ai lau tala noa mai le vaenga muli lea. Ia anai motu ngā awha le nai kautoa. Ia tātou te whaasoa mo i ele nei foi tai au. Ia manuia lau whaasoa Samoa. Pele nganga o le li tātou tu whainga o le nei tai au. Ia lela tātou pese le sunga le au e tu fue. Ia whaataitali e toin tātou wala au whaaftai. Ia, whātalu whātu le tātou walau le ua ilunga leina. Ia, manor Soifua e lau sunga i whawhengainga. Ia, whapenai Ia, te ia matatu sau i tu samar siri. Ia, rei. Ua lewa vai atu ia i pure sufa. Ia. Lewa apea mai eiso o i o Ioane. Ia. E leo i loa e la tou le la tou fesini. Ia. Tu tale fesini la tou ia Jesu a le i loa e la tou. O Jesu e tau na pongi ia la tou. Nei. I oila la to ya pongi ya Yesu o la fe wa Yesu ma ya o le lo ai le tali Yesu le fai e ma tali Yesu le fa mai ai o mai o na so e ave sei nai ai ya te la to o fa to a fa ya va ona la to ana pongi ele la lo le Yesu ele se me ana pongi fo na so o le ngai ana pongi ya pongo so o ya o la ya ngai kai mi le no inga la le fere Yesu se yo always nga poki mai lole o so o ye ya io la faccio na silile e winga le aro fastai io le ole sim tau pole o le faccio il fono fo male ya le se sta sina ti fono le ofu e pe ya fo na tato silfia ma silfia fo la tunga ma tato Samoa ia i longo fia le fono fou ma le i tuai le tai paleni le fono fou a ngai le i tuai. Ia. I le tai fou i stau le i tuai e fono i le i fou e fono le i tuai. E tau ana a mai se fono e tala fea ngai ma le manaunga le i e la iai. Ava peo le i e tuai tau na mai se me tuai fono ai. Ava peo fou i o le mea fou. Tau na mai se me fou i fono ai. I pe o le winga nale o le mele baba e ti ai tu samare sidi. Fa so e winga il fono. Ia wa e pe foi la o le me pe e ela fa so e fi fa e le mele a mon lo tunga. Ia, sa no. E ele time sta o foi ta winga ele tu spa ia. Na o ana pongi. Ia. Sa o ana pongi ya ma malo silo o langa te talo ele time le ai ela le me tatu. E malo si foi a mala o inu pia mala ula ele time le. Ia. Ia. E un noa masina o le mele tupu.
ese le manuia o le mafuta ile tua ile ana pongi ma le talo ma le faitau le fionga le tua. A le taimia te pa i ele pia le lo ngutu ma le te pa le lo ngutu. E alwe se male e mato ile ya ma se mele na o maua ma le taimina o ana pongi. Pe e fa vai la lo mana tu i le mele. E te tawala na fou le tangata le fafu. Ia fa tau le wina la we ton. E te tau na le ngana me tau na fa mama a to ata ita mai vai inga ia ma tu ina nau ia pe o le pia, pe o le tapa, pe o le fa mawalunga, pe o le fa misa, pe o le ita, ma me langa pena, pe o le mulelua, o le faitaanga, o le mataitu, pe o me uma ia a fa mama ita el tangata le fa. Ona fai ngofia le ona sau le wina folia, a sau le wina le. E sau no fole le tonu ole. Ole tangata ele ai Paula le si me mana ia na ia ile mele te va ia tu ia Yesu e se le Yesu ia I love you Jesus ole mele no fia ia Yesu na telefone mai ai fa tau le wena fa pau ole fa mai Yesu e mau fo i fa pau fo i pule mol moli mai mau fo i fa pau pe out fia ia le wena fo ile fa pau ona fa tau sa ngale mo ile ole mele va vai tu ia e si le atu le manu mango Yesu le fangpa na ilo le waina le fa mai mau le fangpa longo inga e se le lo fo Yesu ya tato ola mana Yesu ia folele ia mafaina mai le waina fo e tu tono tato pe fo i fa fo tato Oli asa no e fo ia le o fa mo atu se fa fo le me fa va vel ma fo ia na uma ba ya ta pusa ma chili wat ma tat ya lo tele la sunga pa tai fo i lo to ofisa ma le sunga fa fe ngai na fo i mo ta ma ta ngo fil ni ta au lo fa man mo le lava lo suafa fa bon mo le o malai ya le ya praise the Lord ya tai lava malai mi fo le aso ana ia hole fa soa stoina me ona fa fonga vo e lei le nei foi ta wa pe a on si le fia o meu tala fa ta otto o tato masania ile a wala ie pie tau foi e sue e tau talia tui ele fesilingia o ia o ngai malana ngaluenga fa misiona on tua pea no foi le tau fa pupula Yesu tu langa o le malo lon tama e pe on sa no sto ina le le na sa no mai le simbe le ana pongi o le Yesu sei fio fo Yesu ia alfa la vela ia pea on silfia le wa fi me su ale pongsa pe almena le tupu ma na ia ila le fa so mai le tau tala fa le nganga tatu mata upu pe ona ile ale fa moi ole nei foi ta ya ai tu atu pele le avnoa ai sei tau tal noa tu na isi me ia ma tadi tuai ya o tu sia nei e von si le fia nei e tu se la fe vunga lien nei ya o tu si le ma teo le tato ti tele no ai mai tu si foia e vunga lia ia pe o la tu vi o le tau onga tasi lo la tu fa moe le fa maunga o le ngā ruenga fa aula po le ngā ruenga fa misiona le a Yesu ma teio ma reko ma luka o ma teio la le tatu te tala noi ai fo ia fa maunga fo i peo no fai atu fai evangelia na o luka o mareko ma luka ile
ele talalea pivo ona o vatu. I te lea ia ta ofi foi ma suenga i tūlanga lava foi o tusi tala o nei tusi pivo ona ia ili mwhaia na avesea tusi pa ia. Awai. Le lava e foi mai o le tala le ia mātai o ia. A foi le tau wanga e tuai le wha moe pe ona. E le nei tae au o mātai o ia o se tasi le o so o Yesu na wala wina ina ia muli atu ia te ia. Tangata o la fonga ngā ruenga na sa whai ngā ruenga ai. Na lo le malo roma na au mai mta upo iwa, whai upo iwa. Se furu fo ima le whai upo tolu. Ia o rana ngā ruenga lea whao la fonga le pisa tau itangi ai fu ia iuteia si to ina lei o wai. Si le fia fu ngā ruenga wha au la fonga e. Tau whai foi si awala lea tau whai foi si a mio le tonu i tupea na isi foi tangata. Ole vaenga lea pe ole tulanga lea ole wha mafa ma le tulanga lea wha mafa mai mateo. Tau wha pula mai. Ole wha tau a ina o Yesu. O ia ole awa o sili. E a te ia le pule ao na te whaari liwi na il tu la fono le tua mai a o atu le malo le tua. Na iei nisi ona a onga matango fia na pe ole la unga i lunga le monga. A mai le ta upe lima se ole fitu. A leisi ana a onga na tu sia mai. Ole whatonunga ole. Ole au inato ona so oe toa se fulu. Fulu malilua. Nai ta upa se fulu. Peo nai vaenga na ole tu si lete tau wha soa tuai. Ole tolu whata oto. Nai le whata oto whata tau le. Ele malo le langi tau po se fulu tolu nai au mai ai. Ole tau vaenga e wha o ana o onga e winga mole a veo so a veo le tangata maso na e mai tau po se fulu valu malaisi vaenga tau ana e au mai tusi ole ana o onga e wha tau le whai unga le lalolangi ma le o mai le malo le langi na e mai le lua wha lua lima. Ja, o Yesu foi o le Mesia. O ia lea na folofolaina. Lea ua leu tinga tangata le tua o le upu ua leu tino. Ma o ia o le tangata moni. Ma le tua moni. Ele ngā ruanga fufungia ma va venga sa whaia Yesu. Ja, o ia lava o le moli mau o le tua. E o le fo te moni na e tulina whawhanga tangata e tō tele mwha malolo. Wha malolo mai. Ja, o nisina o mai ngai tala noa tual. Nei tusi au whaatari pesta tu walau. Ja, e tamata pesa fueva mole. Tua
Ia, hatalo fatu il valau leo o tato leino. Talofa, malo Soifua lau lei lau sunga. Ia, malo, oi suafa fa bulmuri lava. O lo ngō penina. Oi, ia, malo lava penina. Malo Soifua lau lei. Ia, Fastai le upole atua le tae au. Ia, siap tali atu iai le fitiri mua tu samale. Tuina mai lau sunga. Siap whaasoa iai. O le asau whaasoa whaale anganga i tu sai malfesili. Ia, o siap whaasoa whaale anganga iai. Leo lo tali esu. E mawhai e ona whaanoa noa au mea le whaatoa whaiaba. Ia, te tātou le atua. Lal mea la tātou whaanoa noa ai. Paule mea ia te tātou. Whaile mea le whamai i paulo. Oli le li. Fia i le li. A whaiwa ia te tātou le atua. Ia o ai se toi whaasanga tau mai ia te tātou. E ta tauona tātou fia. Ele mawhai na toi whaanoa noa te tasi. Peo le whetalai ngā Yesu. Mai. E mawhai e ona whaanoa no au mea le whaatoa whaiaba. Ia o Yesu o le whaatoa whaiaba, pero te talai e le whaalinga a. A fio mai Yesu, ia o le whaatoa whaiaba. Le la sau i le whaatoa no fotane, ia o lang na e kalesia po i tātou. Te ala tātou te whaanoa no ai. E le mawhai fo i ona tātou ana pongia wa, o le ia Yesu ia te i tātou. Ia o le fesili lona lua whamai po le asa u whaasoa whaaleanganga. Ele fai upule tau ele ofu o le matua ofu ai fonoa ele ofu fou po le ie fou ia male pangu pa utuai ai utupia ia ele wai na fou na tonua o le fai mai le awali ia le festilio so o yo ne fai mai o sale me ana pongi so o yo o sale me wa ana pongi so o ai ma so male au farisaio ia ta u lol farisaio ia yo ta to manatu o tanga so lo ola inga luenga tu la fondo. Ia, o tangata whaafia mio atua. Ia, a ole e manino ale upo Yesu. Ele mawhai. O tau ola ele tū la fono. E te tau na pasioti te tangata tuai. Tuu mea le tū la fono. Ola ele alofa tū. No le o tau tala tua Yesu o le alofa. Ele mawhai ona tātou ola whaatasi. Ngaluenga le whai e la tau wa ele taua mea tonu ina se isi o le atou ngaluenga tu la fono lo ola ai. A leo taua to Yesu, pasi oti le tangata tuai, ia oti le tangata tuai. O na fato ama whaile o na talia e o tau le alo fatu noa, ma le upu fau le whai atuai, o le sala le leilea, o lewa ia te i tātou le atua, tātou te muli mea ua whai mai a Yesu, o ia lava o le alo pele o le atua, o lewa sau, wa awina mai el tama, tau mai mea le malo le langi, tau na tātou wolai, tauon toi whafowina i tātou. Tauon tātou wola i le alofa tū noa. Ole atua. E hala le whaatua ia Yesu ke wiso. Ma muli o na tūlanga a au. Ia o lona tolu. Ko le ase wha moe. Le ase wha moe o ia te i tātou. O tātou le au kerisial. E hala ion tātou whaia pe whaatino. Ina le meo le ana pongi. Ia whaafetai mo le fesili. E selmana i o le fesili. Awa o le isi le vaenga o le ola wha kerisiano o tangata na whetalai. E le ali whaola o lo manino a le matai o lima lon fai upasu ono fai upasu pitu. Mai a te au lava ia. Ana le poloa ia su tātou te whaia. Lan mea tātou te whaia. I pe a whaia le i poloa i le ali. A whai o whai mai e su a whai tu maua upu ia te autou. A autou tu mau fo ia te au. O a upu ia su. Le wa uman poloa ia su ia te tātou. O le alofa mai a te au. Tasi mai au poloa inga. Uman poloa ia su ia tātou whaia. E o fo i le si whata oto ia su. Ile mele na tule ona so wale mfai ona so na fa malo lo le mai mata yo su fitu fai polutasi o le atali o tamalo e mai mali ai to foi mai so ele mfai al watu ye su fa malo lo na o saule le tamao o le tamale tangi ya Yesu fa malo lo Yesu fa mai on so Yesu la mena le mata le mfai na fa malo lo mai Yesu na o le tatalo male ana pong yo ese me fa pena ye to no la ngana ana pong ye tato le fa mai Yesu mai ai ana pongi mulu o masa ona ilo e tangata te whanoa no aisea le atua le mea lilo e au mai le manuia ia se o ia se au whaasoa atu le wha manuia le atua no tua wha Yesu amen ia walo lawa penina aftai mo le whaasoa manuia fol ne yaso a le il whaasoa si tina lea pe ona au tau whaafonga iai awai e pe ia ona o telenoa
le whaingo fiele le tali e Yesu, tali e tangata nei, me se fuia lau whasei o pe ona. Whasidi mai tu saul whasidi tali whasidi. Alo lea, tali le tali whaafata oto. Ale whao ngā ina i lea o mea o soifuanga nei. Pivo le tele ona whaata oto i le vine o. Whao ngā al sisi o manga. Ma mea o maasani e li soifua. Tau wha matala i la le langi. Tau wha matala i la le malo lea. Ole mea nā lea. Mana ia i le wha soa. Ma le nganga fole nā lea vatua i le tātou fisili nā. Ese le mana ia o. Fole nei o talia ua o mai. Nei hui vaenga ole tātou polkalame. Wae. O tangata ia fisiri whapea, ia, o le ai pongsa. O le ai tā waso. Monia i o le ua o mai o le ua fi o mai le tua le laulangi ala ia Yesu. Ale anga oe. O whawhita uli le o le iei nei, le ala hoi le o le. Tu fisiri whapea. Ia, Malaysia me sili ona whingita ma le, e la tau te leo ta lia ina le mantua foi o le o onga e mtua foua me wala leo la ina tu watu fisili nei i tau su e ma tau tofo Yesu i lana tala inga leo o fai po le ase e se foi le ata mai walanga o Yesu ai o le ata mai le anga o le atua, o le ua, liutilo, o le alae, tau mwhai e tau tali atu le, mae le. Le anga e leo talia e te leo tangata ia le. So se mea foua, ia nā tatu te silfia mai loa, a fou loa ia. Isi, ngona voi le, ua le, ngangau mata ine le la au, fai maria. O le, melna o le, mana ia tatu whasoa. Ia tau wha pula mai ia, nai mea ia, pe ona o wat. Ofu tuai. Le te tauna whono le, ofu tuai le ie fau. Ia, pe ia ana sauloa, pe ana ofu atu mea o tatu masa lia, o le ofu tuai ma le ofu fau. Ia, wha pe ala e tau whisau tai. Ia, o le whai mai e ati lena masai. Ia, ole vainga na fale soifuanga, ole tau fa matalaina la le ile tulanga o onga male soifua fale nganga, fa soa fale nganga, ia. Ai, mana ia nai fa soa na o mai e o foile. O ina fou male. Fang pa wai. Ia, ai. Tatu talo pise dea. Pamana tuatu tatu numela, tolu walu lima lua fatasi, tolu walu lima lua o farua. Tolu walu lima lua o fatasi, male tolu walu lima lua o farua. Haftai.
Ya, fatal fatu tatu folau. Ai Soifua. Talo fala sunga o la vea. Ya, rol vea sang lo mai. Ya, taya mole fasoal ni tayao. Ya, matango fia fo ile upole tua de fanong atu. Malo fo ile sunga fa penga mole. Se au tau longo ni yaso. Ola e manino le saunoanga Yesu. Ia tali atu le fisili mua. Ole ase fe au fa le nganga. Ole fe au fa le nganga le fa mamlama Yesu. So o Yohane. Ia mala fa se yo mtanga tale mamlama. Ele mfenga pongi mayo so o langa le maku ke mafu. Se longa la vole a Yesu. Au le lang pong. Ele ko yela Yesu ka minge ya kako. Ko milangi ka fa ka kum ka fa yo ile fa me Yesu e fa. Nanga lei me se me ka ko ke ma fa yo ka ko malus. E ma fa me pang fa pere ka ke ma fu ka me Yesu. Ana la walu Yesu. Ana la fa ka kum ka fa yo ile. Ka mi ko wang yo sen kuli le ka ko ke yengi. Ka ko fa ki ngone mene. Ke lo po fie sen kuli fa sa wanga le Yesu. Ame fela nga lang pong sal lo lang pong saka ko. Nang ko kele uska ie ku sa man me fa me Yesu e fai. Se ile ai fa ka fa ya va. Ang pong ile si yo ora so ko fio mai. Ya alfa la vela. Sa ye Yesu ere ang pong. Ila fo la wo ye Yesu ere ang pong ya. E de mala po dar kulang ai ka ngai ai. Alo. E pe ola fa so aku ngai va nga mo. Alo fa stay. Ole fe au fa le ngang ole. Or fong pa fo ma fong pa kwai. Ole upo a poko sol monga e le ai se me fo la lo la. A fa nga mai Paulo sa fa ser kala sol monga. Alo. Me kasi an me fo nga le wo ya ki visor tanga ta fo wi o ma vai me kwai fa u ko fa fo winga me E mo mia lan fa fo or kanga. Nanga le ma fenga sa u nga pa i o me fo. Ole winga fo. E ma sa mai ola e. Pa ale o la. O disi e kuri se ronga o ki kanga. Awala va se o lo ko le anga ma. Ngai me la iki fa penga. E de fia sa wele winga fo ya ta u. Ai ma fu o sa u. Nanga fa nga fo winga ka u e per u pola poskolo Paulo. O fe au fa le nga e fa unga fisil mulmuli. Ka ua ke le nga pong. Ko lu ko nga pong ngai ko or kuspaia. Alo. Nga pong ye le se vai. Ele se me ai. Nga pong nga fa Yesu ba. Fas wasu. Malanga pong yim fa nga pong nga me nga de vai. Ele se me ai. Ela pong nga fa ye malo tani yelu. And he was fasting. Kolu va sa nga pong ye. Ele me se mele le nga ai ai. Nga ai nga fuor apu mat fuor ka mako mat fuor ku kam. Ai ngure pu vai. Al me ma o fai. E o mai au ngar ku pu vai. Ai. E kingo le ya ku ngai lo la ku le ai. Alo. Ya ai ku. Ese la ko nga pong. A pe la ko nga pong ye fai. A ka ko ska e ku sa mare upu ale tua. Fa marka la Yesu. Ele ai me se me ku ke ma fai. Te vanga nga anga pongi mare tatalo. Ole sila. Te a fa nga pongi wala pa. Ai le langa e o fa kasi nga pongi marka. Ali. Ele fai nga pongi. Fa fa nga yo ka ku wa ma ngai yo le mere nga me la matanga. Ya. Langa wola e fo ya va vai. E mo ya la e fa nga le ngor ka ya nga sifurua. Anga pongi nga yo ka ku maku. Ai ola ku nga pongi nga ka ku fa pengi ai. Mo ia po kala me lo sunga. Alo la van fa so lo vea. Tai ma e foi lo fa so mai. Ta tum ta up. Ma mia foi le tua. Sunga male ainga. Ya, dalat peta tu no o fa solo na umalta tu taimi. Tolu walu lima lua o fa tas, tolu walu lima lua o fa lua. Tato telefoni na pe ona yele, ma i fa so alvea. Pe foi ona pe ya ona fa ya lewa e tatu leina fa mot. Ya karo fa se po e le voi ngol le. Ya, lo sua, ya, le suaf. Ya, Palo, ya. Palo, sa no mai. E o ngo pika ngo ka mero la pongi o wa fo ia vai ngai. Ya. Ya pe la nga kala ngo Yesu fa mai. Sei longa ya ve se le fa ka wa fa ya va fo ko aku ang pongi le. Ah. Ya. Pe le o le ka ke vai ko la kala ngo nga iluma Yesu.
Ara i luma. E lo kai mingi o raka lango ai luma le luma ngai. Ia. Kai kongo le fa mo Yesu e alu a saule ngang pa ia. O le la manga o Yesu e kawa. Awalu ko kere ko vai mai lo kingo. Ai o ranga pongi. E so ngia ki o ko ke lo fa le nga ile ia Yesu le. Ali. Awa ale ranga pongi. E le mafai o ka ko sifi ile spiritual realm. E ka ko ke lo le Yesu le nga. Alo. Alela o vai ku e fa me Yesu. Awa ko ke ampongi ke mingi langa lo ke kingo. Ai ele kai me lumanga ia walking a saulo le nganga. O nga ko ke anga pongi ko ke lo ko ngoya. Awa ke ro ka ko. E lo e afungi. E ka ko ke ka ko ngu ke le me vai e lo le ai Yesu. O ka ko e ka ko me vai se lo nga vai ko e ko ka ko se lo nga vai mela. La fu ka ko ngu lo va nga ye ka la Yesu fa ke la la ki ro ki. Me foi le nga fa ye komba. Pa Yesu ya komba nga wa ka ko ngu me la le ki ro mai. Ali. Amu ia le e ka ko ngu ai le o vai mai. E pela ka wa mai le ya wa ia nga wa. O le nga pung. E au nga ka ko ke lo ki ngo Yesu, ka ko ke lo fa le nga Yesu. Yo ka ko ka mai e nga sa wa fa me nga ka wa nga isi manga. Ia o le fang pau fo nga pa fio mai. Yo ka ko nga. E pe o wa wi manga ku nga ye. Alo. E nga le nga pung. Ka ko ke di lo le ye lo ka ko fa ola. Awa ka ko le lo ka ko fa ola. Ia ka ko kari kongi me ka ke ai ka ko kari kongi I ke lo me fai mai is kanga ia ai sa I di kanga kala ko ia kari kongi o yang pongi wa fa sa kaulo me arkingo o le me ai fa sa wa ang pongi wa le ko ai wa le ko ingo fa sa kaulo me arkingo manga o me ale nga mai o e ke lo le le ke riso ka ko ke lo le ta to tua Alo. Alo ko ya manguia ya manguia lo programa me fa ya aftai le fa so mai palo aftai fa mania foi le tua e la sunga ma le ainga ya titia tata tu teimi mane fa so a palo I tau fai pi atu ne mewa mau uma fu istalo muli tulanga ole ana pong mana ir sa nuanga wai an tu fu ilanga ole ana pongi ole practice na mata mai ai tuai o ia le laua tau nu mai le te mile o Yesu Alai, a vivo e saile, la forsaio male, langa o le afa wa. Ai manai la le tulanga na ya, anga le wa tatu, wala. Sa no mai. Alo fa. Ya. E pe vo foi que mai manga ku. E le que se ko mai fa. Ya, sa no mai. Ole kadile, ole fili bo boye, ngapi ya ngawo. O kapingo me suye a kali me a foi ele pa ko foi ava yo la le winga ese longa que o pa ko pa ko foi ava ya mo le go kange a le winga la agua a foi la ye wo mo kange a ye me suye de que la ka nga pongi fu ya la nga kali me ai ande a le fili de ya oile o pa umale o ka ko ngua we e o le mele so Yesu so e pa fo me uma alo e o le pa fo le mele so Yesu nga fa mai e a sa lunga o le pa ko piko nga no fa Yesu o ke le sa mo e a mi ko o so mo nga o ka mi le ko ngua o so wa inga ia la ko sa mo
o le winga la ngā hoi le kuso le whākou lea o langa mga oe. E anga e sāngua e pōngi sā uma ia ngaka ia ngā whia me Yesu e. Ni me Yesu e. E sau e wha malama inga ia fōu. Awa a whai e fōu ia Yesu. A e fōu langa kāla inga ne ua makanga sala mō ia a. O ngā fōu fōi leo le vaenga ngā. O ngā whekau i leo le mea hoi le a mai ale le whangupau fōu ia e uku ai le moinga fōu. A langa o le taimi ngā ela i e a hoi o lea ngā sala whakasi me Yesu ia mle e kaukisi e lea kokisi le pia le ia o Yesu e le kaunga whakasi hoi le makangaka i anga ngā ruenga uma ia whai e makuane kukusa a le winga la ngā hoi le loma ngā kue o lea ngā sala o lea e le malamalama o le ngā rā pōngisa, ia mga kua o le, o Yesu malama e taunga e se suru mai le pōngisa. Ia lela e mga hole ia malama, ia o whakau i lole te o le whakusanga ngā le. Ia alanga pōngi. E hoingi o ke karikongo uia o ke le whakau e ngā au le. Te kūranga ngā ia ke au peke a ngā pōngi, peke le a ngā pōngi. Ai a whaia ke whakua i leli. Ia o karikongo ia le tene o le hoisa unga te ngā mori mau mai ia paulo whai mai a whai le kupusa te wanga ngā ua i loro ko maria le paulo ngā le paulo le spulu le kusia ko le niko le siku na whai mai te wanga ngā ua maria le si foi lele ma lua loko whakari ia o ka ua leo le anga pongi a whai o la i lo whakua kuanga i oi ua anga pongi ia o ka ua nga o kulanga hoi le whapea mai wa ia Yesu o le ia Yesu o le mingi o anga pongi lea i o lea ia Yesu ia kako e le whapea wa luese Yesu o lea ia Yesu o la nanga nga saunga ia i nga pere Yesu o lea o lea awalu au ke whakasi ma o kongso sembea o ke iake o kongso umba te ia hi ulilo rangi o inga le ala ia Yesu le ole liu mai Yesu le nganga o le ala ufa makala loko Yesu ia kako loko ma ele o le fa le kufa le nganga le kako kalngo ia ele o wese Yesu ia kako le kako fakasi maleli ia pese o ngaku le alo to tangi le makau alo fa so mai tatu mata opu ia fa manuia tu le tua ia pe ia no tala no atu awai ele nei foi mata upu ya ole tau fa pula lava e le tatu wodi le tulanga ole malo wo mai e ala yantia ole tulanga le ole pei foi ona sau noile ile ana pong le o sau no Yesu e sau le ya ai man tua foi tatu pia no foi ya to le ana pong ya ale mea na a mata mai e whenga inga tuai e o se o le practice level whatever na whatau nuina pe e uteia i Israelu ai o le whenga tala o le teimi lea na sao noa Yesu ila na whtelinga lea a waman tuafo o lea ai e manatu ia soo ia e le o lea tua lea ai o le pea no fe atu o le te ena o le ye le manatu la so o male au faseo a e te tauna na pongi o le tu o le anganga le la wa le lava la fa o la to le na pongi ale o le ana pongi so o ia o le ala la na o le fainga na ele o talia le la usa no Yesu e la ise me ana pongi e o so langa lea wo nei lono winga o o lea tua bela na le pong sa ma to e petanga te e te tauna na pong so o ia langa ole me lava le na fa a matambai le amtang e ana pongi le tua le nganga e le va ai sisi le nganga ia a le la wo o mai le tu langa le pe ole tu
sa u fa so atu na tatou fesili le mua pe fe on tatou fa so mai ai on le langa e whainga ta ana malama le fa o ngale fa to fa ya va male tu so le se aingo se fai poiponga le fa o ngai ai a tu lo le fa le nga ya pela na o fa ya e le whaingo fiena langa o len ana pongi Israelu na mua e ana pongi le tua o le nganga e le va isis ya ale la o sa no Yesu le wa tau ti no to Yesu ya ilato ya o le tua la le na pongi le o ya al fa vela ele o talia la to o la pong sai la to o le tato fesili le e lua o le fa pupunga o se fa so i la o to mana ya talia na o mai ole a voli nei ole le te tau lea o na fono se ofu tuai i se EFO. Ole ofu tuai, ole tangate tuai. Tangate tuai. Tangata lea e le lau te le o maua le tala inga fou lea wa umai, lea o taunu umai. Ole whainga tale na se ilonga e fou le ofu lea. Et fou le tangata lea, et ta lia le tangata lea le tala lea. Ona fou uma leo me lua. Ona fatoa ma leia leo le. E whapena foi le tau whasoina o le mea leo le whangu pau ma le waina. O le, e mawhai ono whapea atu o le waina fou lea. O le tala le lei. Tala le lei lea ua o mai. Leo whaalia ia Yesu. Lea o onga fou lea. O le whalawe lave la o whangu pau tuai ai. O loto o la lava e tuai. O loto e leo malama i lea o onga fou lea. Se vanga nala ua fou le loto lea. Ia, ona whapena fo lea ona whetau i le mea fou lea male, whakupau fou male waina fou, o le tala le lei lea e tau ona talia el tangata, ona mantua le e whai mai a whapea la e fou whakupau, fou male waina. Ia, ona ao ngā umalea, a wale, o le melna o le e tupu a whai e whiwa tau fono le tangata tuai lea. Ia, e whiwa, se vanga nā ua fou le loto. Wha fou wina, ma malama le lea o onga fou, ma talia lea o onga fou lea. E aona whatoai loa lea, wao ngā bantua fo i tātou mea lea o le waina. O le waina e aava, e malosi, pe a whai foi le whai me le vine, a tātou, le whai whaongai tātou whamanitunga, a whapela e utu le waina nai, le whakupau lea tuai whakupau wale, e whatau me whaloloa ua tuai. O le mea lana e maua, e pā, e le o tutusa le malosi o le waina. Ma le whakupau lea, e te tau waina whaafou le loto o le tangata. Ia, tu loa, pe a whai whaatu sa tua o le whakupau. Ina ia whetau i le lei le fou lea, ma le fou o le waina lea. Wha fou la le tangata, ia pei o le ki ale na, pei on wha so mai tātou. E le mwhai, o na mau le waina fou lea, pe a whai, e le fou tangata. E le mwhai o na talia lea o nga fou lea, ma le tala le lei lea, i le atua le utinu tangata, e ala i a Yesu. E a le tā pena mua ma le liu. E wha whiwhena tātou li liu. Ia, i le tō tau whaamtalaina. A wā le tangata lava e furi tua le leanga, Samoa. O i nā whatoa fou ai. A wā e le mwhai ana fou pe a whapea e. O la lave fia e whaile me le fou ai. A Samoa ma li liu. Ia, o i nā e fou ai le loto. Fou ai le tangata lilo. Fou loa ma le tala le lei lea ua ma le waina fou lea. Pa lendi loa. Ole a fol nei ole
o le tau so ni atu nai le pa le wa pia no foi atu ma le ia tatu fa so ele mata upul nei pe o la ia e man tu foi la na pong ia e pe o le nganga ma o lunga wa tatu ma fau le na pongi le na foi foi le sauta il te mio e seta ia na ma fuol na fai le na pongi le na o le wanga tu e se te alui tal sangas fa o le ino sauta no winga e ala ona tatu ona pong e iei mea tatu te mana na o matu i le atua a wai le statu malosi o le atua tatu te faa moe ai pe vola ona sao nonis e faa onge le tino le anga o le tino yang sala ina ia pele fallinga fo leo ia sala mo ai ina ia mafai ia le nganga ona va ai tino a masa ili le atua ia ona sa ili le il te talo pe na le la ina o fatas fa aung il tangata ang sala ia pe aftelinga fo le Yesu fa mativa ina ia fa tama ai ngai na uto al pe tau fa pena se ngangole ole ana pongi le e fa mativa ma fa tinga ina le tino ang sala ia fa tu mulia ta tu le nganga ia na mafai le ona manino le tatu ai e ala le tatu sa ili atu ili te talo ia e tu ina atu ai mea uma ia olo o tatu mana na oai ia ma tu atu fo i tatu se bang sala lofa le tua fa mangalo mai tatu ia pe o se tau ai fa aftekele langa leu tata tu temi ele tatu fa soile ele nei fo tau ia tau fa pula ino o fionga pa ia le tu ele fa ngofi foi na tatu tau fa matelaina ia na o onga ia e fa aftekele lava mo ena fa so mai le nei tau ia fa manuia tu le tua ala fa i u tatu talo ia tau nu foi lau fa nau le fa i ungol nei foi fa moi fa so lava ma tala no le se a to ai fa lango lava i le ngango la u fio sa pena pai ne ina au fionga ina ia malama u tangat e tu solo fina ngalo ia ma o onga e tu mai e muli ma matu sa valiai matu talo e te fa manuia lo tu no anga le leila u fio ina yo matu taus ia ma le lo so matu o tuno tama ele ngalole manuia nei office fa salalau matu mo pelo manuia malo file mo ya ele ya se faiva asa mala mau o ia fo se fa so se ngana se fa mtalanga wa pa o papa male tau te mali i lau fa fonga o i mangalo matu se tama ya le nala matu wala au mo mai o matu lunga malunga o lau whanau le lalolangi a tolo manuia malo file mu e lo folo matu li o Yesu Kerisu mafuteina i matu e lo wanganga nei se o le whawawau amen. Talo photos. Sa mana na o ia pulenga e whaia se polo inga le whaamsinonga maurunga e whaatu mawina ia lato waia te tau i le pulenga o lato mea to tino tau i le suawai. Pei taila o le whaaiunga le whaamsin sili Justice Malin e pei ona tuina mai ina nafi sa ia tau ai e hui ina o loo whaaupuina i se tulanga whaai tete i a talo sanga nei ai e ali di mai o le winga moni o le a whaina i le matafa ioi o le fono whaitula fono mai o se tulanga lea wa ia ina i le tulanga tuma oti o le parlemene o le tunu o le pulenga o le IoT Maru fa pe ai wai makariri ma le pulenga o le tumalo whakarei e tolu ni vaenga de tele sa la tu talo sanga ina i le whaamisnonga maulunga mo sana polo inga
ai o le talia ma te ena ia lātou tālo sanga. E sidia le fase lau la whai o tangata whainga luenga mai le Pasifika, sa sulu whai ane i se tasio e kalesia i le ai o Napier, i le taimi o tāwhenga malolonga mamafa mai le wha o Gabriel, ua amata nei o na toi whoiatu i ni abitanga tu mau mō lātou e nei vai aso. O lātou umanei o tangata whainga luenga wha mai taimi mai Samoa, Fiti tu walu ma le atu Solomona, sa anonofo i le kalesia Samoa le Assembly of God i Napier, ina ua whaaleka ina whale o whaatoanga sa anonofo ai i le taimi o le vevela o tā whenga malolonga i lea vaenga o le motu i mātū taruai nei. O le tōtele lava o tangata sa malanga mai mō ngā luenga wha mai taimi le Paul Kalame o le RSE e le malo. Whaalia Statue Alo Samoa ia Taylor Crichton e whapea o ia whaatasi manisi e toa whaas furuono sa lātou nofo i le whale o le kompani i le nuu e ngoa o le Puketapu ai sa mawhai na solo i lungo se maunga ina ua whaade tele lo longa ma abe sea mo ia wawai lātou i ni wale le helikopter. Nā ta ua le neitau le lea le nganga whaafitai i le alofa ma le anga li leo le kālesia na whaamautua na iai ma mawhai ai o na toi whesota i mō lātou a ingai awala i le telefoni. Whaadia mai e sui o le kālesia le i Napier le fio ngā fui maono o Pulenga. O le tote lava o tangata whainga luenga nei sa whenga i ma whaafita au i le taimi o longa ma tā whenga ai o le mea o pitusili o na tāua o lo o saonga le mu uma i lātou e le ngāta ialo ma tama whaanaua Samoa a o isi fo i tangata whainga luenga ma isi e tumotu o le Pasifika. O le tote lava o nei tangata na amata ana nafi o na toe fo i o lātou no whanga e nofo ma whainga luenga ai ina ua uma o na wha mamaina ma tā pena lelei i le tuana iai o lolonga. I le toe amatali ai o tau o fianga le Parlemene i Wellington i le nei vai aso o mai tauina le wha mamafa o saunoanga tai o pāti de tasi e winga i le wha malosi o Gabriel ma ngā luenga i le toe wha le leia o mea sa wha leanga i nai ai wha pe fo i o na awhiai ma swinga o le tau ma o na awhianga i le Soifua masani o le tunuu. E lei a se tai o se pāti e lei whaalia le ngā misia lofa ma le o tia ona o maaftianga o whea ngai ma le tō tele o tangata ai mai se lātou ia ua whaina lo lātou Soifua ona o mea o whaata ma ia tā whenga malolonga ma mawha ma fua mai le nei e wha malosi. O le mai ngā le Labour ma le Greens sa mai tauina lo lātou whaata waina o le anga ia tu o le malo i Paul Kalame ma ngā luenga e toi whaale le iai mea tō tino ia o whaata ma ia ina ia sidi atu ona le lei sa o lātou whai tio i nai fōi ia whainga whaavae ma tūlanga ia o lamati ai le si o manga ma ali ani mai ai suinga o le tau e pei ona mōli mawina. Ai o le pātia le National ma isi pātia ma fuli atu i le tūtau ma tau sa o lātou whaalia le nganga lango i ngā lue whaatasi ai male malo i te sa ilingo se fō o le mau whaafita uli o tūla i mai ona o le whaa. O le fisosoani whaabitoa e whaitau miliona tā la e pei ona whailo mai e le malo e langolango ai tangata ma pisnisi sa whaatau ma ia lātou mea tō tino ona o le wha o Gabriel. O whaalia e whaalapo tonga la whai pisnisi e le tā i tai o na lava. O le songofua lea sa whailo ma ia e le Palmia ia Chris Hipkins ma le Minstau tupe ia Grant Robertson le pāsia ai e le malo o se vai ngā tupe e 5 miliona tā la e mawai le fisosani ma se langolongo sua mo pisnisi sa whaina i le wha. Whailo mai e le polisili e lo fiso la tina al tama o inga le Trust Tai Rafiti o Gavin Murphy sa whainga tā tele ngā luenga whai ona o le motu si o fisota inga i se whainga tele o le tunu nā whaina. Na ia tā ua o le tele o pisnisi nei o matua whea ngai lawa matulanga onga mo le wha le tonu mai o le tele lava ua le ma whai o na whaatino ala tau pisnisi ona o le vai ma tā whenga malolonga na whenga iai. Whaalia fo i Gavin Murphy e le tau na toi wha wau i le Paul Kalame Fesoso ni ai le malo i le whaatupe ina leo de tongi o te ngata whainga ruenga e pei ona sa whaia i le taimi o le wha mai. E langolango ina lea manatu o le pule o le wha alabo tonga o pisnisi i le ai o Napier i a Pep Thompson lea na i ta ua e mo mia ona toi whaia i te taimi wawe le nei Fesoso ani
mo te tongi o te ngata whai ngā lue ngā business i ma company ua a fia i le wha. Ta ua hoi Thompson o le tele lawa business i te tono nei pia o ni ati na emani business i o mia ma pule te ngata o lea vaenga o New Zealand. E le whaatusalia i company ma business i te tele e le lei lo lātou te mau ainga. I le taimi nei, e lei te ena e le li pālimia ia Chris Hipkins ia se manatu i leo na whaamalo sia leo na whaatau le malo o whale uma o tangata ia na whaalenga ina ma whaatama ia e le wha. E pei ona si le fia o le nei e whaamalo si sa i longa o nā whaina i se vaenga telo le motu i mātu na whaalenga ina i ma whaatama ia le telo whale o tangata ai mai se i pisnisi le hoi na mariri wai tangata e toa se furu malitasi. Ua uma o na tusi atu alo ia le whaipule le tu malo te ata tu ia Phil Twyford i le pāre mia o minstasi ni o le kāpeneta e whautua ina i le taule i le malo o na ia whaatawina ia whale o tangata uma ia na whaalenga ina i tā whenga malolonga ai mai se lava i no whanga o le mawhai o na toe no whoi e tangata o na ua le o toe saunga le mū. Ta ua le li whaipule le nei e matua le tāla whenga i lava pe a whai e tuu atu i tangata sa whai no lātou whale ina ia toe tau mawhai e whaafou ma toe whausia nisi o lātou whale. Pe i ona si la fia o lea o toe whaapopo le isi vai aso a toa e whaamamaru e pēr pūlenga o taimi o whaalawala whaafo se i te tono New Zealand mai ua whaalia mai e lo fiso le leo o le a tau mawhai e mōlia le tula whono tangata uma e maua o a fia i ni sori ngā tula whono e whesotai malolonga ma mea na whaalenga ina ai. O le tae au le sa lua na ta waie le i pālimia i se talanoanga mo le polkalame o le AM, ua wawe tele pe a whapea e le talia e le malo le whautuanga ina ia whaatau ia whale o tangata nei na whaalenga ina i lo longa ma tā whenga. Ta ua Chris Hipkins o le ua ato le vai aso talu o na whenga i le malo mo le nei whaafi tauli mai o lo tau mo whaipea ina ia whaia whai unga au pito silio na lelei matala whea ngai. E pei ona sila fia, o le vai aso nei lea na tō fia ai e le pālimia ia Chris Hipkins, ia le mean star tupe Grant Robertson, e a bema mean star mo le toe whaale leia o mea na whaalenga ina e le wha. O le awhia ngai o ia ma le vaia o polo kalame, ma tau mo whainga uma le malo, e toe whaale leia ai mea na whaalenga ina e le wha malo si o Gabriel, i vaenga SS o New Zealand. Whailo mai ai le songofua le malo, le wha amatu ina atu se vai ngā tupe, e tu se lua se lau 5 miliona tā la, mo le toe whaale leio o wala sa whaale ngaina, e ui ina e manatu nisi, e le tai tai o na lama lea se leni. O le au le tele a ngai le nuo o tini roto i le ai Gisborne, o matua ta fia, e lo longa nei ma ua le mawhai ai o na oni ta wale i le vaenga o le tunu, pe fo il tala fata i sae to i titia le ai se vai per no le yo o ia le mai o le fa o Gabriel i le fo i tu o le tunu i le tu malo Hawke's Bay o se tu langa fa le tonu o lo ia i awala ona o le palapala o tele ina lilo fiai tele fo i awala tele o tupo state highways o fa langa ina ma tele ala lo papa o te fia ma motu sia le mafa o ta fenga mai ua motu si ai ma whesota inga anga ia tu inisi o nuu. Whaari ai le pālimia, e matua matautia le tūlanga o mea na whaalanga ina ma whaatama ia le nei malo le nātura i le tono o New Zealand. Mai o le mea mautinoa, e matua te le lava ia se vai ngā tupe manomia e toe whaale leia a to toa ai. O le awala tele numela tolus furulima ua matua ma sofa i le teimile nei, mai ua le o mawhai o na o atuaini ta vale i le vāo le Taulanga Bay ma te puia. Wa leo sao fo ini ta vale le vao Gisborne ma woi roa se ia vanga nai ia loli mo ti liva o loa o tau wha sao atu i ia vaenga. E whapena fo i le vao Gisborne ma o Porki. Whaalia le mean star ia Grant Robertson o se ngaruenga tele o le aalo atu nei ia i le malo i le tau mwhainga toi whaale leia awala ma mea umana whaalenga ina i le malo si o le whaa. E le tali tonu le taitai o le kengi o le mangrove mop le tu malo le Waikato i ni tu wa inga whapea o sui a wai o le lātou keng i le tono le tu malo Hawke's Bay i o loa a fia le ngau ingo mea tō tino mai whale o tangata i le tonu o neipia ai moise i le taimi o mawhtianga mai i le whao Gabriel.
Whaadia mai le li o sani whatu paito i se talanoanga ma le News Hub. O le a sua ina le leie le lātou whaalapo tonga i nei tu ua inga e ui ina i le aisona te litununga o lo a awhiai ni sui o le Mongol Mob. O le tu malo Hawke's Bay e pe ona sila fia o stasi lea vaenga o le tunu usao pito mawhatia i lo longa ma mawhai le vaia sa talwai ona o le whaale nei o Gabriel ma e tele manoa noa i mea ua whaaleanga inai ma sa whape foi ona to tele tangata ua whanoa i lo lātou Soifua. A tau whaila i lātou sa au pito sidi o nā whaina to e tau whaale leia o lātou whaale ma whaatoanga ai ua tele le mauri poti e winga ini tua inga o whaia e masalomia ai le a fia o sui o le kengi le nei o le Mongol Mob i le ngawia o loa ma isi mea tō tino mai whaatoanga ma whale o tangata ana ave sea mai o lātou a inga o na o a fianga o tā whenga ma lo longa ma mawha. O nisi o mea sa ngau ia e au fiai me ai, o lava e au fiai nā pikini o tamaiti, ia au nisi fo ia inga na ngau ia la te wafi moli, a tō maisi mea tō tino taungata male au ngā mai fale na lo fia ma whaalanga ina e lo longa. E tō lima tangata sa ma whai o na whaasawina mai, ina ua sa e le waasa whai eiso la tō whaiva, o na sao la tō whaonga ina ni ofu whaola po ni life jackets, o le mori mau tu lea le ofisa o le leo. O le nei waa ai ngoina o le hasla o se waa wha ngota na ngoto i le waa o le motu o Matiu po Soms Island ma le wafu i le Seaview pe tusa o le tūlai fitu i le afiafi o le sa a o whaia so lātou whaiva. E tō lua tangata sa ma whaia na whiausia na iuta ma wāla au mo se fiso soani a o isi sai de tōno le waa na umi se taimi o whaope o pea i le Sami. O le tōtoro lātou ia, e sidi atu i tu la o iai Sami mai sa fia i le hypothermia. Whaadia mai e le lisa tini le leo ia Richard Keeley, o le mea mautino lava na whaasawina le Soifua o lātou nei, ona sa whaia o lātou ofu whaola po life jackets. Whaadia le li kapteni o Kerry McIver, o lo lātou waa sa taula i le Sami le vao le motu le nei o Matiu ma pitone, ai whaila lātou whaiva, ai whaafose e ai o nao Sofia, ia mangoto mā lia i whaai, sa tau mo whai e whaanga le pāmu e se aile swa Sami, ai sa le i manuia. O whamau nia mai e le malo, le whaavaina leo ni awa no whai ngā luenga fau e walus fururua le a whai, mo ni ofisa e vai e ta maiti tia a ia onga. O ia awa no fau mo le mtata o whai ngoina o le attendance officers, o se vaenga o le fsoswani e le malo mo le mtanga luenga wa onga, e tusa le tau a whai ma le fitu se furwha miliona tā la. Whai lo ma iai le minsta wa onga ia Chan Tineti, o le ao fia le neifso swani wha au popo le maa lo le fuafuanga, ina ia wha le leia le tu e a fia i le a wai o tamaiti i taimi o vasenga moa o onga. Wha alia fo le minsta o le neiva ngā tupe o le afso swani e langolango inai i a onga uma a maisi o tamaiti a onga i tu SS o New Zealand. Na pa uifo i le valu afe, lua se lau lua se fulu la wha i o mai fau COVID se fulu iwa na wha mawina i le tono New Zealand i le vai aso na tenei, ai lua se fulu wha la wha i o isi maliu e tu sai o li poti le tamai i le mtanga luenga le Soifua malolo ina. O le vai aso o lo au fia i li poti le nei a le ofisa, o le fitu aso mai la songa fua se fulu tolu o Februari e o mai la sa na tenei se fulu maleiva o Februari. O tangata na maari liu sa au fia ise tala vau e lua se fulu ma ona tupu te sanga le matua, to tasi e lima se fulu te sanga le Soifua, to tasi foi e sili atu i leona se fulu, ia maisi i le vao le fitu se fulu, ma le iwa se fulu te sanga le mātua. Se lau ona se fulu la fa inga o tangata na tau fia i le tono fo le mai le pole sa ona o le COVID-19, e au fia i le tofa i le vaenga o mai tinga ina. Fa alia mai fo il tanga luenga le Soifua malo noina o maliu fo nei e luas fulfa wa o atu nei i le lua afe lima se lau tolus fulfa la fa i ato tangata o mali liu de tono New Zealand nei ona o le fa ma i COVID se fulu maleiva. O le so o le aso lulu o le lefu o le vai taimi amatai fa ala ina nisi o kale sia kirisiano i le amtanga o le vai taimi o le fanga fulu e wha amanatu aipu o pua ngā, ma le maliwa le i wha aola i le satauro a toa malona tue tū mānu malo i le sao le e seta.
mo le Kalesia Katoliko o le vai taimi o le whaalaina e tau fia ai le tau mawhaina o ano manufasi e amatatu i le so. Ia, whapea fo i mas forei le uma o luma nainei se ia via lava le sa o le toe tū. Ma le tala whai ui le whai unga o le vai aso le nei o lo wha moe e whai ai fiti ia se fontanga wha api toa tai o malo le Pasifika le Pacific Islands Forum. O le nei tau o fianga wha api toa po le special retreat tai o malo le wha lapo tonga le forum o lona wha moe au tū o le toe wha mausa liina leo so tanga wā lata o malo ma tangata o atu motu o le Pasifika. Whaalia mai e le pāli mio le atukuki, lea o le a solo a iane e avea mo tai fono fou o le forum, le li o Mark Brown, o le whaala moktola nei sa whenga iei te lua nei ma se vai taimi o vevesi ma fe ese inga, mai ua mo o mi ai le toe whaale leia o ia so tanga vābala lata ma le mawhana. Stasi mta aupu o tu o le fontanga whaapitoa le nei, o le a toe whaafeilo ai atuai i le atu nuu o le au Kiribati, le asa whaase e tua ngalu mai le avea masui a wai o le forum e se vai taimi e le i mau atu. Whaalia mai fo i le whailau tusi a wai o le forum le li o Henry Puna mauti no lama o se whaatasinga fia i le fontanga le nei pei ona lo mai i suva e fiti. O le ale malanga i le palmi o New Zealand a Chris Hipkins e a wai le fontanga le nei suva ai o le a whai mo na sui le te maita i palmi o langolango i a Carmel se puloni. O le whaiungal nā o telefou. Toi whaatala whātul tātua tunu i se isi whaopoponga o tala miolo tutupu i Samoa o se mai el whaafonga. E lata i le to olua se lau i lantou leo le a pālota le whainga pālota mua a le tu malo vai maunga numero tolu le so, leo le a mata te tala whale pālota e tolu le tu la iwa, whato a tāpuni e le tu la e wha, o whale pālota o whātulanga mai, e au fia le Kalesia Katoliko e vai lima, o le Kalesia e whakasa e taunga manono, mal moto le whakasa e whato ia. O le au whai o le auristalo le tumalo vai maunga tolu, e whaafe fitu se leo valus fumatasi, o le totelo i lantou ia, o le a pālota i le asoata e au. Au tāpenai, le whainga pālota le tumalo, Watu e whaamanatu me le komisino whainga pālota le whionga tuia Felolo John Stanley. Tūla whono mai e ingai pui ai tangata pālota ai maise foi o sui tau wā. E manino al tūla whono, i re whaatanga ina lo walu fua a mai tangata pālota. I re whaatanga ina lo whawhanga ino tangata pālota. E o le vai tau mawhai i le whaatanga ina. I le whaatanga ina fui lo o fua le whaile o tangata e te tamu whai toso me le pālota. Ia martele o wala umana o wala whaatosina uma i le te tau, mai le whaatanga ina, i lalo le tūna whono. O le me whona o le te le whawhita auri nei. O le te talo lawa le pūmate i ma malu o le apārota. Ia tautua nāwhu i mautu. I le sanga wenga le sui tau wā o le o atu e mai uto. O la uto wana ia te tau. Ia taunga whaatino le uto wā ia te tau. Ia whio mai le whale pārota. Na toi whaamanino fo e tuia Felolo, e lalo le tūla whono whainga pālota, o loo iai le awanoa pe a mae an whainga pālota, e whaao o aiseo o se tasi o sui tau wā i le tū malo, ai e le mawhai o na whaatino le teimi, o loo whaanga solo le whainga pālota. E o foi i le sui ua manu malo, e au na whaatino so nao o ilona i tu malo pe a mai a le whainga pālota ua manuia. O le vai aso nei le ua mai a ele sau ninga o le whaatautonga, e whaatautoa le ua whirifili e le kāpeneta, e a vea masui presidene o le whaamasinonga. O le tō wha awhamasanga Michael Soonalole, wa loa tausanga o a vea o ia o se malu o le malo, sa tini sinia, ma avea ai masui komisino le tanga luenga o leo. O le tō wha awhamasanga,
o ia leo se tasi o lo ia le atunuu e tu tonu o le asosi o lo ia Samoa. O le fionga le whaamasino ngō whanua ma Soifua, le fionga le sa tele rapi wa ai, na ia whaatautai le whaatautonga. O awhamasanga Michael so ona lole, o le alo le whaasino se tasi o fōma i nifo la wiloi le atunuu, le tō wha le whau waikari so ona lole, ma le whaletua ia mua sina tole a foa so ona lole. E le imawhai o na talia le tālo sanga le leo Edward Brian Fanuele, na tālo sanga ina ia te tala o iei tua sa ia au lia la so lusa fuma le valu au kuso, e toe vala au wela na mata au pui lumo le whaam sinonga. O Edward na tāo fia mai le so lusa fuma le whao te semo le tau sangan te nei, e na o masalumia le maliwe lana wō teine, ma o lo masalumia na ia whaonga ina se la au malosi. O Edward o lo mō lia i mō lianga o le fasio tangata wha mue muina, fasio tangata pa iwalea, wha o manua tū ngā, ma le umia o se au penga matau tia. Ai ile mai ai o na ilo le fionga le whaamasino i ata whao i malo le Lani Tuala Warren le tālo sanga, ma ia te enai e le mawhai ona te tala i tua. O lo tau fie le fionga le whaamasino le whaasala lo wino whaamtalanga i le unga le whaamasino ngā, e leo talia i nai le tālo sanga, ona o le pui o le ia tatau a le o lo molia, ma le whaia o le amio tonu, i le sue ina o le nei mata o pō. Nā sia se tasio whaalapo putonga le CSSP, o lo fisoso ni atu mō tangata whaipisi nisi la iti le antunu, le ati na ina whaatupeina i le se fulmaliva afe 5 se lautala, aliti na ia Maria Elena te evanga, o lo ia whaia le pisinesi o le tuto ina leo la au tuto, ma whaata watu fuala au ma la au tuto i le atunu, mo le ati nae olo na ingai papiloloa. Na whaaftai el tina ia Maria le te leo le fiso swani no fuatu i lalo le neipolo keti, na fua inai ni mea whainga ruenga, o tane vai ma paipai whaaru le swa vai anga i la au, o le fausia ina leo le fale tuto ai la au po le greenhouse, mai ua mawhai o nei maua nai le sele ni e tol se lautan la le vaiaso, i la au whaata watu i tangata, ai meise o le ono se lautan la na te maua i vaiaso te itasi, lona sa palaia leo fungala au filesi mo le Salote Florist. Mai o se whaola totonga mo le ati na ele ngato le ainga, ai wha wawai pea le poloketi, e na ia si itia pea i lunga lona tūlanga. O to tele nisi tangata sa fiso swani ei nei whaalapo pitonga tu whaatasi, e au fie foi mapokalame mo tina whatu ainga, ai mafuli le tu pao tina, wa manuia mai ai i tu malo malala whanga. O tala fauia mai Samoa, manuia ni a soltato o tino o Soifua. Malo whaftai le whaafonga mai le tātou tino o le tō whaasalawina nā o tātou telefou, ia mai se ai o le whaaponga muli o tātou tala mai Samoa, ia mō le fo i aso, ia o tō whaafonga le tūlai tasi leo nei, ia tō e whaamalo atu, ma tō e whaataro whātu le taimi, ia o le tātou tautua, ia o taimi masani fo i neo whaafia fianga su i whiwhiloi, a le si whonga le lau mua, ia a o whenga ele tino i tau maftanga me malo longa o le nei taimi o lea uli, lua se fulfitu minute te ele se fulma le lua, to e whaatalo whaatu, ma to e whaamalo atu, ia te utau lo ngā le lua le nei taimi, ia ma whaafonga mai lunga le awala e le ngāte le wawita avale, lo whioha i le nei taimi, whenga i whiau mga luenga i lunga le awala, ia e whaapefo i la tau lo ngā le lua pe tono whalewhai ngā luenga, ia ma ele i malo mai lava la tau talu mai le na le la le tai au. Ia e moni se rau ngā lua leu a malolo mai fo ia ua ia tari ngā sua o le nei taimi o le auli, ia to e whaatalofa ma to e whaamalo atu le nei taimi, mai se nei mātua ia o tāre sua fo le nei taimi whaafonga mai, i le tātou wala leo le tasi o ono tesi ma le tasi whaamo, ia ma tātou whaafianga su i whiwhiloi, ia mai se fo i lungo tātou penga te whailangi, lo mai mō mai ai, ia le to tele o le tātou atinu, i lungo le Facebook, ia mai se fo i lungo le tātou YouTube le nei taimi, ia to e whaamalo ma to e whaatalofa atu, ia alola maharira ia taringa le sua le nei taimi, ia ma whaafonga mai pe tātou whaafianga su i whiwhiloi, lua se fulu vale minute o te ainei le tū la e se fulu male lua. Ma na ia le vai atu i whawhatu o le tātou ofisa whaasara lau, ia i le sulu mātanga o fia le la, ia lo toa fo i savili, ma na ia fo i le mālu mai, ia wa tau i le fo i mafua fuanga,
ia a i lātou lo whioa i le awala nei taimi e mese lātou le wanga i atu a ia sāwalinga o le auli mana i whamalo stino ia e tau whaalusi e foi ia le nei pauna ia ua ova le tau mafa ia aela i titi koleni ia malo lava le onsai malo fo le koleni nei taimi o le auli a vivianga o le whioanga o le awaa I
O nei whawhiwhianga le taimi o le uli, vingo le whianga o le waa ma le sunga ia tuana i matua, ia mai lua. Ina ua toi luas fulfitu minuta tale tu lai tasi, nisi o whaasili silanga nei taimi, ala fo ino fsi le fia le tātou atanu, mesi tātou lau maune Wellingtone. Whaasilanga nei, i le ava ma le whaalalo e whaasila sila tuai, i le toi amataina o le aonga Levini, ia mala malama a Kapil Bible College, a mata i le aso luas fulma le ono Februari, i le ono i le afiafi o le nofoanga numera tolu se fulma le lua a Bristol Street 11. O aso a onga le aso sa a Soifua aso lua, mo nisi whamtalanga wala au mai le telefoni o le olua fitu, wha amauan i lalo, wha amale mole, olua fitu, lua tasi tasi o tolu valu valu. Olua fitu, lua tasi tasi o tolu valu valu. Wha aftai, Sainia Ben, ia ma Simotu Williams, whaao o a onga tuspaia. Ma leisi a tātou whaasilasilanga le nei, whaasilasilanga a le Pacific Bible College. O le atoe amtaina le kolisi a le tuspaia i le vaso muli o Februari, o le stala e whaia i le vaiaso lea. Aso lua se fulmanatasi o Februari i le afa le ono i le afiafi. Mo nisi whamtalanga, whaasotai e seta i le orua tasi fitu o valu fitu tasi tolu. Tue whaamauana i lalo, whaamole mole. Wala au e seta i le orua tasi fitu o valu fitu tasi tolu. Po le numera o le iwa fitu ono, fitu iwa. Iwa fitu ono, fitu iwa. Yeah. Nisi nao nei whaasisilanga nei taimi, ia ai Malaysia whaasisilanga nei, ia o le aiai ia loli o le amalanga i Hawke's Bay, Taupo, ia Malevin, Manaipia, i le whaiungo le vena nei, ia e momoli ia nisi fo i o mea alofa, awa fo i ia le fisosoania i la tauna a fia i lolonga ma whae le whaiungo i le vena tia nei, ia mo nisi whamtalanga whapea e te mana oi ave ia sau sosoani foi, ia po ni halawa ni vaenga e te ono sosoani ai, i lava so se vaenga, mo i la tau o mawhatia, ia talu mai lo longa le vason te nei, o nei wala au lea i numera lea e lua tātou loli o le amalanga le whaingo le vaso nei, whaangatara lea safaraile. Wala au Amanda, taimarilangi le olua tasi iwa ono, 5 iwa, fitu lua, Orua tasi iwa ono 5 iwa fitu lua. Ia wala au iai pia a whapio e te latalatana i nai Wellingtone. Ia po le sunga i le whawhengainga pasta sione leasi. O le orua fitu, wha ono tolu, o valu ono o. Orua fitu, wha ono tolu, o valu ono o. Ia wala au iai pia e fia sosoani. Mo i la tau fo ina maftia i le wha. I le pitonu o Hastings, o tau Hawke's Bay, Manaipia. Malanga loli le whaingo le vaso nei. Wato e luas fultolo minute tali tula tasi, mai al tatu tautua i lungo le ala leo pe a tali tasi, ia e whao pe al tatu maftanga i lungo le Facebook. Ia to e whaatalo whatu le taimi, ia manuia na la fo ia ngā luenga, lo whiangai pia mo au tau, ia ma taitua ne fo i le saunga le muu lungo au wala, ia wha pe fo i oi whangongota, ia wha mua pia lo tatu saunga le muu lungo taimi o whangotanga, ia tau mau mai ia i ni whaalavilawe ono tupu. Whawhiawhianga su i whiloi, mai le si ufonga lau mua, ia ili nei taimi o leo ni leo to e lua se fultolo minute, ia ona tā loa leo le tū lai tasi, ia pespesenga la foi, ia moli atu, e whaatoa while mua i le nea uli, pia whapea o nai te vevesi le nea uli, ia pona i fuise meolo e fulilo fa ane nefu ai, pule hafu isi vaenga fulilo e fa no ai, ya awal fa no mo e tatul fia. A ole ista o maftanga, ia mafuta mai fa fia ngasu filo si fonga lau mua, ele ngata e mau ai lo fia, ia ai mau ai foi, ia ma ni mea ta ua, ia ua foi lete ia tina ina o na yo ainga. Musika o malo longa matau maftanga o leo uli si fofonga o le lau mua. Ia, ona i pese whaalongolongo le taimi. Au lo whātua e mana au ngāle lue, mana o mia lava ni pese whaalongolongo.
E te aru sa inga mrepese ua whaingo ina la upele ea ua e langona mai. Ia aisea ea ua e fulitua mai ai. Ia e mafua ona fulitua la upele ia te oe ona ua e leu stai. Ia oe. O e mafua ona fulitua ona ua e le whamaoni. Ia oe. Mafua ona fulitua la upele ia oe. Ia ona ua e alu fo inga ruenga whaavai taimi. Ia e alu atu foi, ia e le whamaoni, ia mai le viriviri asu siau whanau Samoa, ia e whai au winga le tāla whiangai o le vaenga nei te ngarua whaavai taimi ai. E mafua foi ona whapena, ona ua walesi alofa. E mo, tele ia vaenga ma whawhitauli ma whainga tā o le nei Soifuanga, ia e le i whai alau whaiunga, toi mawhau whau tāsia, toi mawhau whaua i lau whaiunga le a whai, ia a ua e iloa ua le ai ma seisi fo i le whesosoani ati ati oe. Ia, no fo i lalo mawhau whau, wa ai matau siau whanau. Whai mua, ia nei te ua wawe lau whaiunga, ia ona ele ngata ia awhia ai oe, ia awhia ai si tau ainga, ai sili ai, ona awhia siau whanau i lau whaiunga nala whai. Ia le mea fo i le tātou le o mai ngalunga whawai taimi so le se ia lofa ia so le. E le awhia i lātou fo i o le whamahoni, o tātou ia au le whamahoni so le. O le whaatari me sta maa mas whanau Samoa, le whai au winga i whaatoanga ma vai ngai te iai. Ia o le vaenga nana le tauntoi o mai, tauna o atu lui Samoa, ia whaasala loa. O tātou ai e whamahoni ma tauli lei ai le ngō Samoa i ngā luenga whawai taimi. Ia, whamalo atu le tātou proklame, ma lo le ngā lue whamahoni, ma lo le ngā lue malosi, ma lo fo i le whamahoni ia i nei o tautau tonga. E sa au namna ulu. Mame te le turi oso mai tama ia pe atala noa tu i me whapea. Ia mo tangata o lai Soifua i le Soifuanga, i le olanga. Lea e maua, e fo lele, o taita whapea fo lele, la eta te whanongolongo a whaalele i se raunga se whewhe au. Ta te whaai atu le te whanongolongo tala vea launga. Ia, anta puno no leila. Ia, tāl sia o le whamaoni le taringa namna unu. Ia, langa o tamo le motele. Tamo le motele e whamaoni ata mai te sawa. Ia, whamaoni ata mai te le motu. Sao au le au polu ia whawhonga mai. Ia, le au polu, ia, whamaoni tātou. Ia, lei tele. Toi sulto nina te. Ia, ana tālo leo lei tūlai. Tasi. Ia, whawhia whianga, ia, malo lava le, eva mai, ma futa mai, whatara watu, whataringa namna ulu, sione, ia, o whiangai mga luenga, ia, po nai fo, ia, malo lo nei taimi, ia, malo lava le, on sai, ia, i fuafuanga, o nei aso, ia, o whawhia whianga, ia, e mōni atu, na wala leo, si whanga lau mōle tasi, ono te si mōle tasi whamo, ia, i pori roa lima na lima, si mōle tasi mōle Kevin i pori roa. Sila también. Y bien, nos llama Sale Les.
Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au si ufofonga o le laumua.
Whawhiwhia mo le sunga ya aswa whalise mikane kaman tu sawa. Ia o le motu e whai mea mwhai. O le motu e au le leion tangata. Ia o le motu fo i e toa while mu. Ia o le motu fo i le taaro alo isi on tangata. Ia Samoa. O le tātou tau tua le nai lunga le tātou wala leo mo le yaso mo le au whaafonga. Ia i le tasi e ono tesi ma le tasi wha mo. E mese la fo i nei mātua. O lo whaanga mai tātou le tio whanangolongo e whaafonga mai ai le yaso mai le fitu tau na leila. Se ia pa i mani le taimi o lea uli. Mune atu lau whaaftai tapo inga. Ia wei i mo le manuia i le tātou tau tua lunga le ala leo. Wha malulu o te fo ia ua sala fo i le ngangana. Ia malu ave fali whingalo le atinu. Ia i se upu fo i o le tauta mali. Wa le longo mali e. I lau whaafonga mai. Wha maa ngalo se leo lau ngā lulue. Mai se maumani se a mari sa ngā lulue le ne yaso. Tu fuafanga o toe le ne yaso. Ia manuia lava ngā luenga lo whengai male atinu. E mesi la tō lo whanongo mai le tio. Ia aleala a tata atu le pese lea. Ia wha mawai atu ai mwha atu whātu ia ila tō lo whanongo mai le tio. Le la atare tasi. Ia ona toi watu leo tātou telefon matala mai Samoa. Ia ma wha mai ai atu ila fōi tātou tau tua lunga Facebook ma le YouTube. Se ia tāle tū lai lua. Ia i lea uni nei. Ia ona tātou tā apero lea. Ia mai al tātou tau tua lunga lea al Facebook ma le YouTube. Ia pe a tāle tū lai lua i leo nei. Ia au tau teo ese. Tele la fōi whaafia fianga ia la amoni mori atu. Mese lava o tōlo whenga i mga luenga mo le au whaafonga i le ala leo. Mātou te whaato whaafa soifua mo le nei taimi. Kai o kako whiro e manuia ringi kai au fōu. Vea whiro su mai makala mai a aoa. Whai ngā malanga o kako whiro i ai. Whiro i mara kako a inga i ere moka. Ia, kau kua ngā maoero a inga ro ngu. Ia, ka whai le leilo o langa. Ia kau kupuro ngafa. Kai fua mai e manuia. Samoa, wala wilo ai le Samoa. The one manu malo fa abaile akua mautu. Wama bae atuli se tau sanga o tu mau pe alo wanga ba. Se isa asa mai la pesa siva Samoa. Samoa lava, tau silele ai awale patamala. Wow tuma, wow tuma, eilo ai ole Samoa lava, tau silele ai awale patamala. Si o mi ai long tam langa
matuli susumalua poi lomua ata maila siva maila osoi lunga matuli susumalua poi lomua o tuma Samoa lava tau sile nei ae awale pa atamala o tuma e loa i ole Samoa lava tau sile nei ae awale pa atamala Talofa lava I telefau ale si ufongo le mua I Wellington. E tolu ni pulenga fa aitu malo po city councils ua te ena ele fa amsinonga mawalunga I New Zealand I alatu tal sanga ina ia whaia se polo inga e alo I aio latu waya te tau I le mata upu e winga I le swinga o le pulenga o le suawai po o le Three Waters. Sa mana na o ia pulenga e whaia se polo inga le fa amsinonga mawalunga e whaatu mawina ia lātou waia te tau I le pulenga o lātou mea tō tino tau I le suawai. Pei tai la o le whaaiunga le whaamasin sili Justice Malin e pei ona tuina mai ina nafi sa ia tau ai e ui ina o loo whaaupu ina I se tūlanga whaai tete ia tālu sanga nei ai e ali li mai o le wingamoni o le a whaina I le mata whaioi o le whono whaitula whono mai o se tūlanga lea wā ia ina ai le tūlanga tūma oti o le pālemene o le tunu o le pulenga o le IoT Maru whape ai wai makariri ma le pulenga o le tūmalo whangarei e tolu ni vaenga de tele sa o lātou tālo sanga ina i le whaapasinonga maulunga mo sana polo inga ai o le ua le talia ma te ena I a lātou tālo sanga. E sidia le fase lau la whai o tangata whainga luenga mai le Pasifika sa sulu whaiane I se tasio e kalesia I le ai o Napier I le taimi o ta whenga malolonga mamafa mai le wha o Gabriel ua amata nei o na toi whoiatu I ni abitanga tu mau mō lātou e nei vai aso o lātou umanei o tangata whainga luenga wha mai taimi mai Samoa whiti tu walu ma le atu Solomona sa ano nofo I le kalesia Samoa le Assembly of God I Napier ina ua whaaleka ina whale o whaatoanga sāna nofo ai I le taimi o le vevela o tā whenga malolonga I lea vaenga o le motu I mātū tarua I nei. O le tō tele lava o tangata sa malanga mai mō ngā luenga wha mai taimi I le Paul Kalame o le RSE e le malo. Whaalia Statio Alo Samoa ia Taylor Crichton e whapea o ia whaatasi manisi e toa whaas furuono sa lātou nofo I le whale o le kompani I le nuu ingoa o le Puketapu ai sa ma whai ona solo I lungo se maunga ina ua whaade tele lo longa ma abe sea mo ia ua wai la tau I ni vale le helikopter. Nā ta ua le neitau le lea le nganga whaafitai I le alofa ma le anga li leo le kālesia na whaamautua na iai ma ma whai ai ona toi whesota I mō la tau a ingai a wala I le telefoni. Whaadia mai e sui o le kālesia le I Napier le fio ngā fui maono pulenga. O le tote lava o tangata whainga luenga nei, sa whea ngai ma whaafi tā uili le taimi o ronga ma tā whenga, ai o le mea o pitasili o na tā ua, o lo o saonga le mu uma I lātou, e le ngāta ialo ma tama whaanaua Samoa, a o isi fo I tangata whainga luenga ma isi e tumotu o le Pasifika. O le tote lava o nei tangata na amata ana nafi o na toi fo I o lātou no whanga, e nofo ma whainga luenga ai, ina ua uma o na whaamamai na mata pena lelei I le tuana iai o lolonga. I le toe amatali ai o tau fianga le palemene I Wellington le nei vai aso o mai tawina le whaamamafa o saunoanga tai o pāti de tasi e winga I le whaamalosi o Gabriel ma ngā luenga I le toe whaale leia o mea sa whaaleanga I nai ai whape fo I o na awhiai ma swinga o le tau
ma ona afianga i le soifua masani o le tunuu. E le ia se taitai o se pāti e le ifaalia le nganga misi a lofa ma le o tia, ona o maaftianga o whea ngai ma le to tele o tangata, ai mai se lātou ia ua whaina lo lātou soifua, ona o mea ua whaatama ia ta whenga malolonga ma mawha, mafua mai le nei e wha malosi. Ola mai ngā le Labour ma le Greens, sa mai tauina lo lātou whaataua ina o le anga ia tu o le malo i pol kalame ma ngā ruenga, e toi whaale le iai mea tō tino ia ua whaatama ia, ina ia sidi atu ona le lei, sa o lātou whaitio i nai fōi ia whainga whaavae ma tūlanga ia ua lamatia ai le si o manga, ma ali ali mai ai suinga o le tau e pei ona mōli mawina. Ai o le pātia le National, ma isi pātia ma funi atu i le tūtau ma tau, sa o lātou whaalia le nganga lango i ngā lue whaatasi ai male malo i te sa ilingo se fō o le mau whaafita uli o tūla i mai ona o le wha. O le fisosoani whaapitoa e whaitau miliona tā lae pei ona whailo mai e le malo e lango ai tangata ma pisnisi sa whaatau ma ia lātou mea tō tino ona o le wha o Gabriel. O whaalia e whaalapo tonga lau whai pisnisi e le tai o na lava. Le Soifua lea sa whailo mai ai e le Palmia ia Chris Hipkins ma le Minstau tupe ia Grant Robertson le pāsia ai e le malo o se vai ngā tupe e 50 miliona tala e mawai le fisosani ma se langolongo sua mo pisnisi sa whaina i le wha. Whailo mai e le polisili e lo fiso la tina altama o inga le Trust Tai Rafiti o Gavin Murphy sa whainga tā tele ngā luenga whai ona o le motu si o fisota inga i se vaenga tele o le tunu nā whaina. Na ia tā ua o le tele o pisnisi nei o matua whea ngai lawa matulanga onga mo le whaale tonu mai o le tele lava ua le ma whai o na whaatino a lātou pisnisi ona o le vai ma tā whenga malolonga na whenga iai. Whaalia fo i Gavin Murphy e le tau na toi wha wau i le Paul Kalame fisoso ni ai le malo i le whaatupe ina leo de tongi o te ngata whai ngā ruenga e pei ona sa whai i le taimi o le wha mai. E langolango ina lea manatu o le pule o le wha alabo tonga o pisnisi i le ai o Napier e a Pep Thompson lea na i ta ua e mo mia ona toi whai i se taimi wawe le nei fisoswani mo te tongi o te ngata whai ngā ruenga pisnisi ma company ua afia i le wha. Ta ua hoi Thompson o le tele lawa pisnisi te tono Napier o ni ati na e mani pisnisi e umia ma pule te ngata o lea vaenga o New Zealand e le whaatusalia i company ma pisnisi te tele e le lei lo la tau te mau ainga. I le taimi nei e le i te ena e le li Palmia ia Chris Hipkins ia se manatu i leo na whaamalo sia leo na whaatau e le malo o whale umo te ngata ia na whaalenga ina ma whaatama ia e le wha. E pei ona si le fia o le nei e whaamalo si sa i longa o na whaina i se vaenga tele o le motu i matu na whaalenga ina i ma whaatama ia le tele o whale o te ngata ai mai se i pisnisi le ho ina mali li wai te ngata e toa se furu malitasi. Ua uma ona tusi atu alo ia le hoi pule le tu malo te ate tu ia Phil Twyford i le Palmia o Minstasi ni o le Kapineta e whautua ina i le tau le i le malo ona ia whaatawina ia whale o tangata uma ia na whaalenga ina i ta whenga malolonga ai mai se lava i no whanga o le mawhai ona toe no whoi e tangata ona ua le o toe saunga le mu. Ta ua le li hoi pule le nei e matua le tala whenga i lava pe a whai e tu atu i tangata sa whaina o lātou whale ina ia toe tau mawhai e whaafou ma toe whausia nisi o lātou whale. Pe iona si la fia o lea o toe whaapopo le isi vai aso a toa e whaamamaru i pēr pūlenga o taimi o whaalawala whaafose i te tonu o New Zealand mai ua whaalia mai e lo fiso le leo o le a tau mawhai e mō lia le tula whono tangata uma e maua o a fia i ni sori ngā tula whono e fisotai malolonga ma mea na whaaleanga ina ai. O le tae au le so lua na ta wai e le i Palmia i se talanoanga mo le Paul Kalame o le AM ua wawe tele pe a whapea e le talia e le malo le whautuanga ina ia whaatau ia whale o tangata nei na whaaleanga ina i lo longa ma ta whenga. Ta ua Chris Hipkins o le ua ato le vai aso talu ona whenga i le malo mo le nei whaafi tauli mai o lo tau mwhoi pea ina ia whaia whaai unga au pito silio na lelei matala whengai. E pei ona sila fia, o le vai aso nei lea na tō fia ai e le Palmia ia Chris Hipkins, ia le Minstau tupe Grant Robertson,
e bema min sta mo le toe fa le le o me na fa le ngaina le fa o le afe ngai o ia mo le vai o polo kalame ma tau mo whainga uma le malo e toi wha le ai mea na wha le ngaina le wha malo si o Gabriel i vaenga SS o New Zealand. Wha ilo ma iai le songo fua le malo le wha amatu ina atu sa vaenga atupe e tu sa lua sa lau 5 miliona tā la mo le toi wha le leio o wala sa wha le ngaina e ui ina e manatu nisi e le tai tai o na lama lea se leni. O le awala tele a ngai le nuu o tini roto i le ai a Gisborne o matua ta fia e lo longa nei ma ua le mawhai ai o na oni ta wale i le vaenga o le tunu fa pe fo il tala fa tai sa e to i titia le ai se vai pa no le yo o ia i le mai o le fa o Gabriel i le fo i tu o le tunu i le tu malo Hawke's Bay o se tu langa fa le tonu o lo ia i awala ona o le palapala o tele ina lilo fiai tele fo ia wala tele o tupo state highways o whaalanga ina ma tele ala lau papa o te fia ma motu sia le ma mafa o ta whenga mai o motu sia i ma whesota inga anga i atu inisi o nuu. Whaali aia le pālimia e matua ma tautia le tūlanga o mea na whaalanga ina ma whaatama ia le nei mala o le nāturo i le tono o New Zealand mai o le mea mautinoa e matua te le lava ia se vai ngā tupe manomia e toe whaale leia ato o toa ai. O le awala tele numela tolus furulima ua matua ma sofa i le teimile nei mai ua le o mawhai ona o atuaini ta vale i le vao le Taulanga Bay ma te puia ua le o sao fo ini ta vale i le vao Gisborne ma ua i roa se ia vangana ai i a loli ma ti liva o loa o tau wha sao sao atu i ai i ia vaenga e whapena fo i le vao Gisborne ma o Porki. Whaalia le minsta ia Grant Robertson o se ngaruenga tele o le aalo atu nei ia i le malo i le tau mawhainga toi whaale leia awala ma mea umana whaalenga ina i le malo si o le wha. E le tali tonu le taitai o le kengi o le mangrove mob le i le tu malo le Waikato i ni tu inga whapea o sui a wai o le lātou keng i le tonu le tu malo Hawke's Bay ia o loa a fia i le ngau inga o mea tō tino mai whale o tangata i le tonu o neipia ai moise i le taimi o maaftianga mai i le whao Gabriel. Whadia mai e le leo sani whatu paito i se taunoanga ma le News Hub o le a sua ina le leia le lātou whaalapo tonga i a nei tu ua inga e ui ina i le aisona tele tununga o loa a fia i ni sui o le Mongrel Mob. O le tu malo Hawke's Bay e pe ona sila fia o stasi lea vaenga o le tunu usao pito mawhatia i lo longa ma mawha i le vae asa talwai ona o le whaale nei o Gabriel ma e tele maa noa noa i mea ua whaaleanga inai ma sa whape foi ona to tele tangata ua whanoa i lo lātou Soifua. A tau mwhaila i lātou sa au pito sidio nā whaina e tau whaale leia o lātou whaale ma whaatoanga ai ua tele le Mauri Poti e winga ini tua inga o whaia e masalomia i le awhia o sui o le kengi le nei o le Mongrel Mob i le ngawia o loa ma isi mea tō tino mai whaatoanga ma whale o tangata ana ave sea mai o lātou ainga ona o awhianga o tā whenga ma lo longa ma mawha o nisi o mea sa ngawia e awhia ai me ai o lava e awhia ai nā pikini o tamaiti ia au nisi fo i ainga na ngawia lātou wafi moli a tō ma isi mea tō tino taungata ma le au ngā mai fale na lofia ma whaalanga ina e lo longa. E to lima tangata sa ma whai na whaasau ina mai ina ua sae le waasa whai eiso lātou whaiva o na sao lātou whaonga ina ni ofu whaola po ni life jackets o le mori mau tu lea le ofisa le leo o le nei vaai whaingo ina o le hasla o se waa wha ngota na ngoto i le vā o le motu o Matiu po Soms Island ma le wafu i le Seaview pe tusa o le tūlai fitu i le afiafio le sa a o whaia so lātou whaiva. E tō lua tangata sa ma whaia na whiausia na iuta ma wāla au mo se so soani a o isi sai de tōno le waa na umi se taimi o whaope o pea i le sami. O le tōtoro lātou ia e siri atu i tu la o iai le sami mai sa fia le hypothermia. Whaalia mai le lisa tini le leo ia Richard Keeley o le mea mautino lava na whaasawina le Soifua o lātou nei ona sa whaia o lātou ofu whaola po life jackets. Whaalia le li kapteni o Kerry McIver o lo lātou waasa taula i le sami le vāo le motu le nei o Matiu ma pitone ai whailo lātou whaiva
Ai whaafu se i ai o nao Soifua, ia mangoto mali e foai, sa tau mawhai e whaanga le pamo e se aile swa sami, ai sa le i manuia. O whamau mai e le malo, le whaavaina leo ni awa no whai ngalo e ngā fau e valus fururua le a whai, mo ni ofisa e vai e ta maiti tia a ia onga. O ia awa no fau mo le mtata o whai ngoina o le attendance officers, o se vaenga o le fsoswani e le malo mo le mtanga ngalo e ngā onga, e tusa le tau a whai ma le fitu se furfa miliona tā la. Whai lo mai ai e le minsta wa onga ia Chan Tineti, o le ao fia le neifso swani wha au popo le malo le fuafuanga ina ia wha le leia le tu e a fia ai le a wai o tamaiti i taimi o vasenga moa o onga. Wha alia fo e le minsta o le neiva ngā tupe o le afso swani e langolango inai i a onga uma a maisi o tamaiti a onga i tu SS o New Zealand. Na pa uifo i le valu afe, lua se lau lua se fulu la wha i o mai fau COVID se fulu iwa na wha mawina i le tono New Zealand le vai aso na tenei, ai lua se fulu wha la wha i o isi maliwa tu sai o le lipoti le tamai i le mtanga luenga le Soifua malolo ina. O le vai aso o lo au fia i le lipoti le nei le ofisa, o le fitu aso mai le aso ngā fua se fulu tolu o Februari e o mai le aso na tenei se fulu maleiwa o Februari. O tangata na maari liu sa au fia ise te lavau e lua se fulu ma o na tupu te usanga le matua, to o tasi e lima se fulu te usanga le Soifua, to o tasi foi e sili atu i leona se fulu, ia maisi i le vao le fitu se fulu, ma le iwa se fulu te usanga le mātutua. Se lau ona se fulu ala fa inga o tangata na tau fia ai le tono fo le mai le pole sa ona o le COVID, e au fia ai le to fa i le vaenga o mai tinga ina. Whaalia mai fo ilan tanga luenga la Soifua malo noina o maliu fo nei e lua se fulfa wa o atua nei i le lua afe lima se lau tolu se fulfa la whai ato tangata ua mali liu di tono New Zealand nei ona o le wha mai COVID se fulu maleiva. O le so o le aso lulu o le lefu o le vai taimi amatai wha aina nisi o e kale sia kirisiano i le amtanga o le vai taimi o le whaanga fulu e wha amanatu ai pua ngā, ma le maliwa le i wha aola i le satauro a toa malona tue tū mānu malo i le sao le e seta. Mo le kālesia kātoliko o le vai taimi o le wha alaina e tau fia ai le tau mawhaina o ano manufasi e amatatu i le so. Ia, whapea fo i mas whareile uma o luma nainei se ia ria lava le sa o le tue tū. Ma le tala whai u le whai unga o le vai aso le nei o le wha moe e whai ai fiti i se whontanga wha api toa tai o malo le Pasifika le Pacific Islands Forum. O le neita ua whianga wha api toa po le special retreat tai o malo le wha lapo tonga le forum o lona wha moe au tū o le toe wha mausa li ina leo so tanga wā lata o malo ma tangata o atu motu le Pasifika. Whaalia mai e le pālimia o le atukuki, lea o le a solo a iane e avea mo teitai whono fau o le forum, le li o Mark Brown, o le whaala moktola nei sa whenga iai te luai nei ma se vai teimi o vevesi, ma whe ese inga, mai ua mo mi ai le toe whaale leia o ia so tanga vāvāla lata ma le mawhana. Stasium ta aupu o tu o le whontanga whaapitole nei, o le a toe whaafeilo ai atuai i le atu nuu o le au Kiribati, le asa whaase e tua ngalu mai le avea masui a wai o le forum e se vai taimi e le i mamau atu. Whaalia mai fo i le whailau tusi a wai o le forum le li o Henry Puna mauti no lama o se whaatasinga fia i le whontanga le nei pei ona lo mai i suva i fiti. O le ale malanga i le Palimio New Zealand a Chris Hipkins e a wai le whontanga le nei suva ai o le a whai mo na sui le te maita i Palimio langolango i a Carmel se puloni. O le whaiungal nā o telefou. Maua ia whalawalawe a mako inge. E mako kele moanga i whalawalawe le whainge, ala e mako ke ngofong bai o. Ioe. Ke mga kong yaku whalawalawe o. Le ai o le wikala whamakalanga. Aso kako kalango i pusi. Tai whau mea whapena. Mako la iki. Makauria fo ia. Ai po fo e alo alua pe e ulu kai whau whapena kon. O kau mai. Le ropo se nganga lea. Lana tu langa lea pe ke lu ngakuna.
Okay, le mama me pusi ngai ma pusi la ya ma ko wa pusi o ke so ni o le fa fa ai. Ayo. E fa fe fe la ngai lo mai le pusi la fa fa ai fa ve la ve la fa yo. Ya ma ko le foi ma ko a kangi le ve. Oyo pusi kangi si foi. Pusi yoi. Pusi ba o ma. Nga a kangi le ve ngai. Nga fa mai lo ko nga ko ku le ku yo. Nga fa pe ya le li pe o sai me ku ku o le ready ma ko ai. Po se fa la foi le. Ai tu la nga la kala nga ko fa fe la na. O kangi al pusi foi le wa. La wai loa la ele me la kupu oa a le ko ke le loa ku ngai a sa o le a kangi la le kama le pusi fonga le ko inga foi o ke le wa baru ka sanga ya ma kangi le fate a kani mai la ele pusi kama pusi fo le pusi fo le la fa la me o kupu a fa kama pusi Saya kali merong kama. Iya. Wow. Ele mbak uang kili. Fa fe tu la nga fo le. Le wa no tai fa u le nga fo le wa batu pe la lo sol masinga le. Aya pe ofisili aku ya ke oi. Ola sama ofisili ma ke aya pe ofisili aku ya ke. So mai fa ka. Ola sau ilo e no le povi fo le. Awa ole wo sau o kele o povi a. E fia o povi au mang palangi la ngai kwa. O kele fa nga no nga se ofiso fa ko anga fa mo. Ai ni awa mang palangi ola ya ki nga e lo wa nga. Fa to anga la e o me la mo. La fombo. Yo e. Oi, ye se fa mai. Fa pe la e kuli le o le fa pe la e lo ale mo fa ko inga. Vai le mo le fa ka ko su ngai le fia. Yo ko ro mama wa le a. A kuli la ya lo la ko le mo mo. Takat. Ya? Takat. Usaba. Ole kasi ngai kara pepe no bua la. Engi mo e fa mai takat. Ku sa la fa mai. Na me wa fa ye fo ka ngaka. Ale o ko. Almela ya no ma fa ya so ye. Iyo e. Le tangi al tai fa le fa mer ko inga. Vai ai sa nga la nga o ka wa. Ai se fa wa mai au mo ngai. Ona ke wa ko o so mai kai fa wa re mo mai no bu. Ale lu ama kumbo. Ma le pa wa la nga le fa ngal kumbo. Le fa ye. Iyo e. E tak. Ola la so si le fe ye. Pira le ko nga kula. Ola. Le tangi al tai fa le. Ole mai le ke dang ngai ngo sau mai o ma ko au sau o kau ye. Ola e mo e ka o ko ngole o le mukia ma ka o fa pengel pa ko fo ngi ma makan kalianga a. Iya. Ai e fa mai e kam. E kalma singa. Ku sau lai bala masinga ko kikia ako a. Po wa lo le tai fa ngi nga le. Ya que masalo kai do que le longa ya que o ko di mele fo la ku ma ka va que popula mai ya. Ale o la al kama. Usa fo le la o fo le ai po ngai do nga nga le nga o fo ya e ora ko runga. Nga o no la al kama fa mai. Ai o lo fa pere ku ai no mukia. Va fe fam, wale wa sa ne wa. Ai fo le fa. Wale va na e fa fo le wa. Le wale va na e so e fo. Mala lua a. Wale wa mala lua ka fo la lua ya. E fai mo mela ka vea. Le ai, le wa. Ale va pe la que le mai au me ala o ke. A ferma so fa ngo fo le la wa sa u ko le. Le wa ka mo fa pe la sa wa fo le ma. Ya de kan ye so fa ngo fo le la wa ma fa la nga venga ai. La ki ya popo fa fie o kalo. Ko ke men ka. Ko ke men mar ka. E pa wale tangi o te lol kanga sul fango fole le manga ko sui le si vao. Oye ko sui ya ku le. Ko sui ya ku le si walu le po ngo ai. E ka te fa lo ko lan fa fa pen. Ku so ala ta ma ya ta ita. Sui ya o ko fi ai ala kanga ka ke lo.
Ele o ika ya ka ika. Ai ko fia sui. Ala ka ka so fongo. Ai foi le si. Ai ka la ka so fongo ma farave. Ai or kalmia so fongo. Ia solao nge wa ko se mako so fongo pe. Ia. Asal so fongo e umaranga mafa langa te foi le fongi le su. Ia ma fa le venga le sa. Ke ala fa. Pe mafa kua. Makiale wali le langi fongi fa. Kusa leva la fongi. Ia. Nei kusa leva la isi so fongo mai fa si kakolo. Yo, pero tu langa na. Yo Ia ela to no e mala fa. Ia ela ka. O sola sa pia ka nga mai me ola. Wa o sola sa le farsa ke le fa pepe mere wa nga ya. Ai akangira so fon. Au pa ko va ya nga ka jor. Ola walia le PC. Deia. La walia tu mai. O yo la va nga fa so fon wa ya. Alele ala nga kau ko mal malama ye yo ko wa foi le la foi kangi pe aika la kangi pe aika mai ya onisi o tamali ilonga tatu nu ele te fala ulola swafa ya ta va mali petelo ya malsunga asumeo ya ufai langi folongo ya mana tua pea ya tamali ya ilongo tatu tunu ifa afia fianga ya mesio tala mali o fale itu se tulo ya wa fu fa fonga ya mana tatu ma tanga mai mo mai te mi ole uli ina umai atwai tu fa salawino telefo mai si fonga le mua luas fruiva minuto te nei le tu la tasi tatu onanga lungo le Facebook mo YouTube ya le taimi to fa malom to fa talo fa tu le taimi malon nga lu e malo fu tawa ta i fa mga luenga fa malosi ya fa malosi mai tatou ya le manava tolu ya ai mo la to fo ia le e sauni a matala tu nga luenga tolu se ya ba ile futasi le fia na nei ya ta pena le ta tonu vo lava fo se malo longa fa ngai mo tau ya sauni fo ya wa fo ya o to sifi le amatari tu la tolu ai mai ai le futasi le pona nei yo ya eva mai musika le uli le fonga le mua ya tato we va to ile se pa ile tu la lua ya ona mai alo lea ya to fa mai ya mama fa to fa tu mo le se amari mai ale o tato to tu ore ne ya uli
Talk about moving. Let's go. Gotta move on. Shake, ho. Shake. Funky town. The funky town. I pretend to do. The funky town. I pretend to do. Funky town. Yo. Shake it. Move to a town that's right for me. Festival. Town to keep me grooving with some energy. Well, I talk about it. Hey, talk about moving. Shake it. Gotta move on. Shake. Gotta move on. See. Start this day like all the rest. First thing every morning that I do is start missing you. Some broken heart never mends. Some memories never end. Some tears will never dry. My love for you will never die. Rendezvous in the night. A willing woman to hold me tight. But in the middle of love's embrace, I see your face. Some broken heart never mends. Some memories never end. Some tears will never dry. My love for you will never die. Some broken heart never mends. Some memories never end. Some tears will never dry. My love for you will never die. Some broken heart never mends. Some memories never end. Some tears will never dry. My love for you will never die. Si fong Maria tama ya sa wafu taula papa ya masionali wanga le teolingo si usole ma nei a tele ya la si fonga fa pea pa lang ele ta alo va si ile o fai popo ya na ma nei a tele ole ua to lu sulu minute ona tale ole tu lai lua fa talo va tu le risati ma futa mai mastone manuia fa nga luenga lo fa ngai mo to le uso ina mastone ya alfa mnatu pea ya pe ama na nga luenga ya fai mali el ta vale mai fai si mamau
o le vaenga o le a toi anga I mai pe a mai anga luenga o tou na po pitonu mastone ia fa mua pe lo tatu sau ngale mu ia ma to tele ia le a sau ni fo ia wa fo nga luenga le fia na nei manuia la nga luenga o fenga mo tou to tele la tu ma futa mai lunga le tatu YouTube le nei taimi ia mai se fo le tatu Facebook ia ma no lava le mai fa o pe fa fia o pese su fi lo ya tu ia wa fo ia ese la fo tanga tama le pese fia ai o isia fia pese fo e ta oto ai la lo la au ma pese ai ma fa solo yo ma faunga il tina le ainga bol tama le ainga ia e fo inisi fo le fia pese vave ia a me se ata mo fo i le lava va tama la na fia pese vave ia se fo la ua fa o fa fia o pese Gotta move on. Shake. Gotta move on. Move. Gotta move on. Gotta move on. Keep moving, ladies and gentlemen. Gotta move on. Okay. When I say move, shake. When I say party,
tolo ima tautu Male penisula mai molinu Le tai tu pito ia pia Sio utau langa manaya E fe pula fi mai ile sau O ata uma o fetu o le lani E sulungia ia umasia uhani A o masa vali vali Le pasina se i esu sulu Ia Samoa no uatulu Se i fai mafia fianga Ie mama atene matama Olo o sisi vai ma pepese Matata gato tulele A o mae mane ilano o le niu Na o a o masia o pele Nofo i mama pei Le si tau langa o Samoa Ai mana tua pea o polu O le ingoa lea o su o motu Ele mawhai nanga o nangalo Le tape mali o mai singano Olo o nofo hai tine matama Yunga lona au wala lau papa Le pasina se i esu solo Ia Samoa no uatulu Se i fai mafia fianga Ie mama atene matama Olo o sisi vai ma pepese Matata gato tulele A o mae mane ilano o le niu Na o a o masia o pele Watonu matatai ngoa Wafa ai ngoa ai Samoa Le perina o le Pasifika E fai mamita mitanga ya ita Wafa apea o na lauiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se i esu sulu Ia Samoa lo uatulu Se i
Le tolo I matautu mai le rubber band ina ua toe 5 minuti ona tale o le lua ia Samoa le tinu pele. Mani mai lau mai moanga le nei taimi o le tātou tautua ua mahe ale tātou taimi whātunangina ia o tātou proklame o le nei aso. E mamore toi le nganga whaafatai tele ia I lau tāpo I mai si fwoi o au tālo sanga o lo mo lia bea ia o lo manuia I fwoi le ngā luenga le si whongo le lau mua I lungo tātou penga tawhailangi le Facebook ma le YouTube. Ia mātou te whaamalulu atu a wha sala fo'i, ia se ngangana, ia se upu fo'i, lau mai mo mai, e tu sai o le tātou maaftanga le nei aso. Ia lafo inule e nasa whale tauno le au whai ngā luenga, ia maru a whale o tau whina ngalo, wha ngalo se a leu, se ngana fo'i wa sala le nei aso. Ia manuia lava fua fuanga, o te toi le tātou o te nuu, manuia fo'i ngā luenga I la tau lo ngā luen whaafonga mai mo mai tauno whai ngā luenga. Toi whero I tae aole taimi masani le tu lai fitu, ia e mali taimi, ia mai te unei, tasi mai awa, tui tolwa wha pefo I leo sa mari whai walu le mātau tua o nene aso, lofa tere mara tātou a tinu, wha manuia le tua, toi whero I tae au, Soifua ia, ia manuia.